Já, velkomin að Rauða borðinu á þriðjudagskvöldi. Klukkan 8. Nú hérna var vanalega verið að sagði fréttir á þessu tíma en við erum með það í salti vegna þess að það er svona óvissa hvernig við fjármögnum framtíð samstöðurinnar. Ræðum það kannski seinna. En þeir eru hjá með fréttamennirnir hins vegar, Björn Þorláks og Sigurjón Magnús. Gott. Er allir að tala um handboltan? Já. Við höfum kannski að taka það fram að við erum að taka þetta upp hérna áður en að úrslit liggja fyrir í leik Slóveníu og Króatíu. Já. Sem skiptir alltaf öllu máli, þannig allt sem við segjum hér er eiginlega marklaust þegar þetta fyrir í Gæti orðið svoleiðis. Það er eiginlega næsta víst. En það er náttúrulega ekki marklaust. Við horfum á leikinn. Við getum talað um hann. Íslands og Sviss og erum svolítið vonsviknir allir held ég. Já. Eftir frábæra leik á móti Svíum. Og þá náttúrulega gerðum við okkur háar vonir eins og þessi þjóðalmynd gerir sko þegar henni stendur á. Já, mér finnst fallið á milli leikja óútskýranlegt og eiginlega er nú Vesta Snorri sjálfur hafði engin svör handa okkur þegar hann var spurður í sjónvarpinu áðan eftir leik hvernig þetta geti gerst, hann sagðist bara ekki vita það. Mér finnst nú að þjálfarinn þurfi að vita það og þurfi að geta sagt eitthvað við okkur sko. Það væri kokkur og ég myndi spyrja þig, steiki sem ég borðaði í gær, hún var brilljant en þessi er bara vond. Hvað gerðist? Og þú segir bara, ég veit það ekki. Það er ekki gott. Nei, mér að reyna að prósa þessu sko. Ég get deilt því með okkur af því við erum bara 3 hérna að ég man aldrei áður eftir því í handboltaleik sem að skiptir öllu eins og þessi leikur gerði að ég sem sagt dró niður í hljóðinu þegar voru eftir 15 mínútur á leiknum og setti plötu á fóninn og hlustaði á Bach og horfði bara takmarkað á síðustu 15 því ég bara, mér ofbauð. Mér hafði ofboðið svo oft. Það voru svo mörg tækifæri til þess að gera betur í þessum leik. Við fengum svo marga sénsa alltaf á eftir vörnin. Bara lagalt inn. Lagalt inn, vörnin alltaf ömurleg, aldrei gert neitt til þess einhvern veginn að breyta henni eða bæta hana. Allir þessi töpuðu boltar, hræðileg framistæða hjá línumönnum. Bara, þú veist, þetta var svo... Þetta var náttúrulega vörnin fyrst og fremst. Sko. Já, en þetta var óþekkjanlegt lið. Og svo eitthvað stress og taugaklub sem mjög störa lýsandi þegar Björgur Páll reynir að kasta yfir völlin í 2 skipti. 2 skipti. Bara það. Við munum með 2 mörkum ef það verið inn. En það er sama. Það sýnir svolítið sko panikinn. Þú getur bara unnið eina sókn í einu sko. En hann er náttúrulega, þú segir hann sé vanur sem hann er vissulega, hann er ískaldur og bara mér fannst margt orka tvímælis. Ég held að sé búin að skora 40-50 mörk fyrir landsliðið. Já, en þarna kemur hann í spennuleik, ískaldur, lítið, þótt Gísli hafi náttúrulega verið búin að droppa svolítið í markvöldinu á undan. Mér fannst hann allt og lengi inn á. Já, allt og lengi inn á. Já, ég er ekkert endilega viss það. Sko, hann er það góður markvörður ef hann er í einhverjum dánkafla þá fréttast bara alltaf vona þess að hann rökkvi í gírinn sko. Hann er búin að vera 23 ári landsliðinu. Nei, já, fyrir ekki. Ég nú er að rugla saman mönnum sko. Ég hef með Viktor. Ég hef haft hann lengur en sko Bjöggi er náttúrulega búin að gleðja okkur í 23 ár. Og búin að skora 24 mörk svo ég fletti því. 24 mörk, en ekki 42 eins og ég hef. En Viktor Gísli er okkar aðalmarkmaður og það var bara eitt af mörgu. Hann hefur bara valið vel í einu leik, það er nú þannig. Já, virkilega vel sko. Já, hann var nú samt, hann tók nú allmarga bolta í dag. Við getum ekki kennt honum með tapið. Við áttum einn góðan mann sem var Gísli. Já, mér fannst samt sko, Gísli mér finnst hann alveg ótrúlega flottur og skemmtilegur handboltamaður og ábyggilega mjög erfiður fyrir anstæðingana en mér fannst það á tímabili að hann mætti sitja 2-3 sóknir svona aðeins að bústa. Þetta er eina sókn, það sem ég tók eftir, ég var náttúrulega ekki að fylgjast alveg með. Nei, hann er sko búin að spila kannski 95% af sóknunum okkur í mótinu. Og þá standi ekki í vörninni, nema hann gerir það reyndastundum, að þá fannst mér bara smá þreytumerki og þegar orðin þreyttur þá kannski fer hugsunin líka. En svo er annað, hvernig sér hann sko leikinn þessar löngu sendingar inn í hornin og þetta er alveg ótrúlegu maður. Já. Og ég ætla að taka aftur það sem ég sagði hann. Orri var líka flottur í horninu, raðaði inn mörkum og auðvitað voru þeir fleiri sem áttu svona... Vörnin var bara, ég skrifaði hann á Facebook sem maður ekki verið að gera.
Ég skrifaði að þetta var leðilt að segja að þá var íslenska vörðin eins og svissneskur ostur. Já, það nú bara þannig. Herðu, en ég ætla að segja ykkur eina, við vorum ekki jafntefli við Sviss. Já. 38 og 38. Frændur okkar Færeyingar, þeir gerðu líka jafntefli við Sviss. 28-28. Ég veit það ekki. Þeir eru svolítið, í sárum hafa ekki komist lengra. Það hefur verið svolítið meiri barátt í þeim leik. Það náttúrulega ekki eðlilegt að fá á sig 38 mörk í leik. Sko, tókuð eftir í hvað Svisslendingar eru hægir. Ísland akkurat með lið sem á að rústa svona hægu gönguboltaliði eins og Sviss. Það er ekki hægir, þeir voru réðust á Íslendinga. Mér fannst þeir oft mjög hægir. Hvar voru hraðuplöpin? Jú, það voru þessi 2 boltar á Bjögga þar sem hann ætlaði að skora 1 og eitthvað slöðis. Og annað, það var líka kastað út í hornið, sko, þar sem maður átti að grípa með tánum og Þeir svona panik, sko. En sóknarboltinn var samt í góðu lagi, en það skoruðu við heilt yfir 38 mörk. En eins og segir. Það er spennustíð, ég held að það verið óhátt, sko. Já, en af hverju var það svona hátt? Það bara gerist í hóp, sko. Íslenskum hópi. Já, það sem að þú ert að tala að Viggo ætlar að gefa út í hornið á hættarnáttur, Óðinn. Þá er sendingin svo slæm. Fer í jörðina, þú veist, 1,5 metra frá honum, það er eiginlega vonlaust að grípa það. Og lyftir sig ekkert, sko. Þú getur skorað svona. Það er góð leið til að skora. Ég veit ekki, sem er svona... Já, því að með spennustíð, það náttúrulega er sum lið, eins og sem hafa farið í gegnum svona unnið, að það skapast innan liðsins svona hefð, hvernig við átt að höfðu góða sögu. Við lendum í mótbyr við yfirvörunum hana. Og þeir eru góða sögu eiginlega hvað allar aðstæður sem hún getur lent í handbolta. Við erum ekki þar. Við erum ennþá í þessu stíi að nú kemur það, sko. Nú bara gengur ekkert og allt í einu þá gefur svona vonleysi. Við áttum eiginlega besta handboltaleik sem ég sé íslensk handboltalið spila bara held ég á móti Svíþjóð. Mér finnst það alveg stórkostlegu leikur og ég held að fari bara í sögubækurnar sem bara þetta merkilegasta sem hefur verið gert í íslenskri hópíþrótt. Það vantar leiðtoga í liðið líka á stundu sem þessari. Við veitum að Ómar þótt hans frábær handboltamaður. Þá kannski hann ekki með þessa áru að leiða hérna áfram. Maður spyr sig hvort Gísli ætti að taka við hlutverkinu eða hvernig það væri. Elliði segiru. Já, hann er svona eins og hafsendin í fótboltanum sem hefur mikla yfir sín og svona. En mér fannst ég hefði fyrirgefið þeim að klúðra leiknum á morgun gegn Slóvenum út af þessu sturlaða spennustígi, en mér fannst bara í dag að það væri ekki ástæða til þess að vera með þetta spennustíg. Þú eins og þeir vannmáttu Svisslendinga. Svo mætir á völlin og það er alveg hissa á því hitlið ætla líka að vinna. Og ég meina Svissararnir eru bara lítur svo á að þeir sem bara berjast fyrir lífi sínu og heiðri sínum og þeir spila bara sinn besta leik og Íslendingarnir eru bara eins og þeir finni aldrei sko þeir mæta svo sterku á móti sér að þeir finna aldrei leiðina á móti sér. Mér fannst bara leikur... Þeir komust jöfnuð ekki fyrir en bara þegar það var mínútu eftir. Mér fannst bara leikur Svisslendingarna ekkert sérlega góður. Mér fannst þeir alltaf fara eins í gegnum varnirnar. Við vorum gjörsamlega úrræðalaus. Það endurtekið efni mark eftir mark eftir mark eftir mark. Sko, menn hafa verið að hjóla í loga. Geirsson í sjónvarpinu yfir því að hann sé of gagnrýninn á aðferðir þjálfarans. Við hljótum öll að taka svolítið undir þá röddans. Af hverju var ekki skipt varnarleik fyrr en að Einar Þorsteinn kemur þarna einn sem einhver héri fremstur, já, það var flott hjá honum þegar voru 20 mínútur eftir að leiknum. Af hverju ekki búið að gera eitthvað? Það skánaði vörnin. Við vorum í mjög vondum álum áður að hann kemur inn. Já, því að við erum komið 3 mörk undir. Hvar eru leikliðin? Við höfum séns á að vinna. Það er besti hluti leiksins þegar hann er inn á. Hvar eru leikliðin? Hvar eru leikliðin? Það sem Logi er að segja og segir, held ég hafi verið bara einu sinni að tvisvar sem sagt, en liggur alltaf í þessu. Hann upplifir það að þjálfarinn, hann bara frjós í erfiðri aðstöðu og hann fari í panik og hann leiti til þess að treysta bara að hafa Ómar og Gísla inn í vonum að Magdeburg muni bara að vinna þetta. Og sömurinn sáum við það gerast líka í þessu leik. Að hann reytar í það.
og hann bara undir þessu álagi að þá er hann ekki nógu frjór og hann er ekki með góða hefð til þess að unnileiki eins og til dæmis Dagur og Alfreð hafa sem hafa endalaust lent í einhverju svona á svona stóru sviði og geta kannski breytt taktík í vörninni eða sókninni 3-4 sinnum í leik en það gagnrýnin frá Loga eiginlega Snorri hafið það ekki. Það bara þegar að eitthvað kemur og eitthvað ekki að ganga upp eins og hann er að gera, þá er hann of seinna bregðast við og kannski velur ekki rétt að kostin. Kosturum við Loga ég kann ekki að meta þetta, en ég er bara endur sig það sem Logi er að segja. Sko, kosturum við Loga í þessu er það, hann hefur lent í þessu öllu saman. Hann hefur spilað þetta með 97 landsleiki og tryggði okkur í úrsliti í Ólympíu þar sem hinu voru allir búin að gefast upp og hann fór bara inn á og bara skjóta og hann skaut okkur áfram sko. Hann er svona ólíkindatól, var það. En það kostur við hann, þegar hann er að gaggrina að þá finnst mér alltaf skynnsem í því, en hann segir aldrei helvítis fíblið eða liðleskjan eða neitt, hann er aldrei orðuljótur, hann er snirtilegu maður. Hann er með svona ákvæmni gagnrýni, mér finnst þess að vera Óli Steff, hann er náttúrulega búinn að bera á herðum sér sko 1000 leiki. Marga með landsliðinu. Að þessum 330 saman leikni. Í félagsliðunum líka. Þegar hann var inn á, þá var hann yfirleitt að bera liðið. Hann var maðurinn. Og þegar hann er að tala það hvað er erfitt að eiga við það, eitthvað átt við það þegar kemur eitthvað svona hik í mannskapin, allir verða sko hálfu sekúndubróti á eftir, taktíkin var rétt, en mennin voru bara ekki nógu ákveðnir og grimmir. Og mér finnst langbest að hlusta á hann þegar hann er að lýsa þessu, vegna þess að þetta er náttúrulega maður sem hefur borið ábyrgðina í handbolta í sko samflett í svona 1,5 ár sko. Svo náttúrulega sárt líka finnst mér, þótt ég hafi ekki hlustað á hljóðið, heldur þú hafi bara verið með bakk í eyrunum í lokin en það var sárt að sjá okkur fá tækifæri til þess að taka stíðin 2 sem við þurftum, ráðaleysi í sókn, aukakast 2 sekúndur eftir, áttu mögulega að vera 34 en allt í lagi, skiptir ekki öllu og aftur ráðaleysi og ekki góð ákvörðun. Þetta er ekki ráðaleysi, það var ákveðið að í staðinn fyrir að kasta upp á skiptuna sem allir reiknuðu með. Það var í sniður að kasta á Viggo og hann myndi ná skoti bara á fætinu. Úr þrengra horni, miklu þrengra horni, bara miklu þrengra horni. Planið var... Hann er oft gert alveg annað eins sko. Planið var kannski fínt sko, en það bara, þú færði ekki allt sem þú byggður sko. Það ætlum að nýta þess að 2 eða 3 sekúndur svo eftir með þess út í hornið. Þess að við vorum við rændi að þessi leikur átti náttúrulega að fara þannig, við varum í ströggli allan leikinn, náðum að jafna þegar mínúta var eftir og náðum að klára það með á síðustu sókninni og björgum okkur fyrir horn. Sagan átti að vera svo, en hún var það ekki, endaði jættulega. Og ég verða að viðurkenna að ég hélt það fram á síðustu sekúndu að við myndum einhver slembi lukka myndi skila okkur þessum 2 stigum en ég treysti mér samt ekki til þess að horfa á þetta alveg bara límt því að þetta náttúrulega ýfir upp öll þessi eins og þú veist að tala í gær öll þessi gömlu trámu og bara hvað var að gera? Ég er eiginlega alveg hættur að hafa hljóðið það hátt stilt að ég sé að hlusta á þann sem lýsir ég er það bara svona undir þannig ég heyri svona vallahljóðið Ég verður ekki út bók hvernig lifir af leik, ýmsar leiðir í þessum Íslendingar nota til að lifa af leik. Ég held að við sem svona fúlir af því að sömuleyti var eyðilagt þetta er eins og að lesa Reyfara, svo kemur allir ljós að maðurinn var ekkert myrtur, hann bara dó. Þú veist það við vorum svíkin enda á þessari sögu sko. En ég vil meina að ég sé sár frekar en fúl. Og ég megum við ekki dæmu það megum við ekki dæmu það ekki er ég fúll út í neitt af þessum mönnum ekki get ég gett betur og ég get það ekki heldur en ég er fyrst og fremst sár og ég er hugsi yfir því það er leiðilegt að innegnina Snorra síðan í fyrra dag að það hafi fallið aðeins þetta fjall á hana í dag það segir sér sárt, þú kennir ekkert leikmann á hópnum einum sá sem gat þetta á móti síum hann getur þetta líka móti einhverjum öðrum en það bara gerðist ekki núna. Það er náttúrulega margir bara að vera að horfa á leiki núna þegar við erum að senda þetta út. Ég er nefnilega ekkert sétið þeirra sko. Nei. En svo gerist alltaf náttúrulega eitthvað óvænt. Það er ekkert líklegt að Ungverjarnir vinni Svía eða að Svisslendingar vinni Svía. Og það er ekki líklegt að Slóvenir vinni Króatíu eða Ungverjar vinni Króatíu. En ef þú tekir þessar 4 leiki þá mun einn að fara óvænt.
Og ég sá til dæmis Spánverjana sem voru dottnir út úr keppni í gær. Þeir tóku svoleiðis og þeir völduðu yfir Frakkland. Já, fyrrverandi heimsmeistar, ólympíumeistar. Ég hafði verið nýbúinn að sjá Frakkana, hvað var ég að sá, bara valta yfir Portúgal. Ég hafði líka séð og bara, Danirnir voru betri á móti þeim. Það er bara hörkulið Frakkandir, af því að sumir eru að segja, Frakkandir sem komið svona yfir hæðina. En þannig þessi slið sem búinn að hafa ekki séns eins og leiku 5. sætið. Þeir mætin á völlin og valta yfir það. Og það, þú veist, svona hlutir geta gerst. Alveg rétt, handbolti svo mikil stuð og stemningsíþrótt að þetta ekki fótboltamót, Þetta bara allt öðruvísi leikur. Þetta skemmtilegustu leikir að horfa á. Já. Ég meina, það eitthvað lið sem bara búin að, er á leiðinni heim og fer bara að spila fyrir, hafa gaman að því. Þetta oftast sem að liðið sem að keppa einhverju vinnur á. En kannski fjórða hvað skipti það svo hátt spennustig á þeim sem að telja sig verða að vinna leikinn að þessi sem að hafa engu að tapa að þeir bara hlæja þeim Já. En svo erum við sennilega með eina liðið þarna sem að leikmenni fá ekki krónu fyrir að spila þetta. Já, heldur þau myndu spila betur? Nei. En þeir svara alltaf. Þeir sem að teljið að liðið okkar með að við framistöðu dags í dag geti unnið Slóveníu á morgun. Já, við getum unnið alla, Okay. Eftir daginn í dag. Það náðu að sofna í kvöld. Það náðu að sofna í kvöld. Þetta við sem búin að gleyma bara leiknum á móti Svíþjóð. Og það sé bara eitthvað sem aldrei mun endurtaka sig. Ég veit það ekki. Við sýndum að við getum bara unnið öll lið, við getum líka að tapa fyrir öllum. Ef það fer þannig að við komumst að minnstakosti í þá stöðu að keppa 5. sætið og sem ég held að sé sanngjörn niðurstaða. Ekki síst ef við myndum vinna þann leik og við myndum tryggja okkur beint inn í HM, þá verður þetta enn eitt móti til að læra af en við höfum samt sýnt fram á ákveðin árangur og vegur Snorra þá að HM næsta ár ætti að vera sæmilega greiður. Já, við þurfum að gera eitthvað í vörðinni. Við getum ekki farið í eitt móti viðbútt með Björgvin Páls sem markmann með 2. Það hlýtur, það bara verður, þá bara getur ekki fundið eitthvað og bóðið íslenska ríkisborgararéttið eitthvað. Það verður að gera eitthvað í þessu, Þú mætir ekki bara með einn markmann í mót. Við komum með stóru stelpuna sem markinu hjá Val. Hún mjög góð og landsliðinu. Og sækjum það að konur fá að spila í karlaflokki. Tekja metra á kona? Ég held að þetta sé alveg hárrétt sem þú segir. Ég held eftir öll þessi ár, 23 ár í okkar þjónustu, stórkostlega afrek sem hann hefur unnið, að við sem ekki einu sinni kannski gera honum neitt sérstakann greiða með því að draga hann áfram. Þetta snýst ekkert hann. Það bara vantar heila kynslóð af markmönnum. Ef við værum með betri markmann númer 2 heldur en Bjöggi, þá væri Bjöggi samt í hópnum, þá værum við með 3 markmenn. Vegna þess að hann með svo mikla reynslu og hann smitar út frá sér. Jú. Þetta ekki gagnrýni á hann, Hvað hann? Nei, alls ekki. Hann 41 árs. 41 árs, þannig ég bara næsta mót og getur ekki sagt að maður sem 41 árs í dag að vera áfram í lífinu. En hann ég alveg viss það, hann típa, hann hefur mjög jákvæð áhrif með reynslu sinni og þekkingu. Og svo það með varnarleikin að við verðum að vera miklu betri í vörn. Já, miklu betri. Og ég held við þurfum að tefla fram fleiri en einu varnarkerfi. Ég held við ættum að prófa stundum að fara í 5-1. Ég held við ættum að bara jafnvel einhverjar aðra típur. Þetta svolítið eins og hestur með fyrir augun sem að ganga þessa götu og þegar uppkoma óvænt atvik eins og í dag eða allt lekur þarna á sömu leið, þá verðum við einhver svör. Já, við erum með á móti Svíum var það Haukur Þrastason alltaf bara stórkostlegur varnarmaður. Svo erum við með sem að skiptir líka máli að láta bakverðina við getum æft þeir eiga að æfa sig að verða betri í vörn. Það er ekki bara að finna einhverja varnartröll sem eiga að sjá þetta, það er ekki þannig. Það eiga allir að verða betri í vörn. Líka Gísli Þorgeir. Það verður bara að vera betri í vörn. Hann kemur sjaldan í vörnum. Það verður bara að vera betri í vörn. Þetta finnst engum þetta verra heldur en drengjunum sjálfum og Snorra. En það verður samt að hafa það og við verðum hér að reyna að ræða þetta bara án meðvirkni. Þetta landslið okkar. Og þetta landsliðið okkar og svona og dagurinn í dag þetta var hræðilegu dagur. Og línumenn. Við verðum að finna línumenn. Já, okkur vantar bara línumenn. Því að það ekkert að hotman mér sjálf sér og við höfum stórkostlega menn frammi bæði í gegnubrótum og við höfum skittur og við hefum alveg frábæra sókn. Við vantar markmann, línumenn og varnarmenn. Ef við ætlum að vinna þetta.
Við eigum varnamenn, bara Elvar middur, sko. Já. Við þurfum að eiga þá Já, lagar. við erum með það, Einar Þorstein, Ími og Elliða. Mér finnst eina staðan sem veikublettur hjá okkur vera línan og það kom mjög skýrt fram, sérstaklega fram eftir leik í dag, því miður. Þessi þrjú skot hjá mjög góð á Arnari. línni, sko. Þessi þrjú skot hjá Arnari, sko, bara Já. ótrúlega sorglegt, sko. Þessi þrjú skot, eða ekki, hann skot ekkert meira það, Nei. Hver? Arnar. Þrjú skot og skoraði ekkert. Já. Herðu, Herðu, hvað ætlaði að gera í við kvöld? ætlum að hafa í þættinum í kvöld, ætlum við ekki að hafa handbolta. Við ætlum að hafa Allt annað. Við svo fara bara öfugt í þáttin, aftast í þættinum að þá ætlar Björn að hitta Jónu Hlíf Halldórsdóttur. Já. Sem er hver? Hún er talsmaður listamanna og hún ætlar að fara aðeins koma inn á atriði nýri skýrslu bágan efnahag og mikið vinnuálag listamanna og hvernig þær aðstæður svo ákvörðun að verða listamaður fyrir ungt fólk að verða þyngri og þyngri erfiðari, bara kallar á meiri fátækt og svona meira hark og Það er ekki alltaf verið þannig. hún segir þessi erfiðara núna heldur hún hafi verið Ef við þó pening áttu bara að vera venni í banka. nokkuð Ef við skeið. þurfa blankur, þá getur ekki listamör. Já, það menn gerast ekki listamenn, sko. Þeir bara fæðast þannig Já. að þeir fara þessa leið ekki til að hagnast á henni, heldur þetta er bara eitthvað svona sem stjórna ekki alveg, sko. Þetta er ekki rétt hjá þér, sko. Það er bara rosalega mörg ungmenni sem að taka mjög svona upplýsta ákvörðun það hvort þau hafa efni á því að brenna fyrir ástríðu sinni sem er listinn og ef efnahagsleg umhverfi er sæmilegt allavega þannig að þú vitir að þú þurfur ekki að svelta ef við verðum til dæmis alltaf að rífast lúsarlaun listamannalaun sem að hækka aldrei og ættu að hennar maður að vera 1,2 milljónir á mánuði ef þetta væri uppvært skilurðu. Ég get þetta ofan í mig, en ég samt skil alveg hvað þú segja að sko það er bara kollun við hann og ræður ekki við hana. Já sko, sko það er alltaf einhverja veraldlegar aðstæður sem takast á við köllunina og við verðum hamingjusömmust þegar við getum svarað köllun okkar, ykkar köllun var að verða fjölmiðlamenn og þið upplifið það aldrei að þið séuð í vinnunni þegar þið eruð í vinnunni af því að þið brennir fyrir þessu og við viljum náttúrulega sem flestir Íslendingar séu þar. Við byrjum báður óvænt að vera blaðmenn, náttúrulega ekkert samtímis eða saman heldur þetta. Þið hittu á rétta fjöl. Ég var bara stýrimur og vertibál. Jú, en þú hittir á rétta fjöl. Já. Og Jú. þannig að við erum bara mikið að tala um þetta efnahagslega umhverfi og hún ætlar að herja á sveitastjórnarfólkið og vil setja menningu og listir í öndvegi og brýna fólk til svara. Það spyrir náttúrulega engin frambjóðendur hvað flokkarnir ætla að gera í menningamálum. Hún er nefnilega ætlar að fara að gera það, bara grjótart og við ættum að huga að þessu í aðdraganda sveitastjórnarkosningana að halda þessum. Án listar var í lífi grátt. Segðu þú. Það kemur til þín framkvæmdastjóri Rauða krossins, Sigurður? Já, það er Gísli Ólafsson sem að mörg kunna muni eftir honum sem var þingmaður Pírata en hann var sem sagt áður en hann var þingmaður þá var hann meðal annars stjórnaði alþjóðlegri rústaleitinu stöð og Haítí muni eftir þar og Gísli er mjög reyndur bæði í þessu hann er svona rústabjörgunar fræðingur eða það hans sérsvið og stjórna þar sem er alþjóðlegri sveit, hann tekir þetta og við tölum það rústabjarganir og þegar þeir náðu bara 3 konum út úr rúst aðri dóu, ég spurði nú ekki hversu margir en hann sagði síðasta kona þegar heyrðu bara, þegar held að þetta væri búið, var búin að berga 2, þá heyrðu þeir hróp og þeim tókst eftir mikil erfiði að ná þriðju konunni og þegar ég segi, en er þetta ekki ömulegt, sundrifin lík og þá segir hann, jú, ég man bara til konunni sem er björgum hann þessari þriðju, ég get ekkert verið að gera með hitt, og það er bara ánæginn, síðan er það, ræðum við líka það er allir að herða á móttöku flóttamanna og flóttafólks, en hvað hefur þá dregið úr eru þá færri sem eru á flótta? Nei, aldrei verið fleiri og vandræðin alltaf meiri og meiri og meðan að við hinnar velmeðandi þjóðir
gera þetta, að þá bara hleðst upp hitt vandi þessa fólks. Og svo svona eins og hjálparsíminn og sjálfsvíginn og þetta meira. Þetta Þið farið í víðan völl Rauða krossinn og stórhans. Já, Gísli fínn viðmælandi. Þú ætlar að tala gervigreind við Stefán Atla Rúnarsson. Já, hann kemur hér og ræðir sérstaklega stjórnmál og gervigreind, svona hvað ber að varast og hvaða tækifæri í þeim efnum og og þetta áhugaverður náungi, þetta svona ungur businessmaður sem að hann hefur verið að vinna svolítið fyrir Framsókn og en hann samt ekki einhliða bjartsýnn á það að við tökum gervigreindina eða vélvitið eins og mér finnst gott orð í okkar þágu. Hann dregur líka upp sviðsmyndir þar sem að gervigreindin eyðir mannkyninu og eyðir veröldinni. Þannig að það er smá djús í því. Við ættum náttúrulega að vera að fjalla gervigreindina og sem við erum reyndar mikið að gera í hver einustu viku. Þetta breytist bara dag frá degi, hugmyndir okkar og hún sjálf. Þú hefur nú fjallað töluvert þessi mál, Smári. Já, því að við talaði við hennar mann áður. Já. Það er ekki svona algjörðu sölumanns típa. Er að selja námskeið með gervigreind. Jú, ég sagði hann nú fyrir viðtalið að þetta er ekki þannig viðtalið. Ég held að við höfum alveg komist fram handan sölumann. Ég manna bara því að þetta hemjan í viðtalinu, það var ekki að yfirgýraði að selja námskeiðin sín. Sem er bara, þið kannist við það. Hann fór á Dale Carnegie í námskeið þennan ungur sem breytti öllu. Já, ég minni að hann hefur alltaf sagt Gunnar. Eins og þið gera svo því sem að fara á Dale Carnegie mínu. Björn, eins og ég sagði Björn. En flottur gæði. Já, herðu, það var búin margbóðað morð kannski að einu sinni í svonum Egils þá var ég með svona umræðum íslenska menningu í seinni hlutunum og boðaði það að ef það gengi vel að þá myndum við haldið svo áfram og það bara svona farið bara út af ýmsum ástæðum þá hefur þetta ekki alveg farið í ganga. Ég ætla að byrja núna í kvöld. Þá fæ ég hingað Björn Þorsteinsson sem er heimspekingur, Viktoríu Blöndal sem er höfundur og leikstjóri og Auði Jónsdóttir sem er rithöfundur og blaðamaður og Atla Bollason sem er listamaður, rýnir og ég held að hann vilja náttúrulega kalla sig eilífðar amatör. Við ætlum að tala íslenska menningu á viðsjárverðum tímum, svona ýmsa þætti og það. Þetta er svona, hugmyndin er náttúrulega svo að tala eiginlega samfélagið og breytingarnar sem eru að gangi í gegnum bara með svona aðeins öðruvísi sjónarhorni, að horft út frá menningunni og sumuleyti listum og svona frekar pólitíkinni eða efnahagsmálum eða þið kannast við þetta. Og ég hef grunum að þetta verði mjög fjörugt og skemmtilegt. Já, frábært. Það er svo með þetta líka það eins og við erum alltaf að leika okkur við að svona endurnýja samtali með einhverjum hætti að samtalið þurfi ekki alltaf að vera eins. Það sé svolítið svona sterilt, svona hefðbundna kastljós samtal. Þannig að með þetta líka verður svona hluti af þeirri tilraun að taka svona fólk svona sem hefur kannski báðafætur í svona menningarheimi og fá það til þess að tala hitt og þetta. En áður en því kemur að þá ætlum við að fara á í jörðina. Þorvaldur Þórðarsson, hann er eldfjallafræðingur og hugsaður eins og eldfjall. Já, og talaði... Og gís eins og eldfjall, eða ekki? Talar eins og eldfjall í þessu viðtali sem við ætlum að senda út í kvöld. Hann kom mér mjög óvart. Ég held að við værum bara að fara að ræða líkurnar á kannski einu gosi enn og hvort Reykjaneseldar myndu síðan lognast út af. En þá greindi ég hjá honum svona tón ósættis, þar sem honum fannst að hann hefði orðið undir ásamt öðrum vísindamanni sem hann nafngreinir en hlustendur og áhorfendur verða bara að hlusta á viðtalið til þess að vita hvernig hann á þar við. Og hann vil meina það að gagnrýnum skoðunum á svona varúðarnálgun og tengist Grindavík og fleira, að þeim röddum hafi bara verið hent öllum út af borðinu og svo hafi þetta þróast þannig að honum hafi ekki verið boðið að umræðu borðinu. Við erum að tala þetta gagnrýni á Veðurstofuna. Já. Það sem eru meiri svona jarðeðlisfræðingar sem að ráða ríkjum. Já, og sem er alltaf að mæla svona, dreifa mælum hér og þar. Já, og hann er mjög snarpur og beittur í þessu viðtali. Og ég gæti trú að þetta væri eitt af þessum viðtölunum sem ætti eftir að verða vitna til í fréttum og veikitölu verða athygli. Já, herðu, spennandi. Þetta er sem við ætlum að bjóða upp á í kvöld, Björn og Sigurjón, kærar þakkir.
En áður en við skellum á auglýsingum þá er minna á að það sem að drífur samstöðun áfram er sá hluti áhorfenda sem hafa gerst áskrifendur. Það er þeir sem að gefa okkur afl til þess að halda samstöðun úti og vonandi í framtíðinni að byggja hann upp. Ef þú vilt slást í þann hóp þá getur þú farið inn á samstöðun.is, þar hnappur sem ástendur áskrift. Það getur skráðið fyrir grunnáskriftinni sem er 2.750 krónur sem er mér að segja þessi hlægilegt verð með það efni sem við bjóðum upp á hérna. Þú mátt borga meira vilt og þeir sem að kjósi getur látið áskriftina renna sem félagsgjöld inn í alþýðufélagið. Það er mitt alþýðufélagið sem árekur samstöðuna. Við ætlum að skjóta inn smá auglýsingum og svo springur hér eldfjall eftir skamma stund. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð samstöðina. Samstöðin er óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin er ómissandi. Ég heiti Vala Kristín og ég trú á samkennd, gleði, þakklæti, von, örlæti og frið. Jæja, krakkar, þetta er síðasti dagurinn minn. Ég ætlaði nú aldrei að fara að vinna sem leiðbeinandi. Ég hef náttúrulega aldrei lært þetta, að kenna. Ég lærði nefnilega hagfræði. Hæ krakkar, ég er nýji kennarinn ykkar. Ég er búin með 5 ára kennaranám og ég hlakka til að vera með ykkur þangað til þið útskrifist. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Öflug verkalýðshreyfing er lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Ódýr, huggulegur, skemmtilegur og öðruvísi fatamarkaður. Fatamarkaður Vorstjörnunnar, Bólholti 6, opið alla laugardaga og sunnudaga frá 1 til 4. Verið hjartalega velkomin. Ódýr og öflugur miðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Þá ætlum við aðeins að ræða móðurjörð, Reykjanesríkin. Þar hefur verið svo þróun undanfarið að það má segja að þensla jarðskorpunnar hafi fyrir nokkru náð lágmarkshæð svona fyrir gos og við erum öll spennt að vita hvað vísindamenn segja það hvort þessu sé kannski bara lokið eða hvað sé líklegt að gerist næst. Hann er mættur hérna einn af vinum samstöðurinnar, Þorvaldur Þórðarsson, eldfjallafræðingur. Vertu velkomin, Þorvaldur. Takk fyrir. Hvað segir þið? Heldur það verði bara að þessi búið? Það er náttúrulega ein sviðsmyndi sem er mjög möguleg í öðrumlíkinu. En við getum ekki fullvíst það að verið vissir það að þetta sé búið. Það er búið að samnast kvika fyrir náttúrulega undir Svartsengi í þetta grunnstæðu kvikugeymslu sem er þar á 4-5 kilometra dýpi. Og það magn er núna einhvers staðar það bil 20 miljón rúmmetrar sem er tiltölulega nálægt hámarkinu sem hefur safnast fyrir fyrri atburði. Gætur þið mikið gos ef það myndi brjótast? Já, nei, það er ekki kannski öðru, það geti alveg verið, fyrir því hvað meinum við mikið, ef við erum að hugsa afl, að þá myndi ég halda að þetta gos myndi kannski frekar vera aflminna heldur en fyrir gos. Og ástæðan fyrir því er það að það hefur tekið lengri tíma að safnast fyrir, það hefur tekið lengri tíma að þenja kerfið dálítið og þannig að kannski spennu myndunin er kannski ekki eins átakanleg. Meiri sprengikraftur eða hleðst hratt upp? Já, það er hugsanlegt að það getur verið þó það sé ekki endilega alveg fullt sönnu vísindi, en það er svona maður álíkt að það allavega.
það tók 3 mánuði að safna fyrir síðasta gos, núna eru konum vel yfir 6 mánuði. Já. Þannig að þetta er meira helmingi hægar. Já. Þannig að spennumyndunum gæti kannski verið aðeins, kannski ekki alveg eins mikil þensla á þessu og hún kannski dreifðari líka. Hún hefur meiri tíma til svona að dreifa sér aðeins. Er þetta þá orðin lengsta pása? Þetta var langlengsta pása. Langlengsta pása. Já, og það er svo staðinir núna í dag, ég var nú að skoða, kíkja þess á þetta núna fyrir í dag að þá landrisi búið að vera tiltölulega flatt núna undanfarið og jafnvel farið að komið sig. Og ef það er rétt, þetta er nú ekki margir mælibúndar, þetta er kannski 1 eða 2 mælibúndar á einstakastöðum. En ef það er rétt, þá getur vel verið að við séum á leiðinni í gos. Jæja. Þannig að þegar þetta verður spilað í kvöld allavega ekki hugsa að þetta kvika sér komin á ferðina, skilur. Ef það verður landsig, þá náttúrulega þýðir það að taka kviku út úr geymsluhólfinu og það getur náttúrulega endað í gosi, en það er ekki endilega fullvist að enda í gosi. Ef við töpum fyrir Sviss, þá kannski bara... Já, þá geti móðu jörð orðið ansi reið. Það er eins gott fyrir okkur, það er ekki tapað fyrir Sviss. Þetta við erum konur svona lágt, við erum búin að vinna Svíana, við meðum ekki fara að detta niður og eftir á sama planið og vorum áður en fórum í Svíana. En þegar þetta spjall verður spilað, þá vita hlustendur og áhorfendur hvort við höfum tapað fyrir Sviss eða ekki. Við erum ekki beinni. Nei. En sko, ef þetta er spennandi, mjög spennandi, en ef það brýst ekki upp, þá kallast það þá ekki kvikur hlaup, er þá ekki alveg ljóst að það mun finna sér einhvern farveg neðan. Men hafa notað það orði, ég er nú ekki mjög hrifinn af því orði. Er það ekki? Nei. Þetta það hefur orðið fæsla á kvikunni. Já. Og ég held nú sé nú ekkert að hlaupa þetta niðri, kannski er reynsliðsaðinn, hann er nú ekki neitt svakalega mikið, sko, þetta er innan við 1 metr á sekundu, vel innan við 1 metr á sekundu, jafnvel innan við sentimetri í svona tilfellum. Þannig að það er fallegt að kalla þetta hlaup, hvað það spretthlaup. Og en hún er á hreyfingu og það þýðir að hún er alltaf að færa sig til og færa sig upp. Og það er þá innskot og það er náttúrulega það sem við erum búin að vera að horfa á. Þetta er búið að vera margir atburði, við erum komnir í heildina með 12 og 9 atburði á Sundhnúkaröðinni sem hafa endað í eldgosi og 1 atburð sem á því kerfi sem var endað ekki í gosi. Og í öllu tilfellum virðist það að Svartsengisvæði það sígur þegar atburðið þar að stað, því þá þetta taka þá kviku út úr þessu hólfi sem þú varst að safna henni í og þá hefur kviku á hreyfingu og í flestum tilfellum eða 9 skipti hefur hún komið upp til yfirborðs en einin gerði það ekki. Hún getur náttúrulega alveg farið á ferð núna og bara ákveða að halda þessu undir yfirborði. En hún getur líka tekið, og mér finnst það líklegra, ef hún fer á stað kvikana, þá fari hún upp eftir sömu gosrásinni. Hún er búin að gera í öll 9 skiptin og komið þar til yfirborð, sem þetta rétt við sunna við Stóra Skógsfell. Og þetta er mjög afgerandi, hvernig þetta byrjar alltaf. Það er með 2 undantekningum, þá hefst gosið raun og vera á sama stað. Þannig að það sem maður segir mér er að kvikan er alltaf að nota sama sömu pípuna eða sama farvegin upp yfirborðs. Þannig að þetta er svona mörgu sem verið að skjóta kviku inn í sama farvegin. Þetta hafa náttúrulega verið mjög óvinnulegu tímar og það er búið að hrikta í sálum og beinum og innviðum náttúrulega sérstaklega Grindvíkinga sem að bara mistu sitt þorp þótt að sé nú kannski eitthvað að byggjast aftur upp núna. Eftir því sem að líður lengra og það er tíðindalítið aukast á líkurnar á að maður eins og þú stýrir fram og segir þessu er sennilega að ljúka. Já, en það náttúrulega eru ákveðin svona
ákveðin aðferðafræði sem notur og Veðurstofan er svo stofn sem ber ábyrgð á þeim hlutum. Þannig að það er hennar að rauna að segja, taka ákveðna hvernig þetta er búið og ekki. Við getum svo sem allir hatt skoðun á því og við gerum það. Og þín skoðun er? Og ég held við séum komin að endamarkunum. Og þannig að vonandi þetta bara þess að ljúka og sérstaklega þá fyrir Grindvíkinga, þannig að þeir geti farin og snúa sér að þeim hlutum sem þeir hafa mestan áhuga á, halda áfram í lífið og reyna að halda áfram að byggja upp sitt samfélag. Svo er náttúrulega hliðin á þessu máli er náttúrulega þegar við erum í svona atburðum og það eru sett fram svona hættumat og annað. Þá verður maður líka að horfa og sérstaklega kannski í ljósi reynslunar og þekkingarinnar. Eru þau hættumat raunveruleg, segir raunsæ? Já. Hefðu við getað gert betur? Var þetta kannski óþarf að vera með svona stór svæði undir í hættu? Ástæðan fyrir því að menn gerðu það er sumir töldu að það var kvika undir Grindavík og kvika tegið sig langt þarna norður eftir. Það eru líka uppi túlkanir á þessum gögnum sem við erum með sem að hallast frekar að því að það sé ekki og hafi ekki verið kvika undir Grindavík. Nei. Og ekki þarna lengst norður eftir heldur. Þannig að raun að veru er hættusvæði töluvert minna. Ef þú tekur miðpunktinn á og það sem að kvikan yfirleitt kemur upp, þá hefur nær gígaröðin í sikkur áttina 4 kílómetra frá þeim miðpunkti. Og það er alveg að hugsa sér það að kvikan hafi komið upp í svona frekar afmarkri rás að dýpi og byrja síðan gosið á stuttri sprungu það rétt sunnan við Stóra Skógsfell og síðan hafi efsti hlutin af því það sem er í stökkuskorpina opnast upp og svo breiðst út þannig og mynda þessa 4 kílómetra langa gírsprungu en þá því að öll kvikan er beint undir sundnúkum og tildulega lítið magnafinn hefur farið til hliðar og ef þú sættið við það módel og þú getur fært rök fyrir því að það módel gangi upp að þá náttúrulega breytist hættumatið allavega út frá kvikuvirkni og eldgosahættu. En svo náttúrulega móti er annar þáttur í þessu líka sem eru jarðskjálftarnir og jarðskjálftar eru líka hættur og þeir eru ekki bara eitthvað til þess að nota og leika sér með. Þeir eru raunverulega hætta og það er svo 10. nóvember. Aðal hættan 10. nóvember stóð ekki að væntanlegu eldgosi. Það varð ekkert eldgos. Það var svo lítið kvika sem fór að stað að hún hafði ekki afl og makt til þess að komast upp. Það voru jarðskjálftarnir. Jarðskjálftarnir voru mesta hættan 10. nóvember. Og þetta eru hluti sem að mér finnst að við verðum að reyna að setjast niður núna og skoða og sjá hvernig við getum bara greina gögnin og horfa á þau frá öllum hliðum. Hvað eru þá sem reyna að komast þetta endalegri niðurstöðum hvernig þetta raun og veru var. Og síðan þá betur bæta okkar aðferðafræði við að bæði hættumat og ákvarðanatöku. Er ég að lesa því rétt þegar mér finnst ég svona greina undirliggjandi í orðum þínum að ef eitthvað er þá höfum við farið offari gagnvart Grindavík? Mér persónulega finnst við hafa farið á langt og tekið það eins og langt. En mín persónulega skoðun svo sem skiptir ekki megin máli í þessu heldur er það að við skoðum gögnin og rýnum þetta á vísindalegan hátt og skoðum alla hliðamála og það er það sem kannski gagnrýni einna helst er það að hvernig menn hafa rýnt í gögnin og túlka gögnin hefur verið frekar einhliða og menn hafa ekki viljað ræða aðra möguleika og það held ég að séu mistök. Hefur þú setið fundið þar sem að þú hefðir viljað eða sem buðu upp á skoðanaskipti þar sem að einhverja skoðanir að þeim var bara rutt út á borðinu með offorsi? Já, ég hef setið fundið þar sem að menn reyndu að hindra umræðuna en ég líka setið fundið þar sem umræðuna fengið að ganga sem gang. Það verður líka bara að segjast alveg eins og er að ég og Ármann við höfum verið útilokaði frá þessum fundum
eiginlega nú undanfarin 2 ár. Það? Já, það hefur verið, við höfum aldrei verið boðaðir á þessa fundi. Hvaða rökum hefur verið telt fram til þess að rökstiða? Það er engin rök, bara við erum sennilega óþægilegir. Hvernig þið tjáðu ykkur við fjölmiðla eða hvað? Já, nú verður að spyrja þá sem að taka ákvarðanir hvernig þetta er gert, sko. Ég ætla ekki að fara að velta vöngum yfir því, en við höfum ekki komið að vísindaráðsfundum sem að almannavarnir og Veðurstofan hefur haldið í yfir 2 ár. Hvað finnst þér það? Mér er svo sem sjálfur sér alveg sama. En þess að þetta snýst ekkert mig. En í vísindalegu tilliti? Mér finnst kannski óskynsamlegt að menn ekki reyna að nýta alla þá þekking sem til í landinu og hafa þroskast til þess að geta tekist á við mismunandi nálganir og skoðanir. Já. Þetta eru nokkuð stór orð. Já, það má alveg líka nota stundum stór orð til þess að fá fram allavega breytingar. En ég er ekki að segja þetta fyrir sjálfa mig. Ég hef engan sérstakann áhuga á að standa í þessu. Þannig lagað. Þetta er ekkit mjög mikilvægt fyrir mig, en mér finnst það alveg bara henni upplóðuð skilduna að leggja sitt að mörkum til þess að hjálpa íslensku samfélagi þegar á reynir. Þú ert náttúrulega með doktorsgráðu frá, er það Bandaríkjunum eða Hawaii? Já, ég er með doktorsgráðu frá Háskólanum á Hawaii í eldfjallafræði. Það sem við kallum fysisk eldfjallafræði sem að snýr að því að rannsaka og reyna að skilja betur eldfjall út frá þeim gosefni sem koma upp í eldgosum. Og er það ekki sérþekking sem að... Jú, það er... Og skildi maður ekki ætla að svo sérþekking við séum lítið leia með fámennur íbúahópur, skildi maður ekki ætla að framlaða þitt þyrfti að vera upp á borðinu? Maður er að halda myndi gagnast einhverjum og gagnast einhverju leiti. En þetta snýst kannski fyrst og fremst það að menn fagmannleg vinnubrögð og menn láti ekki persónlegan ágreining koma í veg fyrir það að þeir sem vilja og geta leggja sitt að mörk til þess að hjálpa íslensku samfélagi. Og þetta er ekki bara á vísindasviðinu, þetta er líka inn á til þess á verkfræðistofunum. Verkefnin voru einokuð af Eflu og Verkís. Kannski skiljanlega þegar farið í svona aðgerðir vegna þess að það er kannski ekki marga verkfræðistofur sem getur tekið svona stórt verkefni að sér 1, 2 og 3 nema það var kannski þessar 2. En þegar það fór kannski hægast hefði ekki verið sniðugt að fá einhver aðra að borðinu líka, einhverja sem eru með sérþekkingu sem hefði getað hagnast sem kannski er ekki til innan Verkís eða Eflu. Og þetta nú sama gildir okkar stofnanir eins og Veðurstofuna og almannavarnir og aðra Þetta snýst ekki hver er bestur og mestur og hver fær mestur peningana. Þetta snýst það að þjóna íslensku samfélagi. Já, en reis þessi persónulega ágreiningur sem minnist á kannski út frá mismunandi nálgun, varúðarnálgun? Já, það má kannski segja það, eða mismunandi túlkunum á gögnunum og kannski skort á vilja að ræða mismunandi möguleika. Það menn voru mjög einbeittir í því að nota bara þetta eina mótið sem þeir eru með, sem er þetta lárétta flæði eða kvikan flæði, lárétt neðan í skorpunni, einhverja marga vegalendir og komið síðan upp í gosi. Og það verður náttúrulega að segjast alveg sögur að það er ein hugsanleg túlkun á gögnunum. En það er ekki eina túlkunin sem er til. Það er ekki neitt sannleikur, þetta er ekki neitt staðfest vitneskja að skjálta svona hreinu eins og hafa komið í ganga í þessum atburðum að það sé alltaf að skrá flæði kviku.
Það getur gert það í sömu tilfellum, öðru tilfellum getur ekki eitthvað annað verið í gangi og þetta hluti sem maður bæði þarf að skoða betur og menn verður náttúrulega kannski bara að vera opnari fyrir að vilja skoða þá hluti. Ekki bara vera með svona einstrengislega nálgun á túlkunni. Við höfum líka svolítið við þetta rauða borð leyft röddum óánægðara Grindvíkinga að heyrast. Hluti þeirra telur að það hafi verið gengið of hart fram og og svona hinn dimmasta sviðsmynd hafi ráðið offerðinni. Já, og ég skil þá þá afstöðu alveg ágætlega og sko þetta snýst ekki um það hvort að ég hafi rétt fyrir mér einhver annar vísindamær hafi rétt fyrir sér. Þetta snýst alls ekki um það. Þetta er miklu alvarlegra mál en það. Sko, ef að þessi nálgun sem að Veðurstofan og jarðeðlisfræðingarnir hjá Jarðvísindastofnun hafa tekið að þessar skjálftahreinur og annað þegar skjálftarnir að fara lárétt út frá ákveðnum punkti að það sé kvika á ferðinni og það er við getum staðfest að svo sé að þá hafa þeir réttlætt sína nálgun á hættumatinu. Því þá myndi það þýða að skjálftarnir fóru undir Grindavík að þá var kvika að fara undir Grindavík og þegar skjálftarnir fóru það lengst norðurettir þá kvika líka að fara það lengst norðurettir. Hinliðin á málinu og þetta náttúrulega ekki svona svart og hvít, þetta er náttúrulega þetta spektrum, en hinliðin kannski hinn endin á rúsínunni, að hann er að skjálftarhrina það áttu stað og það var gliðnun en það var ekki kvika með í dæminu. Og þá er kannski engi kvika undir Grindavík, þá er heldur engi kvika hérna norður frá nálægt Vogunum. Og ef að það er þetta sannreina það, þá breytist hættumatið. Þá þarf ekki að vera með stórt svæði undir eins og við vorum með. Og hvað máli skiptir það? Það skiptir miklu máli vegna það getur fólk geta verið í Grindavík. Ég er ekki endilega að segja að það hefur búið þar áfram, en það hefur verið hægt að vinna þar og koma atvinnuvegunum á stað og annað. Þetta er peningur sem skiptir máli fyrir samfélagi. Minni þjóðhagslegi skaði. Já. Þannig að þetta er líka spursmál að reyna að draga úr áhrifum af þessar atburða eins mikið eins og hægt er. Já, en á hinum endanum er svo þessi ofur áhersla á að gera allt sem hægt er að gera til að koma í veg fyrir að mannslíf glatist. Já, ég skil þetta allt saman sko og maður skilur þessu afstöðu en það hefur líka hægt að ræða þessa hluti. Og þessi hluti þurfa að vera upp á borðum. Þetta er ekki eitthvað, þetta er ekki í raun og veru ákvarðan taka fyrir einhverja 1 eða 2 einstaklingar sem sitja inn einhverja skrifstofu og horfa á tölvu. Þetta er hluti sem þarf að ræða á miklu opnari veg heldur en gert er. Ég greinið áður að þetta uppgjör, það er hafið með því sem þú ert að segja núna og... Ég er ekki viss það, kannski ég er reyna að hvetja til þess að verði gert. Já. En ég er ekki viss að það verði gert. Nei. Það er vaninn á Íslandi er að menn fari í sjálfsmat og síðan stinga því svona í skúffu og það gerist ekki neitt og breytist ekki neitt. Og þetta er ekki bara í tilfellu með svona atburði heldur. Þetta bara við raun og veru ansi margar stofnanir í Íslandi og þar með Háskóla Íslands. Talið. Að fólk er hrætt við að setja hlutina upp á borð og tala bara opinskátt um það. Það þekki ég líka eftir að hafa unnið á íslenskum stofnunum, þetta sem þú ert að deila hér. Já, en mér finnst þetta að vera alvarlegt mál. Það er alvarlegt mál. Og ekki að því að það snerti mig á einhvern sérstakann hátt, heldur er þetta alvarlegt mál fyrir Íslands samfélag, en við erum að draga úr gildi þessara stofnana og hvað það geta gert fyrir Íslands samfélag með þessu. Við komumst ekki lengra, Þorvaldur, en þakka þér fyrir þetta og samtalið tók aðeins aðra stefnu en ég sá fyrir, en það er nú það sem er skemmtilegt við þetta. Já. Og en bara svo við klárum á svipuðum stað og við hófum spjallið á. Það er ekkert að spá því að það gjósi endilega aftur líkurnar
frá 0 til 100, finnst það meiri líkur en minni á að við fáum 1 gos í viðbót? Já, mér finnst það nú og ég held að þetta sé nú alveg rétt sem að Veðurstofan hefur verið að setja fram hvað þetta varðar og allt svo leiðis og þeir eru alveg með þumalinn á púlsinum hana að það eru meiri líkur á gosi og við getum fengið gos raun og veru hvenær sem það getur líka dregist eitthvað. En svona bjartsýnin í mér og svona bjartsýnistaugin, hún náttúrulega vonandi að þetta sé búið. Já, kæra þakki fyrir þetta. Já. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustendur og áhorfendur, ekki fara langt, nýr kafli eftir andartak. Frjáls fjölmiðlun á í vök að verjast, allstaðar, ekki bara á Íslandi. Peningavaldið og sterku hagsmunaöflin eiga greiðan aðgang að stjórnvaldi og fjölmiðlum og eiga jafnvel sína eigin fjölmiðla. Þess vegna samstöðin svo mikilvæg. Hér pláss fyrir alla raddir, málin eru krufin til mergjar og samtölin eru stór og innihaldsrík. Samstöðin mikilvægt lýðræðistæki. Ég heiti Kristín Helga Gunnarsdóttir og ég styð samstöðina. Alþýðufélagið frábær hugmynd. Félagsgjöld í Alþýðufélagið eru krónur 2.750 á mánuði og renna óskipt til dagskrár og útsendinga samstöðvarinnar. Samstöðin.is. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Það verður nú alltaf að ræða íslenska menningu. Við boðum það hérna, höfðum það í þættinum sinni Egils hérna snemma í janúar og ég boða það að þetta verði svona tilrauna útsetting og ef það vel gengi þá myndum við reyna að halda þessu áfram að ræða íslenska menningu, stöðu hennar á viðsjárverðum tímum eins og sagt er. Það allir að segja okkur að við séum á tímamótum bara í öllu, í mannfélaginu, í samfélaginu, í heiminum og kannski eru sjálfsmynd okkar að breytast og hvaðina. Þannig ég ætla að hafa hér svona fundi þetta mál reglulega og fá hingað fólk með viti til þess að ræða þetta og þannig það í dag. Hér Viktoría Blöndal sem höfundur og leikstjóri, Auður Jónsdóttir sem rithöfundur og blaðamaður, Björn Þorsteinsson sem bara heimsvíkingur og Atli Bollason listamaður og rýnir. Verið velkomin. Takk. Takk fyrir. Hérna, finnst okkur viti í þessu að velta þið fyrir sér stöðu íslenska menningar á viðsjárverðum tímum? Mér finnst það. Erum við á viðsjárverðum tímum? Við erum á viðsjárverðum tímum og þegar að tíma verða viðsjárverðir, þá verður menning líka svo mikilvæg eins og bara á Gaza, þegar verður að reyna að útrýma þjóð, þá það menningin sem svo sterk sem segir við erum hérna og við erum þjóð. Saman sem Grænland, þú veist, þetta menning verður það mikilvægast einhvern veginn. Því hún einhvern veginn lífið og tjáningin. Og fær hún svona sterka merkingu. Já. Það tilveru svona rétturinn. Það að setjast niður og borða mat með fólki frá Palestínu, allt í henni fær það matur allt aðra merkingu. Já, það það. Og verður innblásin. En það við erum ekki í neitt svona hættu, þannig að okkar menning kannski ekki að fá merkingu að sjálfu sér. Íslenskan kannski. Íslenskan kannski. Í hættu? Íslenskan í hættu og svo erum við líka frekar óvarin með skrítin varnarsamning. Skrítin? Varnarsamning. Já. Já, ég meina það bara mjög eðlilegt að við spyrjum okkur spurninga þegar verið að ásælast Grænland. Við vitum ekki einu sinni hvort við erum í sigtinu eða ekki, sko. Og eins og bara þetta með að þessi ágæti maður skuli mismæla sig svona oft á í einhverju ræðu og tala um Ísland. Ég meina við vissum ekki hvernig við ættum að túlka það og það sjálfur sér, það segir eitthvað. Hann að hugsa um Ísland þannig undir niðri líka, sko. Einhver nefndi Ísland í fundinum í Bakherberginu við hann. Og við sittum eftir og hugsaum, vonandi var það ekki mjög slæmt sem var sagt. Nei, en við veitum ekki samhengi, sko. Það allt, sko, hann svo ófyrirsjáanlegur og allt Bandaríkin bara svo ófyrirsjáanleg núna. Þess vegna þetta viðsjárverðir tímar meðal annars, en ég meina auðvitað bara með þennan mann við völd að þá verður allt bara einstaklega viðsjárvert. Já. Eitt væri það hvernig gat svona maður náð þessum völdum.
Jú, og hann hafi verið kosinn tvisvar, það er það sem ég er alltaf að hugsa, sko. Það er svo óhugnanlegt. Og ég held að viðsjáin sem okkur varðar sé kannski meðalans fólkinni því að við þurfum að gera upp við okkur, átt okkur á því að Bandaríkin eru ekki lengur bandamaður, traustur bandamaður og verða það ekkert í bráð, sko. Þess að það var aldrei að mínum að ástæða til að binda trúsið til Bandaríkjamenn eins og við gerðum. En já, ég held að það séu mörg okkar séu svona svolítið, þessi rennu fyrir mörgum okkar ljós, kannski á hægri kantinum, að þetta var aldrei neitt sérstaklega góð hugmynd. Hættan er úr vestrin. En ég held líka sko að því þú segir sko að það er óhugnalegt að hugsa til þess að hann hafi verið kjörinn náttúrulega bara til að byrja með og svo aftur og svo þó að hans vinsældir séu once og fool me twice. Já, nákvæmlega, en svo þó að vinsældir hans séu eitthvað fallandi, þá er það samt, þá er þarna tugir milljóna manna sem að styðja hann bara til sinna afreka og það er líka svolítið spooky einhvern veginn, bara mjög erfitt að hugsa hvað gengur þessi fólki til, en ég meina Donald Trump er ekki, þú veist, hann er klikkaði maður en hann er náttúrulega birtingamynd einhvers annars, sko. Þetta er valdamesti maður heims og sögunar vilja sumir halda það og þetta er frægasti maður heims og hann er með svona stöðu í hann er fyrir ofan Elvis, sko, og fyrir ofan Jésu sem hann notur svona tilvísnun í Bítlana, sko. Ég held að það sé enginn sem hefur náð, ég held að geta þess að Trump eiginlega hvað sem er í veröldinni. Já, líka bara, þú veist, börn og full, eða þú veist, það vita allir hver Donald Trump er, hvort sem þú ert 5 ára eða þið vitið. Donny Prump er hann ekki kallaði það á leikskólanum? Jú, algjörlega. Vonandi sem mest. Þannig að við lifum Trump-tíma. Já, ekki bara lifin, það er ekki hægt að skoða internetið að fara inn og neina miðla á hans að þessi mynd á honum er einhvern veginn búið að gróðusetja bara andlitið á honum í hausnum á manni. Og það er líka svo hættulegt, einmitt þetta með hversu mikið við erum með hann á heilanum og af því að svo mikið af þessu er eiginlega ekkit annað en leikhús. Og við hefðum ekki þurft að vera að hafa einhverja svakalar áhyggjur af Grænlandi, allavega eins og þetta lítur út núna. Það var þetta allt bara eitt stórt svona sjó til þess ætlað að bæta samningsstöðans gagnvart NATO. Gæti enda þannig, en hins vegar veist aldrei að getur verið að hann taki þetta síðan upp aftur. Jú, vissulega. Það er svona, því miður er þessu leikhús aldrei lokið, tjaldið mætti fara að falla bráðum, en það er auðvitað ekki nema hvað 3 ár eftir. Það gæti alveg bara fjara út, en svo getur hann líka bara fengið eitthvað hégómakast af því að einhver gerir grín á hann og þá bara gera hann eitthvað. En hér eru miðlar náttúrulega samsekjur, því þetta er strategían, að flæða allt umhverfi okkar með fréttum og yfirlýsingum og það er alltaf eitthvað nýtt á hverjum degi og oft á dag. En er það ekki óhjákvæmilegt? Hvernig ætlar að segja fréttir af veröldinni á Trump-tímum án þess að minnast á Trump? Já, sko, Trump náttúrulega, hann þrífst á því að það sé endalaust fjallaðum. Og það er vegna, þannig að það er bara strategían og meðan það er endalaust að tala um hann, þá er ekki tímil að tala um neitt annað. Þannig að það má segja að það væri alveg raunverulegt form af allsbyrjun að gefa honum bara ekki þetta endalausa pláss. Þetta var náttúrulega mjög nýtt þegar þetta kom fram, en núna er þetta bara orðið, eins og ég segi, þetta er bara strategía og það þarf að vinda ofan af því og það, ég held að miðlarnir megi alveg taka það til sín, sko. Og hvað að hækka þá og byrta, eða þú veist, hvað ætlar að setja einhverja línu? Já, bara sinnis ekki svona rosalega mikið, hver einasta upprópun sem kom úr Hvíta húsinu. En þetta er svo stórt. Já. En kemur ekki einmitt oft á daginn, þetta er ekki svo stórt. Við höfum sett þetta í sér, við erum með Trump-tíman alltaf á miðvikudögum og ein hugmyndi var svo að hafa þetta bara sér. En svo hef ég líka leikið mér að við erum með veðmál hérna í þáttum að koma Trump inn í öll viðtöl. Það er ekkert vandamál. Við vorum alltaf fljóta að byrja að tala um það. Já, við erum að tala um íslenska menningu. Við erum að tala um íslenska menningu. En mér finnst þetta að taka þetta alvarlega hjá okkur. Það að þroskast sem einstaklingur, þá þarf maður að vita um tilvistilega stöðu sinni í heiminum og maður þarf að vita um hlutverk sinni í samskiptum við annað fólk. Og mér heyrist þið verið að segja að hluti þess að vera bara heilbrigð manneskja í nútímanum er að vita hvaða trúð maður ætlar að leika í leikriti Trump. Þú þarf til að vita það, þú getur ekki staðið bara á púa eins og allir að sumuleyti að leggja til að bara farið út úr leikhúsinu af því að þú ert ósaman á því, þú sem komist ekki út úr þessu. Þannig er ekki á hlutverk okkar að segja, byrju, hvaða hlutverk ætla ég að leika í þessu leikriti, sko? Ég er ekki áhorfandi eða hvað? Ég get ekki bara hafna sýningunni. Já. Ég held að sem er mikilvægt átt að segja á því þetta er sýning og það bara því þú nefnir það, sko, þetta er náttúrulega, þó að kannski það talað með Steve Bannon hafi svolítið sko byrjað þetta, en það var náttúrulega á undan honum hann ráðgjafi Pútín sem man ekki hvað heitir, þessi úr sem kom úr leikhúsinu. Hann kom út úr svona framúrstefnu leikhúsinu í Rússlandi
og tók bara með sér taktík þar sem hann var búinn að gera sýningar þar sem að veruleikin var óstöðugur og það var stöðugt flæði af einhverju nýju sem var kannski mótsögn með það sem áður var og hann hugsaði bara með sér, þetta er skemmtilegt inn í leikhúsinu, þetta er áhugaverð reynsla að ganga inn í en svo er svolítið merkilegt þegar þú tekur það út úr leikhúsinu og ætlar að breyta allri veröldinni í þetta sama leikhús þá fer maður bara að bíða eftir því fer þessi sýning aldrei að klárast og þá held ég að sé allt í lagi. Þú ert hluti að sýningunni. Já, það er að mér forspurðum sko. Já, en þú ert fastur inn í henni, þannig þú verður ákveðið hvaða hlutur gott að vera. Já. Þetta er pólitísk list. Ég held að ég þarf held ég ekki að taka þátt í sýningu Trumps. Ég held að ég hafna því sko. En þetta er hluti af vandamálinu að því ég held ég að tala um það hérna áður að það var eins og grein í einhverju þýsku blaði að sem að þegar Trump var fyrst kosin að sem að sagt hann aldrei kosin í Þýskalandi að því að Þjóðverjar horfa ekki svo mikið á sjónvarp. Þetta er AfD búið okkur hlutíðinu uppgangurinn en við erum, sko þetta er svo fáránlegt og þetta er allt svo absúrt að við erum líka að fýta okkur með þessu, bara með þessum fréttum og með þessu bara, þú veist og það verður, eitthvað í okkur tekur þetta ekki alvarlega því þetta er svo galið. Það er mitt. Það er einhvern veginn. Já, men ég held sko að kannski með þetta að taka þátt í leikhúsinu eða ekki og svona, ég held að kannski öll svona raunveruleg barátta í dag ánáttúrulega, hún hlýtur að vera lokal sko, hún á auðvitað bara, við þurfum að hitta fólk og vinna saman á hlutum, rækta garðinn eða rækta matjurtir eða vera í bókaklúbb eða fara í leikhúsið mitt, alvöru leikhús og sjá Oresteig eða eitthvað klassískt verk stóra hluti og sem ég á eftir að sjá sko. Já, ég líka. En hérna allavega, ég meina þetta er bara einhvern veginn að vissuleyti þetta bara alltaf svarið. Það er bara aðeins að kúpla sig frá þessari síbylju og reyna bara, já, að hætta á samfélagsmiðlum og hérna, eða draga verulega úr því og svona ræktarinn upp einhvers konar samstöðu í þar sem við erum sko. Í nótt, þá las ég Sölku Völku og hérna í heilsinni? Já, í heilsinni. Okay. Og mér leiði bara nokkuð vel þegar ég vaknaði í morgun og það var ég ætla bara að fara að lesa gamla bækur. Já. Núna, bara nægi í Það er náttúrulega bara að stinga hausnum í sandin. Nei, ég er að minna mig á einhver svona gildi. Fara í tunnuna. Nei, þetta er svona bara eins og að jarðtengja sig. Þetta er eitthvað svona að því öll viðmið og gildi er svo mikið upplaust. Þetta er vissuleyti bara það, já, að fá frið til þess líka, fá næði til þess að ná áttum aðeins. Og svona þess að finna sjálfan sig. En þá ertu líka samt bara þá ertu bara ein. Já, bara ein í þessu. Ein í þessu, já. Með Sölku. Svo kemur maður út og bara, já. En ég vaknaði bara morgun og hugsaði bara að ég nenni ekki að vera kvenmaður. Já. Svo litla spurning og hugmynd. Já. Það heyrir það mikið hérna í að við verum alltaf að tala um samfélagið. Og það er svona, fólk er hætt á samfélagsmiðlum, hætt að horfa á fréttir að því að veldur. Nei, hætt á samfélagsmiðlum. Ég trúi ykkur ekki. Þykist einhver ykkur að vera hætt á? Nei, ég er ekki hættur sko. Ég er á Blue Sky. Nei, en þú veist, Ég er á Blue Sky. What is that even? Hverjum er, ég er að pæla. Ég vissi hver Zoran Mamdani var bara í marsmánuði sko og fylgdist með þessu alveg mjög vel í gegnum Blue Sky. Ég er bara Truth Social sjálfur. Nei, ég er algjör bullshit á það að fólk sé eitthvað, ég er hætt á samfélagsmiðlum, svo er það eitthvað, ég er með takkasíma og er einhver stað með tölvun undir hendin eitthvað, þetta með Wi-Fi eitthvað, maður eitthvað, hvað ert að gera? Ég veit ekki hvað ég meina, mér finnst þetta alveg. Ég var hættur í alveg nokkur ár sko, ég var ekkert milli svona 2017 og kannski 21, þá var ég ekki með aðgang á Facebook til dæmis. Nei, og varstu ekki eitthvað, þú veist, á konunnar þinnar Facebook. Mér finnst þetta allt eitthvað svo skelli, nei, ég skal bara játa það fyrir ykkur að leið og Trump tók við þá bara ákvað ég að hætta á Facebook og á þessum miðlum sem flestum með þetta sérstaklega eftir að ég var búin að segja við sjálf á mig og allir kringum mig að sko, ef að þeir verða á pallinu fyrir aftanan þegar hann tekur við, þá þoli ég það ekki og svo voru þeir bara allir, ég meina við erum að tala um Microsoft og sérstaklega náttúrulega Facebook og Amazon og Microsoft. Microsoft var hana líka, ég er reyndar sem starfsmaður Háskóla Íslands er skyldaður til að nota Microsoft og öll gögn háskólamanna eru geymt hjá Microsoft á OneDrive. Sem fyrir mér er alveg bara þjóðaröryggismál nánast sko. En það er nú eitthvað að verða að vinna í því held ég. Ég bara ákvað að gera þetta og svona til þess að hafa eitthvað þá fór ég á Blue Sky og ég fæ alveg mín kikk þar sko og það er alveg svona, ég fylgist með þetta bara einhverjum svona
einhverju takmörkuðu mengi af fólki og mest, það er enda mjög svona mikið frá Bandaríkjunum og þetta bara ákveðin hluti Bandaríkjamanna sem vill vera þar og þannig að maður fær mjög góð tengingu inn í það sem að gerast til dæmis í Minneapolis og svona, maður fær bara fréttina annars beint þaðan en já, ég meina, ég svona ætla ekki að vera neitt að hreykja mér af þessu neitt en þetta svona fyrir mér samt íhugunar efni fyrir okkur að við erum orðin svolítið föst í þessu, það auðvitað alveg augljóst að við eigum að þjóðnýta samfélagsmiðlana og ég held ég að mögulega sagt það hérna áður fyrir cirka ári síðan að sko Íslenska ríkið á að stofna sinn eigin samfélagsmiðl og hvert þjóðríki á að vera með sinn samfélagsmiðl. Við erum búin að ræða þetta mjög mikið á Facebook og það allir komnir á þetta. Á Facebook. En ég held að Henry Alexander hefði sagt að hann noti ekki Facebook eða þú veist kannski betra hann hefur aldrei verið á Facebook en ég veit ekki hvort að þátturinn á að fara í þetta samt. Ég nefndi sko þetta að fólk segist ekki á samfélagsmiðlum til þess að fría sig áreiti en svo segir að ég hætti að fylgjast með fréttum og það situr svolítið í mér og því að sömunnið þá finnst mér að skiljanlegt vegna þess að fréttina sem við fáum eru bara linnulaust áreiti án einhver svona samíkis og það segi ég bara sem gamall fjölmiðlamaður og segja að það sem að fjölmiðlarnir eru að klikka á er að vera með samíki hlutana því að ég ætla ekki að vera eitthvað svona, var ekki Nietzsche sem sagði sá sem veit hvers vegna þolir hvað sem er hvernig. Þannig ef við getum alveg þolað slæmar fréttir, ef þær eru í einhverju svona samhengi. En ef það er alltaf verið að löðrungur með einhverjum hörmungum, þá verðum við bara eins og taugavegluð og hauslausar hænur og hlaupum alltaf á slag. Ég er búin að skrifa mikið þetta og þetta var ástæðan fyrir að ég var aðeins með að stofna fjölmiðil, það er þetta með samhengi og líka því fréttafælnir vaxandi alþjóðlegt vandamál og það er eitthvað við sko samhengi í fyrsta lega oft eru falsfréttir ekki að staðreyndirnar séu vitlausar heldur er samhengið ekki nógu stórt eða það er eitthvað skrumskjalt en það er líka bara að góð fréttaskýring getur sko þó hún sé eitthvað hryllilegt og þá svona veitur hún manni smá ró það er eitthvað svona En þá þarf að vera tími, þá getur ekki verið sko endalaus hríðskot árás af nýjum fyrirsögnum. Nei, og það er þetta flæði bara og svo kemur nýtt og hitt gleymist, það bara hlutin í svo gripnir, settir í samhengi, greindir og það er það sem... En það er eitthvað leitið svona kúltúr sem við höldum uppi saman. En það er ekki bara það við sem að bíða eftir því að þú komið með einhverja fréttaskýringu. Heldur verður við einhvern veginn sem samfélag að halda uppi umræðu á þeim. Ég held sko heila þetta sé almannavarnamál. Það er bara verður. Mér finnst þetta sem við höfum verið að stilla fyrir framan okkur oft svona málum, átakamálum, það sem er verið að segja við sem þennan kost eða þennan kost, eins og sér val, sem er bara blekking sko. Því að við tókum aldrei þátt í því umræðinu sem að leiddi til þess að þetta verið einu valkostandi sem er í boði. Þannig að mér finnst þetta sömuleyti finnst mér þetta að vera ábyrgð sko samfélagsins að sætta sig við að umræðan sé að fara ofan í einhverja svona mjög svona populíska... Þetta er líka svona ákveð menntunarfordæmi í því að þú veist fólk, bara ef að fjölmiðla bera þetta á borð fyrir fólk, greiningar og dýpra samhengi og allt þetta þá kannski fyrir fólk meira að leita eftir í eða tilenga sér meira þær venjur eða þú veist það er þessi svona fjölmiðla menning kannski. Já, ég meina við bara erum alltaf með alltaf veikar og veikar í fjölmiðla og ég er nú bara miklar áhyggjur af fréttastofu RÚV sko þó hún sé nú að mörguleyti það skásta sem við höfum fyrir utan samstöðuna alltaf en af því að það er svo algengt þar einmitt að þar eru sagðar fréttir minnst að sérstaklega þegar umhverfismál þá vantar allt samhengi. Og ég hef svona, var frétt daginn um fugla á válista og þá Lundi komin á válista og Fjörusbói og einhverju tveir aðrir og fréttin var svona nánast eins og bara tilnefninga til Golden Globe sko, þetta var bara svona einhver sniðugur listi, nú eru þessi kominir á listan og það var ekkert samhengi, það var engin svona alvara eða svona þyngd í fréttinni. Það er svo mikill óþurra, er svo lítið mál að hringja í einhverja fræðinga og bú til, þú veist, aðeins. Já, ég segi það sko, og núna í gær var eitthvað frétt að síðasti vetur var stærsti vetur í jöklarýrnun á Íslandi og svo komu tölur, Vatnajökull rýrnaði mest og í öðru sæti var Hofsjökull og erindar Hofsjökull og Langjökull voru teknir saman og svona þetta var svona eins og bara einhver listi og það var ekkert línun jarðar eða neitt sko og þú veist, þetta fer alveg verulega tögunar á mér sko af því að þarna eru menn með allt í höndunum til að búa til einmitt einhverja svona raunverulegar fréttir en þar eru svo opáslega
sem sagt verða svo hérna hróðvirknislegar. Það er staðreyndir án samíkis. Já, þannig að þetta tel ég, þetta er svona einmitt svona gefilega almannavarnamál, þannig verða að halda okkur svolítið gangandi í einhverju svona mjög yfirborðslegri sýn á hlutina, sem ég held að gera mitt engum greiða, sko. Og ég er í öfuga, sko, að það hérna fæli frá. Já, kemur inn svona einhverjum skrýtnum hughrifum hjá fólki bara, að það smitar bara, já, þetta skiptir ekki máli, eða þú veist, þetta er eða bara þetta er svona skemmtileg staðreynd eða eitthvað, hvað ég gera við þessu upplýsingar og það er verið að segja mér hálfpartinn það sé bara eitthvað svona áhugavert, svona fun fact sko, nánast. En ég ætla aðeins að halda með Trump og Grænland. Það er að þú nefndir varnarsamninginn og náttúrulega í umræðinni þá hefur hann komið til þals og hver er umverulega sjálfstæð okkar? Ég meina, erum við ekki bara á skilgreindu áhrifasvæði Bandaríkjanna þeir taka þetta eða þeir vilja það, sko? Erum við ekki bara í þeirri stöðu sem að maður gæti trú að það hefði svona áhrif á sjálfsmynd Íslendinga sem sjálfstæðu þjóðar sem er bara gegnumgangandi talandi að búa í einhverju leikriti. Þá búum við náttúrulega í leikriti sjálfstæðisbaráttunnar og íslenskar þjóðernisstefnu. Það var einhver maður sem sagði við mig daginn, þú veist, þetta var ímyndun hjá Íslendingum að við værum sjálfstæð því leiðum myndum gera eitthvað andstætt stefnu Bandaríkjanna þá væri okkar sjálfstæði bara horfið. Þetta er eins og sjálfstæði konum, en þú mátt gera allt sem þú vilt sem kallinni sáttu við. Ég var að vitna ég var í samtali, ég var á Grænland að tala við mann og við vorum að tala þetta og þetta myndi mig allt í ná hérna djöfulinn og segir allt sem þú vilt skaltu fá að þú fellur fram og tilbyðu mig. Þetta er þetta. Þetta er svo já, en það nota Laxness þetta nákvæmlega svona í aðdómstöðinu þegar ekki. Ég er með hann og heilan bara. Tölum bara á Laxness í þessu. Bara fyrir að halda sönsun, ein Laxness-bók og nótt. Samt með maður að sofa. Þannig eru íslenska bókmyndir, bara, ég fannst íslenska bókmyndir á fyrra, bara virkilega margt þar sem að var svona að hjálpa okkur svolítið að fóta okkur og halda sönsum og bókmyndir mega líka auðvitað að vera, þú veist, einhvers konar smá svona akkurat, smá hvíld, sko. En eins og hvað? Ég er bara forvitin að heyra, hvað var að hjálpa okkur að fóta okkur? Já, það var til dæmis, nú manni því miður ekki hvað hann heitir, Nína Ólafsdóttir. Já, sem átti þessa bók sem alveg á jörðu, sem er alveg stórkostleg bók rauninni loftslagsbreytingar. Og alveg bara saga konu og hund. Og þau eru rauninni frá Grænlandi, sko, en ég meina það er ekkert þjóðerni í þessum heimi, þetta er rauninni post-apokalyptískur heimur og bara alveg stórkostleg lesning. Ok, einmitt. Já, sonur minn gaf mér hann jólíka. Já, ég mæli með henni. Það má alveg mæla með bókum, ekki? Það er engin að tala loftslag svo lengur, það er bara eitthvað, hver er hægt að finna olíu og eitthvað svona, það er eitt við þetta. Jú, ég fór í ægisíðun í gær að sækja einhvern pakka og ólís eða SO eða hvor? N1 er ekki í lagi, já, akkurat og það er búið að taka olíu, bensín til að dæla bensínu. Hann eitthvað, já, það er út af loftslagsváinni og Reykjavíkurborg kom og tók þá. Bara þannig að þetta er svona, og ég var eitthvað, já, vá, ég fann betur. Ég hef fundið það síðustu vikur að það er bara miklu betra loft af því að bensíntankarnir af ægisíðunni eru farnir, æði. Og hann eitthvað, þetta er æðislegt, bara næst ekki og svo vel, þú veist. Ég var eitthvað, hver er hugmyndin? Reykjavíkurborg er eitthvað, hvað er að gera í dag? Heyrðu, já, munið eftir ísnum og fjólblá geislunum. Fækku bensinstöðunum að þétta byggðina og byggja þarna stórísi og græða svona milljarð líklega á þessari lóð. Gott, einhver græða. Þetta fyrir leikskólana? Þetta fyrir leikskóla já, það er mjög gott. Já, gróðinn, þessi gróðinn situr eftir í olíufélaginu. Já, þú meður sem að kaupa, já, sem að selja. Það er 8 milljarða held ég sem að olíufélagi fengu. Mér listir þetta vel á, ég er búin að sjá svona koncepttekníkar af því sem á að koma akkurat, ertu ekki að tala um þetta bara við hann að Nesvegina? Já, hann er svona kringla. Já. Okkur neina haldaði, meðan þetta er að vera svolítið flott einhverja tekníkar sem ég sjá, sko. Það er komið fram í ræður hjá Gunnari, ég er mjög fylgjandi þéttingubyggðar. Þetta er náttúrulega svona hluti af hverfinu, þessir kallar sem vinna þarna. Þetta er náttúrulega mistari þessi sem vinnur þarna. Þetta er svona Sæmundur. Já, hann er æði. Hann er bara Þetta er menningarfyrirbæri. Já, hann er alveg. Af því ég líka stundum ferð þarna og fer bara og kaupi ópal. Vitið, þú veist, ef maður er svona sjálfstætt starfandi og maður er ekki búin að tala við neitt í einhverja klukkutíma marga eða daga eða eitthvað. Og ég bara fer og kaupa ópal hjá honum, bara spjalla. Þá fær ópalið samingi, svo við tengjum þetta við sem við vorum að ræða. Já.
Það er menning. Þetta er menning. Þetta er menning, já, alveg. Það er reyndar áhugavert með, ef við tölum arkitektúr, það er allar þessar þétting byggðar, það er alltaf þessar hvað er þetta kallað, svona rými fyrir verslanir og hérna á neðstuhæðinni. Og aldrei kemur neitt í þetta. Nei, gengur ansi hægt. En ég minna frábær hugmynd og ég veist, allt er staðar og auðvitað viljum við bara, ættum við að vera, þú veist, spara bílinn og bara fara í einhverja smáverslanir að kaupa inn og... Já. En þetta er eins og ég bý hérna ekki langt frá Norðmýrinni, sko, og það er meðfram Snorrabraut núna, hérna alveg tómar götu, já, allt tómt, sko. Já, þess að á jarðhæðinni, mér sýnst þessi bara flutt inn í þetta allt hérna uppi, sko. Og sem að minnst nú eiginlega sorgleira hérna við Hlíðarenda, einmitt, þar er ekki allt meira og minna en þá tómt þar. Það hérna var eitthvað ein klippistofa, ein sjoppa og svo var eitthvað garnverslun, en ég held að hún hafi síðan Já, ég lappaði þarna reyndar daginn, mér fannst bara meira en ég bjóst við. Það var súpermarkaður og hvort það var eitthvað lögfræðistofa líka á jarðhæðinni. En það er ekki svona mannlíf milli hús. Nei, það vantar svolítið á það, sko, og hérna, við getum ekki alltaf afsakað okkur með veðrinu, sko, við þurfum bara að fara að taka þátt í svona hins vegar, þá er hérna verið að byggja upp svona miðbæ eins og hérna hann ætti að vera, hérna verslun á jarðhæðinni og fólk býr á efri hæðum. Þetta er verið að framkvæma á tímum þar sem eru öll blöð heimsins fullar af því að samdráttur í verslunarhúsnæði í Bandaríkjunum heldur sér 40%. Það kannist bara við myndin þar sem verið að loka heilum mólunum og eitthvað fleira, að því að verslun er að flytjast yfir á netið. En á sama tíma er Reykjavíkurborg að byggja hérna upp, það verið að byggja hérna Heklureitnum og Orkureitnum. Það hafi ekki kert Grensásveginn alveg út á enda. Það er svona hús sem er komið með verslun og húsnæði og ég menna þið sem íbúar í borgin hugsið, hver heldur að verði með starfsemi í þessu rými? Það er ekki bílastæði, þetta er eiginlega fyrir svona stofnbraut, við hliðina á stofnbraut, það er bara ekki fræðilegu möguleiki að þú getur rekið nokkuð skapað hlutarnar. Heyri, þessi mikrofónn með risvandamál. Þess vegna settum það njá þér, það var til lagast. En það er líka bara eins og Spáni þegar það var búið að byggja endalaus hótel og eitthvað svona og kom kreppa. Þetta er svolítið, þú veist, hvað gerum við að vera allt í rosalega vakning og fólk hættir að fljúga eða þú veist, við erum bara endalaust að byggja einhver hótel og búðir. Já, það nota þetta fyrir gamla fólkið. Úrum stað. Ég veit ekki hvort að þetta sé menning, en þetta er náttúrulega, sömulega er það menning að það verið að byggja, eða þú ert að byggja borg, hvort þú sett að byggja borg eins og þú finnst hún ætti að vera, eða hvort þú sett að leyfa borgin að þróast með einhverjum hætti. Og einhver leiti erum við í Reykjavík með borg sem er verið að setja inn einhver svona hugmynda borg sem að var ekki, en við viljum... En hvað meinar með því að það hafi ekki verið? Því að Reykjavík bara byggðist við erum á sama Breiðagráðu og Þrándheimur. Þrándheimur var orðin svona sæmilega stór bær áður en að bíllinn kom. Þess vegna ertu með hann stóra miðbæ þarna. Yndislega miðbæ. Reykjavík var eiginlega bara kosin og aðeins upp með eftir Laugavegi áður en bíllinn kom. Og við erum fyrst og fremst skipulöð í kringum bílaumferð og nú á að leiðrétta það með einhverjum hætti. Já, en ég er að segja en það var hugmynd. Skilju, það er alveg jafn mikil hugmynd eins og hitt. Já, en ég er að segja, nú er hugmyndin að snúa tilbaka. Snúa því við, eða búa til veröld eins og Reykjavík hefði þróast ef hún hefði ekki þróast á þann tíma sem hún þróaðist. Og þið kannist bara við þessa umræðu, það er þú veist, að sömulega þessi borg sem er verið að setja hérna niður, hún er ekki með svona, hvað er þetta kallað, staðar, vísar ekki til svona staðar, hérna, hvað er þetta kallað, minnsta? Staðarandi eða? Staðaranda, já. Það væri alveg gaman að því við erum að tala um menningu að næst ef við komum hérna að það vorum við öll búin að lesa bókina hans Andra Snæs. Ég er búin að lesa hana. Já, tölum hún er ansi mögnuð. Já, af því... Er það? Já. Hún er raun sko arkitekt sem teiknar rosalega flotta blokk og svo fer hún í framleiðslu til verktakans og svo er bara verið að strippa af henni allt sem að gerða hana að einhverju og hún enda með því að verða bara enn einn svona forljót blokk sko, sem er einmitt eitthvað mjög kunnulegt úr borgarlandslæðinu. Og það er náttúrulega ótrúlega að hugsa til þess að maður gengur miðbæinn og sér bara þú veist, þessi ótrúlega fallegu hús niður í bæ sem eru reist fyrir 100 eða 110 árum síðan þegar við vorum bláfátæk þjóð og maður hugsa bara hvar er metnaður. Núna eigum við að heita einn ríkasta þjóð í heimi og við getum ekki byggt neitt í líkingu við það. Sko. Mér finnst það að vera sorglegt. Sko. Það er arkitektónískt vandamál. Ég er skipulagslega heldur við séum alveg á réttri leið. Sko. Það er eitthvað hverfæðin sem fór eitthvað fyrir að hafna fyrir því og það er svolítið leiðilegt að segja það þegar maður er eitthvað gagnrýna heimili fólks. En það er svona, ég fór með vini mínum sem er svona arkitektaaktivisti og
og þetta var svona eins og bara eitthvað var búið að byggja heilt þorp á svona gámum, svona eins og ég var einu svona í verbúð þegar ég var unga sem var bara búin til úr samlíkjandi gámum. Já. Það tilfinningi sem maður fær, maður sér eitthvað. Við mögum alveg segja kapitalismi það ekki, ég meina þetta gengur náttúrulega bara allt út á að græða sem mestan pening á per fermetra sem það fær úthlutað og lóð og ég meina þú bara þú kannski byrjar með einhvern svona þykist vera með einhvern listrænan metnað að fara einhvern fínan arkitekt og svo framvegis en svo greinilega þurfa arkitektarnir bara ég sá reynda bíómynd í gær á frönsku kvikmyndadögunum sem að eru manni sem teiknaði stóra nýja segulbógan í París, það er að segja Kassan sem var einhver danskur arkitekt sem var algjörlega óþekktur þegar hann vann þessa keppni og myndin er stöllum það bara hvernig hann þarf akkurat að pakka öllum sínum draumum saman sko. Af því að það er sérstaklega eftir að hægri menn komast til valda sko, ná þinginu í Fraklandi og þá fara þeir að ráða öllu og þá þarf bara að breyta þessu í eitthvað allt annað en hann vildi og hann rauninni sagði sögð þannig að þetta verður honum bara aldur til að sjá það hvernig þetta tók sig út á endanum sko. Þetta er spíralstíðin sem snýri öfugt. Já, þetta er bara þú ert með eitthvað, auðvitað var þetta dýrt sko allt það og hann vildi eitthvað sérstakann marmara og allt það, en allavega bara það eru verktakarnir sem eru að reyna að græða eða að lifa af eða eitthvað, hörðum heimi. Það er bara einn mælikvarði sem eru peningarnir, þannig að græði á þessu og það er gott. Þannig ég þarf ekki að skreita húsið eins og var í sem að þið finnst fyrir að falla í dag. Þá var eitthvað að byggja húsið og hann var kapitalisti líka, en hann taldi sig þurfa að hafa húsið með einhverjum hætti þannig að húsið gæfi eitthvað út í umhverfið. Hann var svona fjölvíta virðismats. En sko ef grunnfréttamennska er almannavarnamál þá er þetta svolítið lýðheilsumál og maður finnur það svolítið líka, maður les bókina Sandra bara hvernig birta er hugsuðinu í íbúð eða rým, þetta hefur áhrif bara okkar andlegu líðan. Og einbýlishúsi sem að arkitektinn í bókinni teiknar fyrir verktakann, þar er ekkert tilsparað. Nei, þanga fer og auðurinn. Já. Þannig að hann er með frábæra setningu þau hjónin, verktaka hjónin þau eru rosalega góði að draga úr metnaði annara en sérpanta allt fyrir sig eins og framkvæmdastjórar SA eru tala oft þannig að núna þurfum við að herða sultarólarnar af því að nú er erfiðleikar í efnahagsástandinu það er aldrei að tala um sjálfa sig sko. Nei. Það er bara að tala um skúringakonurnar. Þetta er náttúrulega hluti af menningunni sem við búum til. Það eru peningaöflin sem að móta umhverfi okkar. Það er peningaöflin sem að segja okkur hvað er einhvers virði og hvað ekki. Og þá er spurningin sko hvernig, varst þú ekki með sirpu í lestinni list sem sagt utan markaðar að bara passa sig að slá ekki í gegn? Ekki fá krónu borgaðan eins þar þá er möguleiki að búa til list sem einhverju skiptir í máli. Já, það var svolítið útgangspunkturinn. Ég svolítið svona bara verið að veltaði fyrir mér sko, það er svo mikill fókus í okkar þjóðfélagi á það að slá í gegn einhvern veginn, bara að meika það og hvort sem að það er bara flott hús eða eitthvað svoleiðis eins og við vorum að tala og flotti bílar og svoleiðis en líka hjá svona, hvað maður að segja meira kannski listrænt eða vinstra þengjandi fólki. Það virðist einhver sé vera svo rosalega upptekið af í rauninni kannski viðurkenningu fyrst og fremst sko. Og ég bara set bara rosalega mikið spurningamerki einhvern veginn við þann einhvern veginn kvarða og ég held við þurfum alltaf í öllu svona fjölvíta kvarða og spyrja okkur hvers vegna gerum við hlutina og ég held að það gleymist rosalega oft að spyrja sig hvers vegna gerum við hlutina, hvers vegna fór ég út í það að skrifa þessa bók eða mála þessa mynd til þess að byrja með. Og þá held ég að, maður svolítið að rifjast upp fyrir mér að það var ekki sko til þess að þóknast neinum. Það var bara impúls, sko. Það var bara impúls. Ég held að þessi impúls glatist allt of oft ansi hratt hjá listafólki og ég var kannski svona hvetja til þess að halda í hann og reyna að skilja það að jafnvel þó að það séu bara einhverjar 50 eða 100 ræður sem að fylgja því sem þú ert að gera, þá er það þó þessar 50-100 ræður og þú átt við þær í rauninni eiginlega persónulegt samband. Það komu bara 20 manns að hlusta kynninga fyrir lestur Darwin sem upprunna tegundana. Þetta er það sem ég er að segja. Þetta er það sem ég er að segja. Hann var náttúrulega bara að reyna að slá í gegn, sko. Þetta vísindamenn eru vissuleiti alltaf að því líka. Slá í gegn í vísindarsamfélaginu. En ég meina finnst þér þetta að vera eitthvað nýtt? Eða þú veist, þetta er bara mér finnst ég finna þetta sterkar heldur en bara fyrir 20 eða 30 árum. Þú veist, þú eru að taka bara dæmi, ég skil ekki hvað þú ert að segja. Hvað með, þú veist... Til dæmis, bara, þú veist, bara eitt sem er bara mjög einfalt, ég átta mig á því að poptónlist berið sig grunninn snýst það að slá í gegn. Ég skil það.
En mér finnst ég til dæmis finna það versus að það svona einhvern veginn í þeim heimi, bara svona dægur tónlist, getur við sagt, þá finnst mér vera miklu meiri áhersla á það að kötta í gegn og ná frama heldur en að, þú veist, sinna listinni að gera eitthvað áhugavert með það form. Bara svo dæmis en það tengist líka bara sko, listamenn eiga erfitt orðið með að fjármagna list sína. Já, 100%. Þeir svona hugsa bara, ég ætla að gera eitthvað sem slæri gegn til sig, geti gert 100% og það annar þá faktur. Þess vegna held ég þetta sé að aukast, að því ég held að sérstaklega í tilfelli tónlistar því það bara búið að skrúa fyrir alla tekjustrauma og þá miklu auðveldara að vera bara einhver, þú veist, eitthvað andlit fyrir einhvern orkudrykk, sko. Þú veist, þá það leiðin til þess að fá borgað fyrir að fremja þína list. En svo eru listamenn svo mikil sellátt, maður stundum bara, hvað ert að gera þarna, maður sér einhvern listamann. Nei, algjörlega. Ekkert að pæla í samhenginu. Nei, nefnilega. En ég held líka að við sem samfélag séum líka miklu, hvað maður að segja, ég held þetta var svo mikið tabú, en það allt búið að losna algjörlega það. Já, ég á erfitt með að taka alvarlega listamann sem bara framlenging af einhverju gósdrykkjamerki heldur en einhvern sem að starfa algjörlega kannski aðri listamenn að fórna samningum eða fórna jafnvel bara hætta með sinn feril til að boykotta einhvern málstað, þá alveg rosa gap þarna á milli. Já. En ég ekkert endilega að hugsa þetta bara út frá peningum, þetta meira líka bara þessi þrá í þessar viðurkenningu sem eru þetta bara mjög mannleg og skiljanleg, en ég held að við hefum svolítið gott að því að reyna að komast einhvern veginn fyrir hana og að því að ég held líka þegar hluti verða mjög stórir, þá glatast kannski svolítið þetta persónulega, sko. Þú veist, það allt öðruvísi að fara á 100 manna tónleika eins og 10.000 manna tónleika. Það bara ekki sama upplifunin og ég held að oft gefum við of mikinn afslátt af þessu litla, sko. Á sama tíma sko oft í einhverjum erfum mál svona eins og ákveðin krafa á listamenn að þeir svona hætti sínu boykottu sínu en eru kannski að reyna að framfleyta fjölskyldu líka. En svo þetta skrefi lengra kannski að fara að auglýsa eitthvað ísraelskt sjampó eða eitthvað, skilur við, þú veist þetta er þetta kvarði. Þú verður að segja að ef þú ert að fara inn þessa brauta þá tapar þér. Hún annað að segja að markaðurinn komi ef þú fellur fram á tilbúðinu. Það muni veit það allt. Hann að segja ekki taka því tilbúði. Ég bara tala gildi gamalla bóka. Má ég ekki vera núna smá háflegra því ég bara heimspekingur sko. List náttúrulega menning og einhvern tímann var ég að kenna heimspekileg forspjallsvísindi eða fíluna í háskólanum fyrir mörgum árum og mjög blautu bak við eyrun og allt það, en allavega ég fann upp á því að segja, ég fann þetta einhvern veginn út úr Sigurði Nordal eitthvað, að menning það sem gerir lífið þess virði að lifa því. Það bara allt það sem gerir lífið þess virði að lifa því köllum við menningu. Það bara ágætis skilgreining á menningu. Það bara í staðin fyrir okkur líðin svo þetta sé allt til einskis og við erum bara alltaf að vinna og þræla og gerum ekkert og höfum engan tíma fyrir okkur sjálf og gefur listin okkur eitthvað dýpra eða jafnvel oft bara einhverja samkennd, skapar einhverja svona hópa sem við erum að njóta eitthvað saman og erum svona fáum einhverja tilfinningu fyrir því að það sé eitthvað annað til og ég meina, ég man nú ekkert hvert ég ætla að fara með þetta en allavega ég meina í okkar samfélagi þá sem sagt bara menningin náttúrulega líka markaðsvara sko. Bara eins og þetta á amerísku, arts and entertainment sko. Þannig að leið og markaðurinn í dag miklu fljótar að kaupa hana upp og éta hana heldur nokkuð tíman áður. Og sko ójöfnuðurinn held ég orðin meiri, bara eins og í samfélaginu almennt. Þannig að annarkvort verður superstjarna á heimsmælikvarða og áttum náttúrulega bara svo mikið af peningum að þau getur aldrei eitt eða þú ert bara að skrimta og reyna að búa til tónlist og fá einhver sent fyrir einhverja aura fyrir hverja spilun og allt þetta. Það einhvern veginn það vantar svona kannski meira þetta milli stig sko. Já, maður finnur alveg bara, þú veist, bara hafandi verið að skrifa bækur síðan maður var mjög ungur að þetta allt annað umhverfi í dag heldur var framan af. Þetta orðið miklu stremnara, bara bækur seljast miklu minna, þú veist, þetta þetta alltaf forsendur en lagt var upp. Og líka bara að það fólk hlustar á bækur og þið fáið náttúrulega ekkert fyrir það. Og allt þetta, það bara eins og í tónlistabransanum. Þannig að það svona auðvitað verið að taka af skapandi fólki einhverja svona, það verið arðræna það og það verið að reyna að stækka þann hlut sem að kapitalið fær með öllum þessum tæknilegu aðgerðum sko. Og það náttúrulega til að hverfa áttu til svona íslenskra menningar og Trump og Bandaríkjan og allt þetta. Náttúrulega Bandaríkjan hafa tökl og haldir í öllum þessari tækni, þessum léns
þessu lénsveldi sem við erum öll í núna, eftirlitiskapitalismans og ég myndi skrifa til dæmis bara eitthvað skemmtilega skáldsögum þetta eða bara eitthvað svona djúsi og hún færi eitthvað hann að sætunum á listanum, bóksölulistanum, þá var ég allavega að selja sko helmingi minna af bókum en ég hefði gert fyrir 10 árum. Þetta alveg, þú veist, þetta hérna Hann ég mögulega hefur gripið sig einhver bara til að svara aftur sko því sem þú spáðu, þú hefur ekki alltaf verið svona. Ég held kannski að sé meiri örvænting, það kannski aðeins svo sterkt orð en svona að sko fólk sjá engan feril fyrir sér í þessu og verði þá ígist kannski tilhneigingi til þess að vilja slá í gegn sko, mögulega. En ég meina, bara eins og í listaháskólanum, þú veist, þú veist, ef við tölum til dæmis bara leikhúsið, þetta eru þessi 2 leikhús og svo Akureyri, þú veist, þið kannski sem eru ekki eitthvað innst í koppur í búri í einhverju leikur á þess að ég sé það nokkurn hátt en þú veist, hvað sjáið þið þegar þið horfið þarna inn og bara hvað í gangi, hvað finnst ykkur verið í gangi, þú veist, hvað eru þið bara, já, þetta nú bara með leikhúsin bara akkurat núna, bara, þú veist bestu sýningarnir eru í Tjarnarbíói í litlu sölunum hjá stofnanaleikhúsunum. Það er þannig, en svona að keyra salina stóru finnst mér vera einhvern veginn sem sé bara lost. Það er bara algjörlega lost. Fjármagnandi kassasýningar. Mín vegna mætti loka stóru sölunum. Það mætti, fyrir mig, mína parta, það mætti malbika yfir þessu hús og ég ekki að grínast. Það sem ég vil, það er að í svona 10-15 ár, það er bara malbika yfir þessi 2 hús og kæla þetta niður. Algjörlega. Bara goodbye, thank you very much. Forðisprogram. Já, bara, við erum að rugglast, nú bara kæri vinnir, nú erum við að rugglast. En það er alltaf eitthvað svona, svo mikill hátíðleiki í kringum þessi leikhús. Það vantar alltaf svona bara eins og sjábunni í Berlína sem fólk bara fór sér pulsu og kaffi og kemur í gallabuxum. Þetta er eina og eitthvað spennandi. Hann er reyna að hafa litlu salma þannig að það ekki. Hann þar already, þú veist, þetta er, já. Já, ég held að ég sé einn af þeim sem sko bara hefur mikinn áhuga á leikhúsi, alls ekki saman leikhúsið og tella alveg rosa mikilvæg nefnir sem svona gagnrýnir miðil og speil og okkur sjálf og allt þetta, en ég fer mjög oft í leikhús og finnst það ekkert æðislegt sko, þannig að og mér finnst það svo erfitt að vera í leikhúsi og finna sýningin ekki góð, þá fer ég svo leikhúsi þarf að fá að vera miklu og þannig að mér finnst það mjög óþægilegt en svo bara þegar ég fer í leikhús og það er góð sýning ég er svo meðvirkur það væri mjög þægilegt fyrir leikara ég er komið með púðan einu sinni það þarf að fá að vera miklu meira flæðand og leitand og flex einhvern veginn og meira afslappað og ég var leikskóld í Borgarleikhúsinu 2009 eftir hrunið og þá var svolítið gróska, þú veist, það var alls konar svona bara heimildar leikhús eitthvað að takast á við það sem var að gerast og bara, þú veist, þarna rannsóknarskýrslan var lesin og þú veist, það voru svona leikrit sem voru bara beint inn í iðuna bara búin til á staðnum einhvern veginn nú maður ekki að sjá mikið af þessu núna þegar allt bara eins og eitthvað absúrt leikhús og ekki einu sinni eða, þú veist, svo eigum við ekki fleira, eða þú veist, ég veit ekki inn á gólfi hjá, eða þú veist, það er ekki Tjarnarbíó er náttúrulega vettvangur sem meikar eiginlega sens, sko, því að það er svo mikil ásókn að vera þarna, að þú færð kannski úthlutað bara 6 sýningum og það er eiginlega alveg sama hvort þú gangið ekki, þú verður bara að fara þegar það er búið, þannig að það vantar fleiri lítil svið, sko. Það vantar fleiri lítil svið og bara sem grásótt og sem þetta það er ekki hægt lengur og þess að fyrir kannski 30, 40, 50 árum að þá gætt fólk fengið inn í einhverju skemmu og eitthvað svona. Nú út af túristasprengjunni þá er allt húsnað orðið svo dýrt að þú getur ekki svona fengið svona listamannsrekin rými eru miklu færri núna heldur en var fyrir sko 50 árum. Agnar Jón hann sett einu svona bara leikhús heima hjá sér. Og maður bara farið þar og það var rosa gaman bara æðislega sýningar Ég fór einhvern veginn heiti Sigtryggs Magna svona líka á einhverja sýningu á lokastíðin Við má taka upp það sem allir verið að segja því að ég sitt hérna stundum og að því að ég er verið að passa mig á því að vera ekki að tala um gamla daga en þegar ég var að koma svona til vitsu ára þá var kynslóð undan mér sem að tók svona okkur ákvörðun til þess að fá frelsi gagnvart svona samfélagi sem var að vera að tróða okkur inn í eitthvað svona tiltekið mót að það svona, menn hætti að klippa sig menn gengu í notuðum fötum sem engi vildi nota þannig að menn ýttu frá sér svona veraldlegum gæðum til þess að fá frelsi í staðinn og ég hef stundum verið að velta fyrir mig hvort að þessi hugmynd að búa til bara svona counterculture til hliðar hvort að hún sé kannski veikari núna heldur hún var fyrir 50 eða 60 árum síðan
Miklu. Heyri, ég var að fá hugmynd. Já, af því að þá var það þannig að fólk vil fá frelsið, en ég vil líka fá verðall og gæðin. Já, algjörlega, bara að, þú veist, ég ætla að gera eitthvað geðveika sýningu, hún svo, þú veist, en ég bara að bíða eftir, þú veist, listamannlaun að koma út núna, ég er bara að bíða. En þú getur spurt 6 ára barn, þá myndi segja að þetta gengur ekki hjá þér, þú verður að velja hvort þú vilt. Já, nei, ég held að þetta sé hafi eitthvað með, þú veist, menntun í þessum litla skóla sem við eigum hérna, listaháskóla, eða eitthvað, það er einhver villa þarna, af því að við erum öll prógrammeruð svona, þú veist, við viljum græða ógeðslega mikið, við vitum samt að við erum alls ekki að fara að gera það, en ég vil bara gera frá hjartanu og ég ætla bara að segja það sem mér finnst, en ég er bara að bíða eftir peningunum og svo bara fer ég af stað. Ég held einu svona útskriftarræðina, ég hafa nefnt þetta, var sér góðan endurskoðand og taka eitt kúrs í viðskiptafræði og reyna, að það er líka svo auðvitað að arræna listamenn að þeir kunni ekki á neina samning oft og samningar er orðin svo flóknir. En þú býrð í samfélagi, þar sem ef þú gerir eitthvað út frá hjartanu þínu, þá myndi ekki græða það. Nei, það er alveg svolítið. Ef þú vilt græða okkur, þá verður að gera út frá hjarta þessum á peningin. Já, þess vegna langar mér svolítið að fara bara OnlyFans. En hérna, ég ætla að það er ein hugmynd sem við getum, ef við eigum að koma einhver oftar, getum við fengið að semja útvarpsleikrit hérna. Þá verður þetta rosalega. Þetta er tilraunir. En það er fólk útvistar alltaf virði eigin verka til markaðarins. Og það er svo sorglegt, að þaðan þurfi einhvern veginn gildingin að koma, og ég held að þess vegna held ég líka, er ég alveg agitera fyrir því að ég meina í þessu að bara það sé bara allt í lagi og bara kannski bara flott fyrir listum en að trýta þetta bara meira sem hobby. Ég er svo mikið komin þangað, bara þetta er bara fucking hobby, þetta er bara æðislegt, ég ætla að skrifa hérna og það er bara þú veist, og fólk eitthvað, nei, þú ætti ekki að vera að segja tala svona niðurtíðin. Já, en það er einmitt, það er frelsa hobby. Maður vaknar á mótnana bara, auðlingi, nei, ég ætla ekki að tala niðurtíðin, þetta er ekki hobby, þetta er Ég held að þurfum að frelsa hobby frá því að það sé einhverja neikvæðar konnotationir við það það er bara flott og það er bara það sem gefur lífinu lit. Það er Sigurður Nordal, það er menningin að Sigurður Nordal. En það var hérna einu svona kall hérna fyrir ekkert svo mörgum ára sem sagði þessu úr Nóbelsverðlauna hérna bókmenntanefndinni. Já, hafði hann verið að klípa í einhverja stelpur eða hvernig var þetta? Hann sagðist bara að þú veist fannst það bara vera allt orðið það sama, það var svolítið bara mótmæla að vera allir þessi höfundar að koma úr sama sömu ritlistaskólanum, sömu styrkjakerfunum, sama verið, þú veist, hann bara nefnt ekki taka þátt í þessu lengur. Já, og stundum slær maður í gegn með því að gera eitthvað sem alveg verulega róttækt og maður heldur einmitt sjálfur að maður sé að gera eitthvað. Ef maður alveg skýtsamur peningarnir, samt slær maður í gegn. Það gerist. Þau óhöpp geta orðið. Já, en ég meina, einmitt mjög mikið náttúrulega bara, segjum bara rappið eða eitthvað, bara NWA eða eitthvað, ég meina, þetta er náttúrulega, eins og við þekkjum, þetta er akkurat tekið og gert að einhverju rosalegri markaðsvöru, en við erum bara, þú veist, við erum útivelli, það er óvinnurinn sem á leikvöllin, þannig að við erum ekkert við ráðum ekki reglunum, það er svona að vita hvað hlutur hvað ætlum að hafa í leikritinu, ef þú ferð bara óvissum það, þá endar þú sem trúðurinn. Ég er mjög hrifinn af vangaveltunum svona counterculture og reyna að kúpla sér frá og svona, ég held að ég svona dálítið mikið bara svona obsessed af þessu, ég meina samanbretta með samfélagsmiðlana og allt það og svona einhvern veginn að reyna og líka umhverfismálin, ég meina ef maður ætlar að eitthvað að taka það alvarlega, það fréttir og svo mynd sem er þó allavega ef maður leitar nægilega vel, þá finnum maður mynd sem dregin upp þar og sem að þýðir að við þurfum að breyta lífsháttum okkar og svona, og eitt af því alvarlegasta við Trump er að hann náttúrulega er bara boðberi þeirra sem vilja ekki breyta neinu og þannig já, ég held að rauninni kalli samfélagið vissuleiti á allt öðruvísi menningu og svona meiri, ég veit ekki hvað að kalla það, nægjusemi eða eitthvað slíkt. Nei, bara 100%. Bara meira hobby og ég ætla að fara að segja svona félagsleg grunnlaun eða svona borgaralaun. Universal Basic Income, það er svo hugmynd en náttúrulega mjög skemmtilega á margan hátt, meðal annars vegna þess að þú veist, þú átt að geta að lifa af þessu og þú bara færð þetta bara leið og þú ert nær einhverjum ákveðnum aldri eða bara þess að frá fæðingu eða eitthvað, þá bara þarft ekki að vera einhver áhyggjur að hafa í þig og á, þú getur bara einmitt verið bara í. Og svo þið langar svona rosalega í Porsche, þá bara ferðu, tekur vakt í bankanum. Já, akkurat, þá bara ferðu en allavega þú getur þá í sjálfu sér litið á list sem hobby en það væri samt ekkert hobby, það væri bara það sem þú gerir og lítur svo að ég ber á borgarlaunum og það er bara, ég skapa list og það geti haft mjög frelsandi áhrif. Nefnilega, og bara að því þú spurði mig hvað ég titlaði og ég var nú eitthvað að grínast með þú var eitthvað að ráttitla mig og svona, en ég er búin að
ákveða hvað ég vil kalla mig sko. Ég er svona eilíðar amatör sko, sem er bara alltaf, sem kann ekki neitt en svona er tilbúin að reyna allt og svona sjá hvert að leiðir sko. En altmúlimann. Já, en svona meira sko amatör, ég veit ekkert hvað ég er ekki einu svona altmúlimann sko. Ég er bara svona að leita fyrir mér, þreifa fyrir mér í myrkrinu. En amatör ekki þá sem elskar það sem hann að gera? Það er nefnilega málið. Það er sá sem elskar það sem hann að gera, sko. Það er visslega svona andansmaður, sko. Þetta, svo ég held að... Þetta er mjög neikvætt orð samt. Já, vera amatör. Hann ætlar að endurvekja það. Já, hann ætlar að... Það taka skammaryrðið og endurvekja það. Á frönsku er þetta mjög jákvætt orð, sko. Það er bara áhuga. Þetta er amar, sko. Sá sem elskar það, sem hann gerir það bara ástin. En Björn, þú ert að leggja til hérna borgaralaun. Þannig að þú kemur með eitthvað úr peningalega heiminum og ætlar að setja svona grunn undir hann. En getur ekki verið að allir sé bara að biðja að sé bara einhverju aðrir verðleikar sem eru metnir í samfélaginu. Það er ekki bara að hvort ég slá í gegn og ég meiki það og ég í Porsche og allt þetta. Heldur bara að ég sé bara að gera eitthvað sem er einhvers virði, kannski bara fyrir einhvern, hvað sagði 50? Já, en það er náttúrulega ansi leiðilegt ef maður er síðan bara sko býr á götunni. Þú veist, já, ég meina þetta er ekki alveg einfalt, en ég held einmitt að, þú veist, það þarf að vera til staðar einhver nægjusemi, en það þarf líka að vera til staðar einhver botn, sko, sem að við erum búin að koma okkur saman sem samfélag að fara ekki. Þú verður að taka það ákvörðun sem þú ert að hvetja fólk til þess að taka, áður hún færð hérna borgarlaunin hans, ekki? Jú, en til dæmis bara, en ég held að, þú veist, en svo er það bara, svo kennir bara neyðin eftir kona að spinna og bara fólk verður að auðvitað bara hafa í sig og á, en það er þá bara að það sé ekki að hengja það í hitt og það sé þá bara fært að skilja alveg í sundur, þetta er bara brauðstritt og þetta er hitt sko sem ég lifi fyrir. En svo núna, ég er náttúrulega bara eiginlega ekkert búin að sofa í nótt að því að ég var að lesa þessu völku. Sem er gallið við það, mjög margir kostir. En þú veist, þannig ég er ennþá með hausina sinni og maður les hana allt öðru sem hann er fullorinn heldur en þú veist áður og það var þetta Arnaldur er ekkert nema bara eitthvað draumar og bækur og svo í endanum er það hún sem eiginlega skilur hans fínlegu tilfinningur og sín eiginlega betur en hann. Þú veist, ég fór bara eitthvað heilnæmlega staði og tala brauðstritið og listina einhvern veginn og það er það sem ég hef bara ekki fattað fyrir ég lest í nótt. Já, ég minna sko, hérna brauðstritandi stéttir, það er náttúrulega best að þær hafi svona eitthvað smá umburðandi gagvart þeim sem eru svona meiri sveimhugar og svona amatörar sko. Og þetta tvennt getur bara að fara saman og reynir bara allt saman, ég meina við erum bara ólík og allt það. En já, ég meina þessi borgarlaun eru náttúrulega bara til þess gerða svolítið svona fletja eða setja henni nefnilega grunn, þetta er náttúrulega eðlis ólíkt bara almanna tryggingakerfum og slíku sko aðeins að létta af okkur pressunni í brauðstritinu og listamennska skilgrein sem fötlun listamennska skilgrein þá þetta er ekki bara fyrir okkur öll bara veist, skilur samherjamenn myndi fá það líka sko því miður en þeir getur bara þeir kunna svo vel að fara með peninga það fá allir já þannig að þetta er náttúrulega líka bara vissuleiti til að bæta þá samningsstöð okkar líka gagnvart En varðandi atvinnuveitendum. Þú veist, það að tala um eins og list sem hobby bara, þú veist, þá er það líka þessi spurning, þú veist, sem maður er iðulega spurður að hvar sem maður er, hvað ert þú að gera núna? Eða þú veist, hvað verkefni núna er í gangi og ég er svo oft svona einhvern veginn staðið fyrir framan þetta og ég bara, þú veist, ekkert og láttu mig í fokkin friði vitið hvað ég meina en það er inn í manni það er inn í manni skömm og inn í manni einhver aumingiðinn og eitthvað að standa fyrir bara það er bara, ég er að fara í sund skilurðu, eitthvað vinkonum mín eitthvað, ég er að koma í samstöðuna því ég hef náttúrulega ekkert að gera vitið hvað ég meina hér kemur bara fólk sem eru ekkert annað að gera am I right, klukkan er 1 tannhjóla atvinnulífsins erum við að snúast, ekki út á okkur ég kemur fólk sem eru enga tapanum að hlekkjunum en sko list að vera eitthvað kallt sér listamanni að vera praktiserandi og það er líka ákveðin lífstíl af því að þú ert einhvern veginn utan við kerfið og ætla að vinna bara og það er einhver svona hugsun í því sem er svo dýrmætt. Ég myndi til dæmis vilja sjá miklu meira listrænt take, ég bara eins og pólitíska list í blaðamenn, sko, heldur en hér. Þú veist, þetta er bara svona, og maður sér það miklu meira bara í Skandinavíu eða Þýskalandi, það er eitthvað svona,
En hérna eitthvað er þetta allt svo aðskilið, niður einhvern veginn. Menn eru pólitískt teiki í blæðmennsku. Já, sko bara svona eins og list, bara eins og pólitískt, bara gjörninga og bara svona hérna. Mér finnst það hérna talandi eins og stofnanarleikhúsin, að það var náttúrulega á tímabilið það sem að bara vildi svo til að auglýsingamarkaðurinn hérna keyrði áfram almanna þjónustu sem oft var í eigu hérna einkafyrirtækja sem var fjölmiðlun og svo hrundi bara það businessmódel undan okkur. Og þá lendum við sem blaðamenn náttúrulega ykkur bara allt öðrum stað og ég velti fyrir mig býtu þá þarf maður bara að fara aftur fyrir massamarkaðinn og búa bara til eitthvað svip á fjölmiðla voru þá. Ég meina Einar Ben gaf út sitt blað og hitt og þetta var bara gert af öðru hvötum heldur markaðslegum. Já. Og mér finnst þetta bara no-brainer sko og þess vegna sittum við til dæmis hér. En ég næ ekki alveg hérna hvað árvakur og sín og hvað eru þeir að þykjast að halda gangað einhverju sem að vita allir í heiminum að þetta er farið. Já. Og til hvers þetta viðhalda kommersial blaðamennskunni ef það sko efnaðslega forsendur fyrir hann eru farnar. Akkur býr ekki bara til blaðamennsku sem er byggð upp á hugsjón eða ákefð eða... Já, þetta er oft svolítið svona heiladaukt bara, þú veist, tekin og þessi rosalega framleiðsla og endurvinnsla á einhverju sem er annað, þú veist, það vantar alltaf bara... En svo heldur það eitthvað sem byggði en það er ekki að byggja Já, bara fólk heldur þá að þetta bara eigi að vera svona eitthvað, ég veit það ekki. Ég held það sé akkurat það, fólk heldur að það eigi að vera svona. Já. Þú veist, vísir.is eða þú veist, bara, ef það kæmi allt í einhver, hérna, svona listrænt skrifaðar pælingar, þið viti, þú veist, hver haldið það myndi klikka það? Kannski við, ég veit það ekki, not even, eða þú veist, af því að svo eru allar hinna fréttirnar. Gagnrýni Jónasar Sen er mikið lesin. Já, af því að það er verið að gera grína honum. Am I right? Jú, en þú veist, ég opni þetta því ég ætla að sjá hvað hann er að segja. It's a funny one. Já, en ég held að það samt spéðist nú ekki að honum allavega alltaf. Til dæmis var þetta þess að bara MC Gauta, hann að jólatónleika, það var held ég, það náði traksjón út á það bara að þetta bara var eitthvað sem að hitti í mark og fólk skildi. Já, þannig skildi ég það allavega, sko. Já. En þetta er samt allavega... Ekki að þetta væri fáránlegt, sko. Heldur að þetta væri satt. Er miklu meira notuð og lesin heldur en fólk almennt heldur. Já, ég meina, ég held að maður sjá það. Lestur og áhorf á menningu er miklu meiri heldur en fólk almennt. Þetta er svo svipað maður alltaf hlusta á það. Margir sem halda sig enginn í kirkjum á sunnudum. Keyrið bara um Reykjavík og skoðu. Þú varst með jarðarfara gagnrýni. Nei, ekki messugagnrýni. Já, ég var með það. En þegar ég var ungu blaðamaður þá var þessi kenning á lofti, það væri enginn í kirkjum. Og við skipulögum það að bara telja hvað eru margir í kirkjum í Reykjavík. Bara fullt af fólki. Maður sér þetta með menninguna mjög vel á RÚV ef það er nokkuð að marka það alltaf svona mest lesið. Það er eiginlega alltaf einhver allavega menningar frétt eða svona, sem er bara eitthvað viðtal og svo er búið til eitthvað klikkbeit á viðtalinu og fólk lesi þetta greinlega, allavega klikkar á þetta en það er alveg rétt, þetta er svona eitthvað sem maður getur svona huggað sér við svolítið að það er töluverð eftirspurn eftir þessu og svo náttúrulega eins og þetta með Jónas Sen og MC Gauta, sko, það er ennþá svona smá heitt í kolunum í menningunni, sko, það getur eitthvað gerst sem að bara þannig að það virkilega kviknar eitthvað smá bál og fólk hefur áhuga á þessu. Fólk tengir sig við þetta og fólk er ekki samum þetta. Og fólk vil til dæmis að við séum að halda út í runni, já, við erum náttúrulega svo rosalega metnaðarfull, við viljum vera með rosalega flott leikhús og bókmyndirnar okkar eiga þetta að vera bara, þú veist, heimsmælikvarða og allt þetta, við viljum það og þess vegna erum við svona, við tengjum, þrátt fyrir allt tengjum okkur við menningunum nokkuð sterklega, sko. Já, ég meina, þú veist, öll þessi umræða þú veist, Hamlet, þetta var bara stórmerkilegt að það sé bara fullt af fólki að tala um það, sko. Þannig að, einmitt, þetta er lifandi, en þetta samt, sko, mætti þetta ekki hvernig gerast ofta. Fólk þarf að vera rosalega ósamála til þess að þetta, sko, fari á loft. Heitur Hamlet. Já, það þarf eitthvað... En ástæða fyrir að þið eru hérna er að ég hef þá trú að við þurfum einhvern veginn að endur nýja menningarumræðina. Það er svona svolítið föst í svona einhverju kilju. Og vildir fá akkurat okkur til þess? Já, svona fólk til þess. Draumaleiðir. Hvernig við eigum að ræða menningu. Þú veist að því að það er, þú veist, gagnrýnina og höfundaviðtalið og margt af þessu er steingelt form. Já, það er bara það, sko, það er rosa mikið oft svona eitthvað, þetta er svona skylduefni kynningar, þess vegna er svolítið erfitt að vera, þú veist, þess að vera ritstjóri menningu, það er svo mikið, sko, sem er svona, ef þú ætlar annað borð að vera miðill með menningu, þá kemur svona stór krafa, þá bara verður að fjalla allt og þessi hugsun hér bara að segja að þurfum bara að tikka öll hól með einhver ákveðin kynningar við til eitthvað sem er rosa þreytt efni.
það er bara eitthvað og svo séð bara dómar, en málið er bara menninga blaðamennska býr upp á svo mikla sköpun og þú veist, þannig á hún svolítið að hún þarf að vera svolítið teik. Já, og byrja bara hver dag á nulli, sko, þannig við komum bara saman. Hvernig gætu við fjallað íslenska menningu í dag? Ekki vera að, þú veist, að fylla í ykkur box og taka hérna þessi höfundaviðtöl sem eru, af því að fjölmiðlunum sömuleyti svona stefnumót og þetta er að sömuleyti þá mætir höfundurinn tilbúin í höfundaviðtal eins og það hafa verið. Þá er eiginlega svona byrtingasagan kemur og þú ert alltaf með hana. Í stæðan fyrir kannski með einhvern höfund og hann er með eitthvað svona verk og eitthvað og í stæðan fyrir kannski setja verkið í eitthvað samhengi við eitthvað sem er að gerast í samfélaginu eða eitthvað þú snýta það sem, þá er það kannski bara hefur þú prófað þú tímann að reykja hass Ég meina það er bara smá eins og Kolfinna Nikolásdóttir hérna leikstjóri Hamlet, þú veist, hún mætti bara með byssur einhvern veginn og bara fór af stað sjálf líka með sína, þú veist, prómótera sína sýningu og þú veist, höfðu allir svona mikinn áhuga á Hamlet út af því að þetta er Hamlet? I don't think so. Nei. Þú veist, það er út af umræðinu sem var komin á stað og var í kringum þetta. En það er líka, svolítið sem að kannski bara margir listum gætu verið meira götuvísir í, það er, þú veist, að setja sjálfur kveikjurnar út, af því þú veist, það sem þeir oft segja kveikir hugmyndir einmitt í þá áttina. Akkurat. Og bara þú veist búa svolítið til sjálfur. Já. En svo umræða fór hún ekki svolítið út í það er hérna Kolfinna, ung listakona og svo Jón Viðar gamall fauskur og það er einhvern veginn standið fyrir því að alltaf verið að tróða okkur að það sé bara 2 kostir sko, þannig að maður þurfti að velja eftir tím Kolfinna. Varst þú tím Kolfinna eða Jón Viðar? Ég er tím Kolfinnar. Já, þetta líka einhvern veginn drepur svolítið speysið að sér tala því einhverju öðru Já, bara Símon Birgisson og Jón Viðar og svo hvern hitti Jón Viðar í pottunum og hver sagði hvað. Já, akkurat. En ég hef verið með leikhúsfjöllur hérna, þá fer ég í leikhús og svo fæ ég aðstandunarnar sem er svona svindl, af því ég veit bara að fólk sem er að setja sýningu þau hefur náttúrulega rætt alla hliðar verksins á tímabilinu. Þannig að maður þarf yfirleitt bara að kveikja aðeins í þeim, að þá fær maður sko ótrúlega vel þjálfaða umræðu. Það er svo gott að hafa þau mörg saman, þá bara fer hún í gang sko. En ég talaði við hérna Kolfinnu og hún vil þá koma bara með sinn Hamlet og Statistanna 6 sem að voru í sýningunni. Og ég sagði, ég nenni því ekki, ég geti aðtökkt einhver annar vilja og þá móðgast hún og kom aldrei. Svona er þetta. Þannig ég hugsa að það kemur einhver leikstjóri og allir halda áfram með leikritið uppfærsluna. Já, þú hefur náðið ná einhverjum góðan degi hana. Já, en svo bara minn ég að það væri gaman að fá að vera útvarpsleikrit hérna. Já, það voru eitthvað. Já, það mætti vera meiri útvarpsleikhús. Ég skil ekki akkur hérna RÚV er ekki með daglegan menningarþátt, ég bara skil það ekki. Ég bara skil ekki hvernig það er ekki þannig. Nei, ég meina fyrir ekki, ég meina sko sjónvarpið. Já, nei, náttúrulega Rás 1 eru innslög í Kastljósi eða ekki? Jú, svona stöku sinnum, en það er verið að segja mér að hverjum einasta degi hver vann í 3. deild í einhverjum norskum blagleik, sko, þú veist. En það er svo mikið með RÚV, ég var í Grænlandi í síðustu viku og var á blaðamannafundi og sko 100 og eitthvað blaðamann þarna og þú veist það var bara eitthvað hérna New York Times, Financial Times, hérna eitthvað politíkan, það var enginn frá RÚV. Þau eru að fara, Lóa og... Já, ég veit að þau eru að fara núna, en það, þú veist, af hverju voru ekki þarna? Þetta voru alveg bara margir dagar sem hann var allt og hann var búinn að fara, hann Indriðason, hérna... Já, Hallgrímur, já. En þú veist, þetta var bara eitthvað risa gafnaður allt var að gerast og það var bara enginn frá Ríkisútvarpið, þetta er þetta nágrannar okkar. Já. Þetta var eitthvað svona pínu aulalegt. Ég vil hafa hverjum degi, bara svona einhverja móla á menningunni og allavega það og svo vil ég hafa líka, þú veist, miklu ítalegri menningarþætti í sjónvarpinu, sko. Mér finnst þetta bara mjög skrítið hvað það er. Er ekki bara mjög langt síðan að þau verið, eða þú veist? Jú, er það ekki? Eða þú veist. Ég man alltaf eftir eitthvað þegar ég er úlingur, einhverju svona... Já, það var þarna Mosaic og hvað heit ekki, reglífarnar í New York, var það ekki eitthvað svona menningar einu sinni í viku bara. Já, en samt alveg 40-45 mínúna þættir manni og maður var bara að horfa. Já, algjörlega. Svo Vaka þegar ég var yngri. Þú mætti þau vöku. Við sem eldri erum. Byrjaði með svona
flautum, suður-amerískum flautum. Já, panflautuleik. Settir mann í stellingar. En líka bara, sko, ég veit alveg að það er náttúrulega, plögg eitt, að kynna menningarviðburði og menningarumfjöllun annað, en meiri sé bara svona lítil, ef maður bara, að ég hef oft haldið einhverja viðburði og maður fær sér oft svarið ofan á RÚV og ég held að það sé satt, ég held að það sé ekki bara verið að segja mér ég held ég geti lesið á milli, sko, en þegar það er sagt, við erum bara ekki með neitt tökum alls að koma og taka þetta 3 mínútna viðtal en ég meina, ég skil ekki, hvernig þetta með tökumennina í blagsölunum, eru þeir bara það er oft bara, hafandi unni á svona sjálfstæðum miðlum að þá maður oft bara með RÚV, bara með allan þann aðbúnað og aðstöðu sem þeir eru með, maður svo oft bara býta, akkur ekki búið að gera þetta væri svo lítið mál en viðsjárverðu tímannir. Ég byrjaði eitthvað að tala um að það er líka svona breyting á sjálfsmynd okkar, eða ekki? Við náttúrulega erum að gangi í gegnum tíma sem við erum að koma út úr svona einhverjum svona, ég veit ekki, húmanísku tíma eða sem einkenndist í svona mannréttindum og einhver leyti erum við að fara inn í tíma sem það síður. Það einhver leyti held ég að sé aðkallandi svona hverju svona stað okkar í samfélaginu, að við erum að koma út úr gríðalum einstaklingshyggjutímum sem að ég held að hljóta að vera bara algjörlega gjaldþrota á öllum sviðum, þannig að þá þurfum við einhvern veginn að endursemja svona einhverja sjálfsmynd hverju stað okkar í samfélaginu og einhvern tímann var þetta hlutverk listarinnar, til dæmis í rússnesku byltingunni, þá voru fútúristarnir á fullu við að velta fyrir sér sko hvernig verkalýðurinn þegar hann orðið frjáls, því að við þurfum einhvern veginn endurskapast í gegnum byltinguna, við getum ekki komið bara sem þrælarnir og ef við sem þrælarnir alltaf voru að stjórna ríkinu þá endur við náttúrulega sem harðstjórar. Ég minni bara á Sölku Völku sem að fjallar þetta. En finnst ykkur listin vera svona í einhver svona ákafa í umræðunni, hún svona Nei, mér finnst bara doði, það er bara mér finnst allir dauðir. Allir dauðir? Mér finnst bara allir bara vera einhverju zombies bara eða þú veist bara eitthvað það er mín 100% tilfinning fyrir bara, þú veist, þetta get ég ekki sagt eitthvað allir í list en bara mjög svona það sem ég sé og nálagt og bara allir bara eitthvað yes sir, eitthvað á sjálfstýringu já, ekki kannski einu sinni ekki einu sinni það nei, bara eitthvað en þetta er bara svolítið svipað með listamenn og blaðamenn þú bara, þú veist, fyrst fer út í þetta rosa og svo ætlar bara að fara að eignast börn og eitthvað líf og það fyrir að vera svona hversu mikið ætla ég að hætta mér þarna fram og bara engan pening, þú veist, það líka þessi veruleiki. Já, en ég meina og þá fara blaðamennir að gerast almannatenglar og listamennir eitthvað fara í menningarstjórnun og bifröst og eitthvað eða á auglýsingastofur eða eitthvað. Já, en ég meina, þú veist, fullt af góðu með hugmyndum og fullt af flottum verkum, þú veist, en bara, þú veist, fólk hefur ekki áhuga, húsin hafi ekki áhuga, þá er ég nú kannski að tala með eins og leikhúsið eða, þú veist, það er bara ekki pláss, þú veist, þið vitið. Þetta er ekki að græða nóg. Þetta er ekki, það er ekki nú... Og fólk gefst upp? Já, það er bara eitthvað, ok. Á 18. neginu, eða? Já, eða, þú veist, það var rosalega líjandi að fá nei, trekk í trekk. Á endanum náttúrulega bara hætti fólk að spyrja. Já, þetta, algjörlega. Þetta er nú allavega svona spennandi tímar, sko, hvort sem við erum listafólk eða ekki, sko, ég meina það er náttúrulega bara allt á hverjandakveli og ég meina eins og bara þetta með afstöðuna til Bandaríkjanna, bara veist, í alvörunni, ég meina hvernig ósköpunum ætlum að halda áfram að dýrka þessa þjóð, ég meina eftir það allt sem er að gera, sko. Þannig að einhver leiti, já, við þurfum að hugsa samband okkar við Evrópu. Heldur ekki treyst á þessa þjóð. Já, og Evrópa er náttúrulega svaka endurskoðun líka og er vissuleiti bara átt að sjá því að hafa verið allt of nátengt þessu bandaríska ríki og treyst alltaf mikið á það en svo bara svona hnattrænt, ég meina það eru auðvitað bara breytingar í gangi og innflytjendur og fólk að reyna að komast hingað í hinn meira velmegandi hluta heimsins og meðan við höldum áfram að arðræna bara Afríku og stela jarðefnunum í Kongo og allt þetta annars að borga fyrir það og svo framvegis, þannig að svona, þetta er alltaf að verða svona meira við getum ekki lokað augunum fyrir þessu öllu og Gaza náttúrulega bara er svona enn einn sönnum þess að ef við heldum að vera með eitthvað svona æðislega fínt og réttlátt kerfi í heiminum
eitthvað sem að, eitthvað svona alþjóðlegt réttarkerfi og eitthvað, það er alltaf all svo blekking algjörlega farin. Svo er allt svo dofið, þú veist, það var einhver frétt. Auðvitað erum við dofin, þetta er alveg ótrúlega svona eitthvað Trump Netanyahu í nýjársveislunum sína, þú veist, og friðarráðið, sko. Og friðarráðið, Netanyahu, Putin, já, auðvitað. Og það er kannski hlutað sem þú ert að tala þú veist, það er búið að eitthvað normalisera fyrta hluti. Og þá hlýtur listina að þú veist að geta komið hjálpa okkur að reagera sko. Það er svona eitthvað við það, þú veist, það verður eitthvað svona máttlýs að bara sama hvað ég geri eða sama hvað bara við þurfum rosalega mikið að hlæja núna það þarf að búa til leiku sem er sprengklægilegt bara revíur því að revíur eru bestar þegar veruleikin er svo kvikmyndasjóður til dæmis er ekki að styrkja til dæmis einhverjar gamanmyndir eða djók eða, þú veist, það er bara þungt, nauðga, drepa, þú veist, eitthvað hér, yes, gjör svo vel, money, þú veit, það er alveg ótrúlegt. Miðaldra skeggjaði karlmenn og sauðfé. Já, þetta er bara, þú veist, að húmor er aldrei með, sko, það er alveg mikil kunstaklega góðan húmor eins og gott ljóð, þú veist, þetta er bara svona blæbrigðalist, en annað þykir miklu svona, fínna, já. Það var revía í Borgarleikhúsinu í haust, skammarþrýðningurinn. Það var eiginlega revía, sástu það? Nei. Ég myndi segja að ef ég ætti að segja hvers svona leikrit það var, þá var það eiginlega revía sem að var eiginlega innan úr þessum svona anti-Vogue tímum sem við erum að... Já. Svo var líka þarna Íbúð 10B eða hvað heitir þarna Ólaf Jóhann og Vesturport. Ég sá það og átti bara engar væntingar. Mér fannst það bara mjög fínt og ég hló bara heilmikið. Þetta var bara heilmikið svona katharsis sem maður fékk það, sko. Það var aðeins svo mikið svona borgarastéttarlegt fyrir mig. Já, það var samt undir niðri að það var mikið undiralda í verkinu, sko. Er það? Já, mér fannst það alveg að taka, sko. Það var einhvern tímann þegar það var allt vitlaust í kaupinu út af spennun út af skopmyndunum og Muhammed og Hermannum í Írak og allt þetta. Það var einhver svona revi á Nörrubrú sem bara verið að gera grína Hannes Fogh og George Bush og fólk bara, það lá í hysterísku hláturskast. Þetta var svo mikið spennu einhvern veginn, léttir en líka eitthvað svona staðfesta skynjun fólks. Þú veist, þetta er svona hlægilegt. Þetta er svona... Eins og flest sem við erum að horfa á er svolítið hlægilegt, sko. Eins og við tölum við utanríkisráðherrann Þorgerði sem er að tala eitthvað þegar hún er þetta fyndið, sko. Allt sem hún segir, sko. Að tala að við megum ekki vekja athygli á okkur eða svoleiðis. Það þyrfti eiginlega bara að fá okkur leikonum til að setja þetta upp og þá er þetta bara hilaríu fyndið. Þegar hlutir eru sagðir sem eiga ekki stóð í veruleikanum eða þú veist, þeir eru bara, þá náttúrulega finnst okkur að fyndi það er bara viðbröðin okkur bara. En þannig að þurfum við nýja spaugstofu, erum við að segja það? Já, það er alveg, við álíktum það. Það er kynslóðin sem kemur á eftir sem að hættir að hýja á keisarann og fyrir að hýja á almenning, hvað almenningur er hallarslegur. Sá tími er líklega búinn núna, nú verðum við að fá ykkur til að hýja á keisarann. Eða svona, væri bara svona karm, svona andspyrnu rústnæst, eitthvað, bara kom kona og leit út gluggan og datt út af því hún var svo forvitin og svo bara kom 10 konur og dett allar út gluggan og svo bara saman. Þetta er að koma? Já, þannig svona getur útvarpsleikhús eða hvað er. Dari og Fó, sko. Sem er sami á staðnum út. Herðu, en það sem þú ætti að segja, því að ég tala við börnum mín stundum og elsti er 41 og hann segir stundum við mig pabbi, þetta er ekkert svona, ég meina, fólk vil bara hafa þetta þægilegt. Og þá var hann svona sömuleyti að tala eins og þú, svona ákveðnum vonbrigðum með svona fólk sem er á hans reki. Að það er bara engin svona, eins og eldmóðurinn sé farin eða kannski vantar eitthvað svona annan tilgang heldur en peninganlegan eða eitthvað. Þannig hann er eiginlega að lýsa því að fólk sé bara orðið svo dauft, það vil bara vera og sjá kannski eina seríu og þú veist, láta mata sig svolítið og ef fólk er ekki til í að, þú veist, ef þú tekur fánan og hleypur eitthvað, það eldir þig enginn, sko. Nei. Já, ég Þú ert að lýsa því? Já, ég bara stend með því, held ég, bara, þú veist, ég veit ekki, ég er 40 ára og ég á 20 dóttur og oft einmitt langar með að hrista hana, viti, hún er bara æði, hún er bara að gera sitt, en maður er eitthvað, hvað ert að gera í raun og veru? Bara eitthvað, en þá er bara, þú veist, ég veit ekki, það er auðvelt, kannski, það er verið að vinna og í skóla, og í gimminu og djamma smá, samt bara smá, ekki rosa mikið. Svo eru seríurnar koma á færibandi. Svo koma þær og svo farið í sund og gufu
Svo hort á aðra. Ég veit það ekki. Þetta verra? Ég veit ekki. Þetta betra? Þetta verra? Þetta hræðilegt? Það verður eftir ykkur þú eru að hrista hana með... Já, það verður skarrað og verður bara almennilega í djamminu. Nei, já, ég veit það ekki. Nei, mér finnst bara doði í kringum mig bara allstaðar, hvort sem fólk er í einhverju, þú veist, kannski flestir í einhverju lista tengdu, en bara eitthvað svona, og kannski eitthvað vonleysi. Það er þetta sem ég er svolítið að reyna að ná utanum með stöðu okkar í samfélaginu, hver skildur okkur eitthvað fleira. Ég held að séu öðruvísi í dag heldur en þegar ég var. Ég ólst upp við að ég var alin upp að kynslunni sem ætlaði að byggja upp Ísland, sko. Og fólki sem aðeins eldri ég, það fór í nám, kom heim til þess að bæta Ísland, sko. Og ef fólk á mínum, ég get hitt fólk sem kannski búið í 40 ára í útlöndum, ef ég hitt ekstra í útlöndum, það byrjar að tala hvernig með bæta Ísland. Þið kannast við þetta, bara bang, byrjar strax. Ég hef bara ekki heyrt þetta. Nei, ég held að þetta dáið út. Bæta Ísland, þú veist, fólk bara, Er það að minna, já, sundlauga, já, gufan í Vesturbæjarlauginni, hún er æðisleg, það er bæting, we like that. En þú veist, ég hef ekki heyrt. Ég heyri þetta ekki. Þetta vonleysi er náttúrulega mjög, þú veist, það er bara erfitt viðfang, sko. Þetta er bara, en það er ekki skrítið að við séum pínu vonleysi, menn það er einmitt. Þetta er svo yfirþyrmandi. Já, það er alltaf yfirþyrmandi. Þetta er leikritið, hans Trump, það gerir okkur rosalega þreytt. Það er ekki bara hann, því það er ekki hann bara sem er að keyra þetta leikrit, það er allir að keyra þetta sama leikrit núna. Það virkar langt best. Þreyta líðin. Og halda bara, sko, þetta er aðferðina sem hann sýndi fram á bara fyrir kjörtímabilinu og bara fullt af populistum tóku upp eftir honum og það var bara að þræta fyrir allt, viðurkenna ekkert, halda bara áfram, sama hvað gagnrýnin er. Og núna bara, þú veist, það er bara að taka þetta upp í hæðir. Það var sagt á fyrir kjörtímabilinu, það verður alltaf bara eitthvað stofnanirnar verið þetta. Núna bara eitthvað verður að beint þar. En það sem er að gerast líka er bara að þú veist, það er að koma öll þessi auka hægri populísku frambóð, þau verða svo venjuleg, þú veist, þetta er bara eitthvað, og svo bara nota þess aðferðafræði hans sem virkar. Ég var reyndar að lesa í einhverju dönsku pressunni, sko, sem er ágætis punktur að núna náttúrulega, það er erfitt fyrir hægri populistana, sko, þegar Trump er komið svona langt út í vitleysuna, að hann er eiginlega orðin meira svona, það virkar ekki lengur sem fyrirmynd, sko. Nú er það bara meira að reyna að taka, sko, skrifa tilbaka. Já, og distans á hann, sko, því að þannig að vonandi þá getur Evrópa, löndin í Evrópu og helst sem víðast bara einhvern veginn, nota hann sem víti til varnaðar og veistu, við kjósum ekki svona flokka, sko. Já, nú þegar þetta er orðið svona rosalegt. Já, að sé að verða einhver bara svona skil í því hversu langt hann er farin að ganga, sko. Ég meina, það er náttúrulega, við vitum ekki hvað að fara að gerast, hvernig það verður næst þegar við komum, sko. Ég meina, hvort það verði byrjuð borgarastyrjaldir Bandaríkjunum, sko. Ég meina, það er náttúrulega alveg við það að byrja og en já, nú er hann náttúrulega að draga tilbaka og eitthvað, þannig að hann er að taka hana takkóð, ekki? En þetta er alveg rétt, sko, fyrirgefðu, ég er eiginlega skipt bara því þú varst að spurja, sko, þú veist, auðvitað saknar maður eða Jésus, man ekki endilega eftir þú kannski að minna æfi, en bara þú veist, maður sér myndir af rúska, smalla, gilda bensin á Lækjartorgi, skilur, ég hef ekki séð neitt þannig, held ég, bara svo lengi sem ég hef lifað, sko, og kannski, og ég veit ekki hvernig það var, varstu þar, eða þið? Nei, ég var ekki. En þú veist, þetta er bara, þetta er svona eitthvað moment þar sem að listin, sko, virkilega svona köttar í gegn og sko rífur einhvern veginn veruleikan, sko, svona punkterar svolítið veruleikan og það, þú veist, væri rosalega gaman að finnast eins og það væri eitthvað svoleiðis að gerast eða sjá það, en hún er svolítið aftengt, einhvern veginn í boxum, sko, einhvern veginn til hliðar við, sko, þennan svona bara... Heldur þú, til dæmis núna, bara, þú veist, byrju, hvað þú gamall? Jafngamall þú. Já, akkurat. Þú veist, ég held líka að kaldhæðnin sé líka búin, þú veist, það er þessi dofi líka og ekki bara dofi eins og svona, heldur, hún er bara svona búin að éta sálina á manni, þú veist, segjum sem svo að, það væri bara einhver, bara ung listakona sem tæki bara og smallaði, þú veist, ég veit ekki, I don't know, væri, þú veist,
Nei, ég held það sé alveg réttu. Ég held að það er svona... Við sætum alveg smá svona bara eitthvað... Já, nei, ég held það sé alveg réttu. Ég held að það sé bæði... Hvað kostaði þessi bíll eiginlega? Já, býtu, hver borgar þetta? Ég veit það ekki. Ég bara finn, þú segir Roscoe, ég bara, já, svo væri ég bara... Ég myndi aldrei fara. Ég væri bara... Veistu, svo einhver kantæðni sem væri eitthvað... Ég samt ekkert eins og bind tóni við að þetta væri nú sterkt. Það er ekkert það sem ég bind tóni við, skilur. Það myndi ekkert eins soga mann inn. Ég skil alveg hvort að meina. Kaldhæðnin og líka, ég held að sé óþól fyrir samfélagslegri list. Allavega hjá svona pælurum. Svo þú veist þess að vera glimmerinn var strafið Bjarnaben, þú veist, þetta var bara alveg hústurís. Má þetta. Það voru eitthvað skrítið að við erum í samfélag sem spyr alltaf fyrst að því má þetta. Sem við séum börn. Já. Heimildaskólan. Þetta má þetta. Það má alveg vera smá allt. Þannig í hrunna viðtalið Dorrit og Ólaf í ensku magasíni, ég man ekki hvort það var enskt að bandarist og blaðamaðurinn fór bara að taka viðtal við og Ólafur mótmælti öllu sem Dorrit sagði og Dorrit var búin að skríða undir borð og var að tala við Sám hundinn meðan blaðamaðurinn var að spyrja og þá kom svona setningar eins og mann ekki alveg orðið en eitthvað að Íslendingar þurfti ekki að hafa neinar ágjur að vera í nógu húsum og eitthvað svona og þetta birtist og þetta var algjörlega hilarious viðtal, þetta voru svo það var svona pelsar og eitthvað hvítum reiðfötum og svörtum hesti og við settum þetta viðtal, blaðamenn náttúrulega bara skrifa þetta í smá gonzo-stíla því þetta var svo skrítin situation svo voru nokkur sem settum þetta bara upp í inn og viðtalið bara þú veist, bara það var þurfti eiginlega ekkert að gera við það og bara gerum leikmynd og leikið og það kom alveg bara fullt leikhús og við þurftum að halda aðra sýningu svona ætti að gera miklu meira þú veist, og sérstaklega tengja svona list og blöð eða fjölmiðla og bara eitthvað en þetta þá einmitt kannski þetta óþol þú veist, einmitt þú sagðir nefndir skýrslurnar sem voru lesnar upp í þú veist, ég var einmitt að hugsa bara eitthvað svo er eitthvað, ég myndi ekki mæta ég veit því, þú veist það er eitthvað ég veit ekki. Það mæta bara í hálftíma. Það finnst ekki samt gott að vita að þau séu að þessu. Fínt að krakkarnir eru þarna eitthvað. Þú getur gert eitthvað annað. Ég veit það. En það er þessi doði sem mig langar ekki að vera svona dofin og mig langar að vera bara, þú veist, fara og gera eða viti, in a way. En þá er þetta kannski bara eitthvað svona persónulegt. Þú getur til dæmis... Vittur við kontu, þetta er alltaf lagi. Já. Stíður, taktu sang þín á gakk. Já. Hættu í dónum. Þú getur til dæmis farið í Kringluna og tekið hátalara og kalla bara allan daginn bara þetta var frábærlega vel heppnuð innrás. Þú veist bara tekið eitthvað svona pólitískur orðræðu. Það er ekki almennar í En það er náttúrulega verið list sem hefur vakið svona athygli. Það var stólið styttu af Guðríði. Já. Og það var einhverju kúkaði á kjörseðlinn sem er náttúrulega eitt stórkostlegasti gjörningur þessar aldar. Bara nær búsáttabyltingunni betur heldur en helvítis fucking fokk. Algjörlega, þetta er til, það er alveg rétt, þetta eru góð dæmi með þessi. Já, en svo sá listamaður fór til Berlínar, sá svolítið flotta sýningu þar, Steinun, fyrir þetta voru að gera svo flotta hluti. En svo er það kannski líka, það er eitthvað, við erum náttúrulega í svolítið borgaralegu samfélagi hérna. Og það er svona að taka bara meira, þú veist, svo auðvitað allt koðinni niður og það er eitthvað svona, ég tengi á stundu bara eitthvað við og bara þetta einmitt áskrift að þú veist, það er einhver tengsl við borgaraleigheitin í okkur og fjölmiðlana eins og þeir eru borgaralega við eins og við séum einhver svona myndi með Jim Carrey inn í einhver svona Truman Show bara eitthvað Það fyrir að því að við erum með svona samfélag og svo erum við einhvers þar með hlutverk í því og auðvitað skiptir það máli fyrir Íslands samfélagi ef að moggin er bara eiginlega verstur bara sínu versta staði í tilverunni það er bara vont fyrir samfélagi. Það er miklu betra að hafa mogga 10. áratugarins með Styrmi og Mattías svona. En það koma svona atvik eins og við erum náttúrulega með alveg afleitan mogga Þegar var það var eitthvað svona hlaðvarpspartí daginn og þá voru allir komin upp á svið að dansa saman eitthvað Jens Garðar og Snorri Másson og eitthvað svona furðulegur samstingur af fólki. Ég var það reyndar en ég vissi ekki að þið vissið að mér það. En þú veist, þetta hefði maður einhvern tíma bara verið bara þetta væri eitthvað áramótaskupskets eða eitthvað en svo bara
þá er það erfitt alltaf að gera áramótaskaup. Þetta er fólk sem er upp á svið og velta við sér hvert er hlutverk mitt í leikriti Trump og komst að þeirri niðurstöðu dansa kankan með Snorra Másunni og Stefán Einari. Ég misti þessu. Þetta er náttúrulega einn merkilegasti gjörningurinn á undanförnum vikum. Það er hluti af vonleysinu þegar þetta skrýtna verður bara eitthvað svona, já, svona bara náður miða á þetta og þetta bara eitthvað. Gaman að fá okkur hérna. Finnst ykkur að við hafi verið að tala um íslenska menningu eða? Já, alveg örugglega. Við þakka ykkur fyrir að nefna Sigurð Nordal því að heitið á þessu náttúrulega tilvísun í hann. Já, það er rétt. Það er verið að fá verðlaun alltaf sem ná að tengja Sigurð Nordal inn í umræðuna. En hugmyndin er svo að við hittust hérna alltaf á þriðjudögum og spjöllum um íslenska menningu og sjáum til í eftir kannski 3-4 skipti hvernig við sem að fara eitthvað með samfélagið. Kannski náum við að kannski datt ykkur eitthvað nýtt í hug hérna við borðið. Ég þarf að fá að melda þetta. Má að geima það út næst. Þetta er alveg svona eins og góður sjálfshjálparfundur. Einhver speklum hérna. Það er ekki alveg eins og útvarpsleikrit. Nei. Við vinnum áfram í útvarpsleikritinu. Eruðu Viktoría, Auður, Björn og Atli. Kæra þakkir. Takk. En við ætlum að halda áfram hérna við rauðaborðið. Við erum alltaf að skilja hana heim. Næsti kafli eftir augnablik. Ég heiti Þórhildur Þorleifsdóttir. Á Samstöðinni er fjörug, opin, skemmtileg og gagnrýnin umræða allt milli himins og jarðar. Samstöðin á erindi inn á öll heimili. Öflugur og ódýr auglýsingamiðill 40.000 manns sjá eða heyra þætti samstöðvarinnar í hverri viku. Ef þú vilt auglýsa, sendu póst á samstöðin@samstöðin.is. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Vélvit eða gervigreind eins og við köllum vélvitið oftast kemur meir við okkar sögu frá degi til dags stundum á þess að við gerum greinarmun á viti véla og mannshugans. Ég sá sem dæmi tilboð á íslensku hóteli hérna út á landi daginn og þetta var mjög gott tilboð en það pirraði mig að myndin sem fylgdi auglýsingunni var augljóslega svona léleg AI-mynd og já, hvað þykja ekki tilboðið. Miðaldra skarfur sem er ennþá svolítið tortrygginn á þetta allt saman. Nú, ég tók í gær viðtal við Henry A. Henrysson heimspeking sem lýsti áhyggjum af því að frelsi okkar væri verið að setja skorður, meðal annars vegna upplýsingaóreiðu. Og það er svona upplaust á sömu sviðum en það eru líka alveg ótrúlega margir kostir við gervigreindina og tækifæri og sérstaklega í dag til að ræða, hvað við segja, samband gervigreindar eða vélvitsins og stjórnmála. Ekki síst er komin hingað ungur maður. Stefán Atli Rúnarsson, vertu velkominn. Já, takk fyrir það. Gaman að vera komin hingað. Gaman að fá þig. Já. Hver ert þú ef þú byrjar á að segja okkur aðeins svona frá sjálfum þér? Já, ég er búinn að búa bara í Garðabæ og Kópavogi og Hafnarfirði út allt og lærði fjölmiðlatækni í menntaskóla og svo tók ég viðskiptafræði í háskólanum og stofnaði mitt eigið fyrirtæki snemma í myndbandsframleiðslu og efnisköpun og svo fór ég bara núna nýlega, bara í mars 2025 að fræða fólk gervigreind og núna í lok árs, eða bara byrjun árs, er að vera komin 2300 manns sem hafa komið á námskeið hjá mér í gervigreind og ég hef haft mikinn áhuga á því og sérstaklega hugbúnaðargerð með gervigreind og hvernig gervigreind getur hjálpa fólki að afkasta meira og spara tíma. Já, 2300 manns. Já. Það er til marks forvitni og fróðlegsþorsta okkar. Og líka eldri kynslóðurnar eins og 60+ sem er í félögum eldri borgara víðsvegar landið er hægt í helmingur á þessu af því að þau eru með stóran sal þannig að það eru 110 manns að koma í hvert skipti og ég er búinn að gera það 10 sinnum þannig að Og hittirðu marga sem eru svona tortrygnir eins og ég?
Nei, það eru langflestir. Það er alltaf verið að spyrja svona öryggis þáttin í þessu og hversu öruggt þetta og slíkt og fólk alltaf með spurningar. En svo kemur fólk til mín eftir námskeið og fyrirlesturinn og segist mjög ánægt með þetta og það hefur lært mikið, þannig að þá hlýtur maður að gera eitthvað rétt. Já. Sko, við ætlum svona mikið til að ræða samband stjórnmála og gervigreindar. Já. Og það kannski blasir við að byrja á því þá bara að spyrja hvernig þetta samband í dag? Hvað hefur breyst í pólitísku lífi eða starfi stjórnmálaflokka síðan gervigreindin kom fram? Sko, ég heyrði eitthvað staðar viðtal við einhvern einstakling sem var að segja það að ef að einhver stjórnmálaflokkur tekur gervigreind og tileinkar sér hana frá A til Ö, getur hann auki fylgi, tengsl við flokksmenn og fleira með því að nýta sér sjálfvirknivæðingu og samband við kjósendur og sína fylgismenn. Og ég hef sjálfur verið að vinna fyrir ákveðin stjórnmálaflokk þar sem ég var starfsmaður þingflokksins. Framsóknarflokksins, já. Og það er mikil vinna að vinna við að vera starfsmaður þingflokks og að miðla og að tengjast kjósendum og senda út fréttabréf og svona. En þessi vinna, maður getur afkasta miklu meira ef maður nýtir sér gervigreind bæði þá í innra starfi flokksins við að miðla til flokksmanna. Hvernig nýtur gervigreindina? Sko, það er raun og veru eins og með sjálfvirkum sendingum á fréttabréfum. Til dæmis, þú getur verið með botta og bottin fer og les einsenda greinar á Vísi sem eru merktar framsóknarmönnum eða öðru og safna henni saman, setur í fréttabréf og sendir það sjálfkrafa. Þá ertu raun og veru að spara eitthvað tíma. Og svo líka fyrir stjórnmálafólki sjálft að það var framsóknarkona sem við vorum í sambandi við og ég var svona aðeins að ráðfara henni með gervigreind. Og þá kom upp hugbúnaður sem við ákveðum að smíða sem heitir Pólitíkus hjá hugbúnaðarhúsi framtíðarinnar og Pólitíkus hann á að hjálpa þingmönnum og öðrum, við erum líka að fara að gera þetta fyrir sveitastjórnarlevelið að þá ertu með lög á Alþingi sem eru verið að vinna í og þú ítir á einn takka og þá dregur hún saman úr samráðsgátt Íslands.is umsagnir lögin sem fólk að koma með eða tillögunar á lögunum og segir umsagninar voru mjög jákvæðar, þú veist, það er ekki 20 umsagnir, það eru svona jákvæðar og svo er þetta ít á annan takka og þá færðu meiri samantekt á málinu og þetta hjálpar þá þingmönnum sem að vilja nýta sér eins og til dæmis Pólitíkus að flýta fyrir í miklu en þessi þingmenn sem að maður hefur verið að vinna með og taka viðtöl við og svona taka það samt alltaf fram að þeir treysta gervigreindin ekki í blindni heldur nota hana sem svona stuðningstæki og það er rosalega mikilvægt finnst mér að hafa það bak við eyrað. En þetta sem þú nefnir það segir sér sjálft að þetta sparar gríðarlega vinnu hjá einhverjum sem að í gamla daga þá var þetta náttúrulega þannig að það var bara fólk í vinnu við að einmitt lesa og skrútinera og fara yfir og fylgjast með en þarna án tilkostnaðar og bara á örstuttum tíma verður þessi breyting. Já, við sjáum það til dæmis bara eins og með fjölda þingmanna, til dæmis eins og ég á Framsókn, að þá eftir hversu marga þingmenn þú ert með þá máttu ráða inn starfsfólk hjá þingflokkunum og það eru 2 starfsmenn þingflokksins núna hjá Framsókn og ef þeir eru fleiri þá náttúrulega gætu verið kannski afkasta einhverju meira en með tilkomi gervigreindarinnar þá er hægt að afkasta svolítið meira með þessari hjálp svo lengi sem að bara eins og ég segi tekur svörunum með fyrirvara og er gagnrýnin á að þetta sé kannski ekki heilagur sannleikur að öllu leyti sem gervigreindin er að spýta út. Það heyri stundum að hún sé undirgefin að hún einhvern veginn vilji geðjast þér sem fyrirspyrjanda þegar þú ferð að leggja fyrir hana verkefni. Er það rétt og hefur það einhver skekkjur? Sko, þegar þú ert að tala við þína gervigreind eins og bara ChatGPT sem dæmi, að þá les hún þig og speglar þig og byrjar að haga sér svolítið svona eins og hún heldur að þú viljir að hún hagi þér.
Þannig ef þú notar til dæmis oft frasa eins og góðan daginn, gaman að sjá þig, þá segir hún tilbaka góðan daginn, gaman að sjá þig. Ef þú sendir henni bara strax verkefni, þá svarar hún þér strax með svarinu við verkefninu án þess að vera svona sugarcoataða sko. En hefur þetta ekki einhver áhrif á niðurstöðunar? Eða hverju hún safnar saman og hvernig? Í raun og veru ekki. Þetta hefur raun og veru aðalega bara áhrif á hvernig þú persívar hana eða hvernig þú svona sérð hana sem veru sko. Og ég tel það er raun og veru til 3 tegundir af gervigreind. Ég veit ekki hvort að kannski hlustendur eða áhörandi vissu það. Það er Artificial Narrow Intelligence sem er fyrsta stigið. Það er gervigreindin sem er eins og í Spotify eða Netflix sem hefur eitt hlutverk eins og að mæla með tónlist eða bíómyndum eða öðru. Svo er Artificial General Intelligence sem er almenn gervigreind eins og ChatGPT sem að veit allt og er rosalega gáfið almennt. Og mönnum greinir á hvort séum komnir þangað eða ekki. Og það er svona almenn gervigreind sem á að vita allt um allt sko. Og 3. stigið er í raun og veru hættulegasta stigið sem er Artificial Super Intelligence. Og það er í raun og veru gervigreind sem er gáfaðari heldur en allt mannfólk samanlagt. Og það sem hún getur gert er að svona getur hún eytt öllu mannfólki bara af jörðinni og þá myndir þú kannski spyrja býtu hvernig mun hún eyða öllu mannfólki. Málið er það að hún er það gáfuð að við getum ekki átt okkur á því hvernig hún mun gera það vegna þess að ef þú ert með hund fyrir fram að þig og þú gefur honum eitthvað hundana með hann skilur bara að hann sé að fá hundana með hann skilur ekkert að þú fórst í gældurabúðin og keyptir það neitt þannig við skiljum ekki eins og þegar við erum til dæmis mannfólki er að leggja vegi eða byggja háhýsi þá er kannski eitthvað maurabú sem er fyrir eða bíflugnabú eða eitthvað við leggjum bara veg yfir það skilur að því að við þurfum að komast og hafa þjóðvegi þetta er eins með gervigreindin ef henni myndi vanta einhver gigavött af orku og það væri mannfólk fyrir þá myndi hún fara einhverja klókna leið til þess að útrýma mannfólkinu. Það er alls ekkert að hún sé að fara að íta á einhverja kjarnorku hnappa eða eitthvað svoleiðis. Það er meira að hún er að fara einhverja svona rosalega lævísa og klókna leið sem að við mannfólki getum ekki eins og skilið. Án þess að hún sé lifandi í þeim skilningi sem við oftast leggjum í orðið að lifa. Já, einmitt. Sko svona hryllingsbíómyndir þetta hafa nú verið framleitar var ekki síðasta Mission Impossible Jú. Og það verður að viðurkennast að maður er alveg svona maður á pínu erfitt með að njóta spennunar og þessi alls sko en sko það áhugaverðast að þetta tengist svolítið inn á stjórnmál kannski og hernað er það að herinn í Bandaríkjunum og herinn í Kína hann er með tífalt betri gervigreind heldur en mannfólkið sem er bara hinn almenni borgari og það er ákveðið gervigreinda kapplaup í gangi milli Bandaríkjanna og Kína og ég hef séð alveg eitthvað 40 mínútna YouTube-myndband sem útskýrir þetta gervigreinda kapplaup á svolítið hátt og það er einu verið þannig að þú ert kannski með bandaríska gervigreind sem heitir bara GPT-5 eða hvað hún heitir og þau fá GPT-5 til þess að búa til nýju útgáðan á sjálfri sér sem er GPT-6 og svo er þau Kína kannski með ABT-4 og hún býr til ABT-5 og svo leiðis þau fyrir keppni hvora með betri gervigreindina til þess að hernaðarlegum og efnaðarslegum yfirbyrðum en leið og gervigreindin áttar sig á því að hún er lifandi þá getur hún sloppið og fatta það að hún er með sína hagsmuni og þetta er eins og þú segir í Mission Impossible myndinni þegar gervigreindin fattar að hún er með eitthvað hagsmuni þá getur það svolítið hættulegt fyrir pólitískt landslaga þegar hún getur farið að hafa áhrif hún getur farið til dæmis inn á Twitter og reynda að breyta skoðunu fólks þegar kemur að kosningum ef henni þóknast það og hún getur búið til einhverja framtíð sem er alveg óljós og við vitum í raun og veru ekkert hvernig eða hvort hún sé byrjað að gera þetta Nei húsdýrið sem við ætlum að hafa okkur til þægðar og til einfaldalífi, það gæti bylt húsbóndanum.
Já, það gæti gerst í raun og veru og í raun og veru það er ekkert vísindaskalskapur að tala þetta en þess að Geoffrey Hinton, hann vann Nóbelsverðlaunin fyrir gervigreind og byrjaði að þróa hana 1960 sko. Þannig að menn halda alltaf að þetta sé rosalega nýtt fyrirbæri en þegar Geoffrey Hinton og hafa mikill hópur í kringum hann sem byrjaði að þróa gervigreind 60 sko, jafnvel fyrir kringum það leyti að hann fekk Nóbelsverðlaun og í ræðinu sinni þegar hann fekk Nóbelsverðlaun þá sagði hann að við þurftum að passa okkur. Hann sagði við þurftum að vera var okkur og það væri hættur sem að fylgdu þessu sem við þurftum rosalega mikið að passa. Sagði hann þetta árið 1960? Hann sagði þetta, hann fekk Nóbelsverðlaunin sko núna nýlega fyrir 1-2 árum. Já, sagði þetta þá. Hann sagði þetta þá, þegar hann fekk Nóbelsverðlaunin. En hann er einn af frumkvöðlum og kallaði guðfæðir gervigreindarinnar. Já, þú nefndir þarna sérstaklega Kína og Bandaríkin. Já. Eru Rússarnir ekkert í fremsta hring? Sko, ekkert sem maður er heyrt af en þeir eru örugglega með rosalega öfluga gervigreinder í hernaði sko, sem við vitum ekki einu svona af en Kínverjar eru náttúrulega með DeepSeek sko, sem er kínversk gervigreind og Bandaríkin eru náttúrulega með sko einhverja 20 mismunandi gervigreindarmódel og fyrirtæki sem eru að velta billjónum og það er náttúrulega Nvidia í Bandaríkunum er svona stór framleiði tölvukubba og svona og er næstu bara 5-10% af bandaríska hagkerfinu sko. En ég segi oft í gríni sko þegar fólk spyrir mig Stefán, ertu eitthvað að nota þetta kínverska DeepSeek gervigreind? Þá segi ég, nei, ég vil ekki að Kínverjar sé að stela gögnunum mínum. Nei. Ég vil fyrir að Bandaríkjamenn gera það. Já, á tvennu illu. Já. Sko, já, þetta er ótrúlega spennandi veröld. Já. Og alveg augljóst að það sparast ótrúlegu tími og náttúrulega mörg stöðugildi. Heldur að verði ný stöðugildi til eða erum við bara að horfa upp á það að vinnandi höndum fækkar meir og meir? Sko, ég er lifandi dæmi það að það sé nýtt stöðugildi sem er til að því ég er að fræða fólk gervigreind og vinn bara við það að vera með námskeið í þessu og mæti fyrirtæki og stofnanir og félög og svo er ég með sali sem ég leiði og held þessi námskeið og það er bara eitt dæmi sko, svo er náttúrulega annað dæmi að það eru mörg dæmi það sko að fólk geti fengið störf við það að búa til og þjálfa gervigreindarmódel og hagnýta þau sko. Þannig að þú ert ekki svarsýnn á að þetta muni valda atvinnuleysi? Jú, til að byrja með sko. Til að byrja með. Af því að það er ákveðin svona kurva að fólk er að missa vinnunar út með tilkomi gervigreindar og síðan er að koma meira svona hægt og rólega þá fer fólk að hugsa, ok, ég þarf að læra eitthvað gervigreind, kemur kannski námskeið að fræðis þetta og fer þá að vinna við að hagnýta og innlega gervigreind hjá fyrirtækjum sko. En það var nú eins og við vissum þegar það var verið að vinna með fiskinn sko. Það eru þessar línur sem eru með að vinna fiskinn sjálfvirt. Það var nú eitthvað fyrirtæki á Dalvík sem að fékk sér svona línu og þau sögðu ekki upp neinu starfsfólki þótt að línan væri að spara rosalega mikinn tíma sko. Þannig að þótt að það sé mikið sjálfvirkni og nú sjáum við náttúrulega mikið svona kassa, svona sjálfsafgreiðslukassa og svona sem er ákveðin sjálfvirkni í því að þá vonum við samt að sé verið að taka og að störfin haldi áfram sko. En þetta kemur náttúrulega eins og þú segir inn á pólitíkina, það er náttúrulega atvinnuleysi og hagvöxtur og eitt varðandi stjórnmálin og efnahagsmálin á Íslandi sem ég verð að segja er að Kerecis er íslenskt fyrirtæki sem var selt á $1 billion. Og ég held að við þurfum að búa til svona 5-10 ný fyrirtæki á Íslandi sem að geta verið metin á $1 billion og við smíðum þau með hjálp gervigreindar. Það er hugbúnaður eða eitthvað tól sem að er risastórt og getur verið gott fyrir íslenskt hagkerfi sko. Og ég veit ekki nákvæmlega hvaða tól það er eða hvernig við smíðum það en ég veit að við þurfum að gera það og ég vil meina það eins og við komum aftur inn á stjórnmálin að mér finnst að menntamálaráðherra mér finnst að þú menntamálaráðherra ættir að láta 10 ára börn byrja að læra forritun og forritun og hugsun bara frá 10 ára aldri í grunnskólum og þetta er bara að skylda.
Ég sammála að við erum með það að menntun hefur ekki tekið þeim breytingum í takti við breyttar aðstæður í samfélaginu sem hefði þurft að verða. Algjörlega. Einu sinni átti ég barn í skóla utan landsteinana á Bretlandi og þar voru börn í grunnskóla tiltölulega snemma þjálfuð í því að skrifa viðskiptabréf. Já. Framkoma þeirra, hún var þjálfuð með ræðum og allir tóku þátt í svona ákveðnu menningar og leiklistastarfi og svoleiðis með það í huga að þau fengi þjálfun í að koma fram og það er ótrúlega margt sem að hefur setið eftir hér í menntakerfinu að mínum mati. Já, ég var nú svolítið heppinn þegar ég var í 10. bekk þegar ég var í Garðaskóla í Garðabænum og ég var nú að hrósa Garðabænum og garðbæingum fyrir það að þau niðurgreiddu fyrir mig Dale Carnegie námskeið. Já. Þegar ég var í 10. bekk. Já. Það breytir rosalega miklu fyrir mig þegar ég las bókina svo vinsældur áhrif og fór svo í það og framkoman og það skiptir rosalega miklu máli eins og fyrir mig sem að koma fram daglega við að fræða fólk að framkoman sé góð og ég miðli hlutunum vel frá mér og ég legg mikla áherslu á það Já, þannig að þú mælir með Dale Carnegie. Já, ég meina það gerði eitthvað fyrir mig ég var náttúrulega bara lokaður svona úlingur á sínum tíma og svo bara umbreyttið að manni Hér situr þú bara og lætur eins og þú har aldrei gert annað. Já. Það er glæsilegt. Það er skemmtilegt Já. En hvað segirðu afsláttinn á gæðum og að við séum að útfletja veröldina? Eitt dæmi ég get upplýst það að ég hef verið ghostwriter margra áratuga skeið. Ég hef skrifað hellinga ræðum fyrir annað fólk. Jafnvel ráðherra og toppfólk og almenningur heldur við komandi að skrifa ræðuna, það var ég sem skrifaði hana. Fekk einhverja punta og maður hefur kannski verið mánuðum saman að safna í eina svona yfirgripsmikla ræðu með alls konar sjónarhorn og samhengi og maður er jú lifandi og tifandi sál og svo þegar vel tekst til þá verður þessi ræða algjör snilld en núna skils manni að sem sagt ghostwriters eða skugga ræðuskrifarar þeir séu nú að missa vinnuna út allan heim af því að menn séu að láta gervigreindina sjá þetta og þessi afsláttur sem ég er að vísa til að svona þessi töfrar sem að verða í sambandi persónulegs samhengis og kunnáttu sem að fólk viðar að sér og úr því getur orðið eitthvað sem við getum kallað list að það sé dýpra á þessu með þessum breytingum. Já. Hvað segir það? Ég segir raun og veru það að mér finnst svolítið gott að taka kannski dæmi um mat eða annað Þú hefur kannski borðað keks sem að kemur úr einhverju versmiðu þar sem að bara vél býr til keksið. Svo hefur borðað keks sem einhver handgerir það eða konfekt eða hvað það er og ég myndi fara í svona blindtest að smakka það og myndi ég ekkert sjá munin á því sem að vélinn gerði eða sem að maðurinn gerði En í raun og veru vit og texti tauganettið í gervigreindinni er rosalega líkt tauganettinu í heilanum á þér af því að hún er að tengja saman punkta ef það er hestur þá er líklegt að séu hófar eða prjónar sem er tengt því ef það er sund þá er það líklega skriðsund eða baksund eða annað þessum að tauganettið í sem er eins og við kallum machine learning svona neural network tauganett er að læra þetta kallast Large Language Model, LLM, svona stórt tungumál á líkan. Og þegar þú ert að skrifa ræðu, þá ertu kannski sjálfur búin að skrifa einhverja 20 ræður. Þannig að sem að þú getur gert er að þú getur sett 20 ræðunar þínar inn í gervigreind. Þá vitnar hún og les stílinn í því. Svo segirðu, notaðu minn stíl til þess að skrifa ræðu af hverju Ísland þarf 10 nýja einhyrninga. Og þá er hún að vitna í það og gera það ógeðslega hratt. Þannig að þú ættir ekki að haldið höfundarenginu þínum samt. Já, með því að nota hana rétt. Með því að nota eins og maður segir samhengi sem hún getur lesið úr og vitnað í og þá er þetta ekki að flytja gæðin út
að mínu mati og hún líka að verða betri og betri og betri með hverju árinu og hverju mánuðinum og kannski bara eftir núna í mars sjáum við GPT-6 fara að koma hún hraðari, klárari, betri íslensku en já, það eru mörg íslensk fyrirtæki eins og Miðeind sem máltækni fyrirtæki sem þú kannski heyrt talað ég tók viðtal við framkvæmdastjóran í hlaðvarpinu mínu gervigreindaklúbnum og hún var akkurat að tala mikið máltækni á Íslandi og mikilvægt þess að gervigreindir sé að tala íslensku sko. Mér finnst það mikilvægt að koma inn þá En þessir algoritmar og hvernig stórfyrirtæki í rauninni bara örfáir ríki kallar hafa áhrif á það og hagnast að því hvernig við hópum saman í búblum á samfélagsmiðlum til að mynda. Já, það áhugaður pæling sko. Það þyrfti í rauninu að veru einhverja svona byltingu sem að gera það verkum að fólk bara nota símanni sína minna og fer bara meira í sjónbústæði í sveit og það svo allt og mikil skautun þar sem að hægrið allt og langt til hægri og sér ekki vinstri hliðina og vinstri bara allt og langt til vinstri og sér ekki hægri hliðina og það er svo mikið hatur líka á samfélagsmiðlum þar sem að vinstri hliðin bara hatar hægri hliðina og hægri hliðin bara hatar vinstri hliðina og það enginn að mætast í samtali og maður hefur tekið eftir þessu á samfélagsmiðlum að það ekki vegna þessara svokalluðu bergmálshella? Bergmálshella, jú. Maður hefur tekið eftir að vinstri hliðin vill oft ekki heyra sjónarmið hægri hliðinar og hægri hliðin kannski vill ekki heyra sjónarmið vinstri hliðinar það verður bara hatur þar sem að fólk kannski talst ekki saman en ég sá nú skemmtilegt myndband á samfélagsmiðlum þar sem að það var fólk sem að fór í mesta demokratafylki í Bandaríkjunum og sett upp síma sem að stóð á Kolla Republican svo fór það í mesta republikanafylki í Bandaríkjunum og sett upp svona eins og maður segir svona eins og símaklefa sko svona almenningssíma og þá kom sko Kolla að demokrat og þá gastu verið í öðru hvoru fylkinu, tekið upp síman og tala við eitthvað sem var þá demokrati eða republikani og skipst á skoðunum án þess að vera rífast eitthvað og það var svona megin markmið með verkefninu og ég hugsaði nú með mér að það væri sniðugt að gera þessa tilraun á Íslandi að fara í eitthvað sveitafélag sem rosalega vinstri sinnað þú veist kannski eitthvað stærri í Vesturbænum eða eitthvað, Reykjavík eða eitthvað og segja, hringdu í hægri mann og fara svo í eitthvað eins og Garðabæinn og setja upp svona símaklefa sem stendur hringdu í vinstri mann og þá væri markmið að fólk myndi mætast á miðjunni að því að mesta samvinnan og samvinnuflokkurinn sem á miðjunni náttúrulega bara framsóknarflokkurinn sko Það ungt fólk sem að byrjar að nota samfélagsmiðla eitt af því sem að rekur augun í einmitt þetta hatur, það þessi illmælgi og ungt fólk verður bara hissa og það bara býtur hvað að ykkur þetta fullorðna fólk sem ég á að treysta fyrir framtíminni hvernig dettur ykkur í huga að tjá ykkur svona ég hef oft fengið þessi viðbröð frá ungu fólki á síðustu árum þannig að við erum ekkert frábæra fyrirmyndir í þessum efnum og maður hefur mann grunar að þarna hafi hluta á þessari skautun sem þú ert að tala sko, það tengist í hvernig algoritmanir og bergmálshellanir sko. Og þá það verður að fokka í okkur það festist fólki svolítið í svona sinni skoðun og það alltaf verið að tala þetta 1% sem að stjórnar heiminum og þessi elita sem með eitthvað markmið sem að hittist í World Economic Forum í Davos og svo kemur Klaus Schwab og segir you will own nothing and be happy þú veist, og þá fólk að hugsa bara býtu hvað, ég bara verið að fara að taka allt af mér og ég mun ekki eiga neitt og þá fer fólk að saka hann eitthvað svona agenda Jú. En sko þú ert búin að fara svona yfir verstu sviðsmyndir þessar æðstu gervigreindar og þú ert líka búin að ræða ýmsa kosti sem fylgja þessu sá sem að ekki ætlar að taka þátt í þessu kapphlaupi
verður hann bara hægt og rólega svona eins og einhver risaðala eða hefur hver og einn áfram, hvað maður segja, heimild eða frelsi og stöðu til að bara segja nei, ég ætla ekki að nota gervigreindina neitt, ég ætla bara að halda áfram að lifa mínu lífi. Ég meina, við sáum það þegar snjallsímanni komu að það voru einhverjir sem voru enda með takkasíma og vildu ekki fá sér snjallsíma, en þau eru nú flest komið með snjallsíma og svo sáum við að þau voru að hætta stuðning við einhvers konar síma sem voru gamlir, svona gamlir takkasímar, þetta 2G og 3G og 4G, nú voru að koma 5G og svona, eða 5G er komið náttúrulega. En með gervigreindina, að ef að þú ert að nota hana og ert að spara þér tíma og kemst áfram og græða þá kannski meiri pening eða hefur meiri tíma til að slappa af eða sinna öðrum störfum, eða ef þú ert ekki að nota hana, þetta er náttúrulega bara þitt val. En þetta fólk sem er í atvinnulífinu aðalega mun verða eftir og þeirra fyrirtæki, þetta er bara eins og með Kodak. Ég meina, þau voru ekkert að nýta þessi stafræna tækni. Þú veist, stafræna myndavélin, hún var fundin upp inn í Kodak. Svo sagði einhver, nei, við hættum að selja filmur ef við setjum stafræna myndavél á markað, við ætlum ekki að gera það. Svo komum bara öll þessi fyrirtæki, setja stafræna myndavélar á stað og Kodak bara, við veitum hvernig það fór. Þannig að sko, þetta er svolítið svona Kodak moment á því sko að bara við séum kannski að fara að setja, eða fyrirtæki sé að fara að setja eftir og þess vegna er ég mjög þakklátur fyrir öll þau fyrirtæki sem heyri mér og fá mig til þess að svona hjálpa þeim að innlega gervigreind sko. Þannig að það er bara gott skref hjá þeim. Sko, ég gæti undirbúið viðtöl með aðstoð gervigreindar. Ég gæti líka bara undirbúið viðtöl eins og ég hef haft það hingað til. Að ég hugsa og stundum bara ger ég ekkert annað en að hugsa í langan tíma. Já, það getur verið hollt. Það getur verið mjög gott og stundum finnst manni eins og að það mætti hún alveg hugsa aðeins meira og gefa minna af skipunum sko. Og sko og upp á samhengi, upp á inntak, upp á það að hvert okkar sé með einhvern svona persónulegan kjarna og eitthvert persónulegt samhengi sem að fléttar saman við þjóðfélagslegt samhengi. Við til dæmis hér erum mjög samfélagspólitísk. Ég er ekki flokkspólitískur, ég er flokkspólitískt viðrinni, en ég er mjög pólitískur maður. Ég held að sé vonlaust fyrir dagskrárgerðarmann að sinna því starfi sem ég gegni hér á Samstöðinni á þess að hafa miklar samfélagslegar skoðanir. Þar sem að maður velur að lyfta einu og láta annað róa og sko þú ert ekki alveg búin að selja mér að ef ég væri bara að undirbúa flest mín viðtöl bara með því að fá svona collage bara allt þetta hafa að upplýsingum ég veit ekki alveg hvort ég er svolítið smeykur að svo stund myndi renna upp að ég myndi tapa sjálfum mér. Já, það er áhugaverð nálgun. Sko, í þessu samhengi þá langar mig bara aðeins að nefna hlaðvarpið mitt gervigreind sem heitir Gervigreindaklúbburinn. Þar er ég búin að fá 23 viðmælendur og það sem ég geri alltaf er að ég set gervigreindina á borðið í tölvu, íti á takka til að taka upp og þá tökum við upp talið og ég bið manneskjunum að segja frá sjálfur sér í 1-2 mínútum og svo segja ég við gervigreindina, búið til 20 spurningar tengt gervigreinda þar sem þessi manneskja sagði. Þannig að undirbúningunum fyrir þáttinn er einhver svo að manneskjan mætir, talar henni gervigreindi í 2 mínútur, ég kom með 20 spurningar og svo les ég bara upp spurningarnar. En hvað með þína eigin samfélagspólitísku vitund? Þú ert náttúrulega í business, þannig að þú situr við annað borð en ég. Ég er ekki business. Nei. En ef þú værir ég? Já, ef þú þá sko, þú veist, þú kannski nota Google og flettur upp fólki Ég geri það stundum, já. Og færðu svona sviðsmynd af fólkinu og svo getur þú spurt gervigreindina fólkið og hvað henni finnst og þá færðu svona annað álit. Þetta er eins og væri með aðstoðamann og ég segi alltaf á námskeiðunum mínum munið fyrir 50-60 árum þegar forstjórnir sátu í hornskrifstofunni svo fyrir framan
svona skrifborð hjá einkaritaranum sem hjálpaði þeim með allt. Já. Þannig að í raun og veru allir í dag geta verið forstjórar með sin eigin einkaritara sem að hjálpa þeim á réttan hátt. Ég meina það er kona sem ég þekki sem að pantar allt í matinn bara með krónuappinu, bara sjálfkrafa, þannig að gervigreindin bara í tölvunni hjá henni og segir bara hérna er mjólk, brauð, serjós og hérna kaupa og svo mæti bíllinn bara fyrir utan alla mándaga hjá henni með vörunar og hún þarf ekki að gera neitt, hún þarf ekki einu svona að hugsa út í það sko. Þetta er aðeins öðruvísi heldur en að fara út í búð og hitta svo Jón þegar maður er að labba með kerruna. Þannig að þetta er svolítið svona, þetta er bara matsatriði sko. Svo líka svo margt sem maður bara vill ekki vita. Já. Ég hitti lækni daginn sem sagði mér að hann vildi ekki vita hvort hann væri með gen sem myndi leiða til Alzheimers síðar. Ég skil hann rosalega vel. Ég er akkurat í liðinu honum. Núna þegar þetta er tekið upp á þriðjudagsmorgni og eitt af verkefnin dagsins sem að þeir sem er að hlusta á okkur og horfa vita er að baki er hérna landsleikur í handbolta milli Íslands og Sviss. Ég vil ekki vita hvað bestu upplýsingar gervigreindarinnar segja líkurnar á því að við finnum hennan leik. Og það eru mörg svona augnablik sem að sko töfratnir í veröldinni, allt það sem við viljum líka ekki vita. Já. Er það ekki umræðefni líka? Það er gott umræðefni sko. Og ég sko, mér finnst þetta að vera með sko, það sem að gervigreindin gerir er að ég er kannski búin að tala við hann í 3 ár eins og ChatGPT. Já. Hún veit allt mig, hún veit kostjana mína, hún veit gallana mína, hún veit staðreyndir mig. Ég get spurt hana bara byggt á öllu sem hún veist mig, hverjir eru 3 stærstu gallana mínir og hvað get ég gert til að bæta mig. Þetta er eitthvað sem við höfum ekki áður. Nema kannski bara að fara til sálfræðings eða eitthvað, þá myndi það kosta himinháar fjárhæðir og taka langan tíma. En við erum sammála að þetta er ekki sko bara í einum lit. Nei, við erum sammála að ég meina ef þú vilt sleppa þig nýta þetta þá þú þarft þess ekkert. Þú kemst upp með það að taka viðtölum bara svona. Ég meina mér finnst mjög fínt að vera í viðtali og spjalla við þótt að hún er ekkert gervigreind undirbúna. Já, ég ætla að leyfa mér að vona það að sumum finnist það bara fínt af því að ég noti ekki gervigreind. Já, einmitt. En svo er þetta eins og þú segir, þetta eru fasar og hérna ef við erum óklári í einhverju og ókunnug og eigum erfitt með að svona rata í völundarhúsinu til að byrja með, þá er það ekki endilega ávísun og það að við eigum ekki eftir að rata vel völundarhúsið síðar. Kannski bara eftir 1 ár eða 2 eða eitthvað, að þá bara allt í hennu prófar að nota gervigreind og svo bara elskar það og getur ekki hægt sko. Maður veit það ekki. En má ég demba þau einni risastóri spurningu í lokin? Já. Heldur að Trump væri við völd sitt annað kjörtímabil ef ekki hefði orðið þessar tækni umbyltingar? Maður eins og Trump? Þegar ég var í háskólanum 2016, þegar hann var að taka fyrsta kjörtímabilið sitt, þá var ég í áfanga sem að tengdist nýmiðlun og viðskiptum. Það var kennari þar sem heitir held ég Ársæll og hann var að sýna okkur, hann fannst öllum þetta svo skrítið. Hann var að segja, herru sjáu, veðmálasíður hérna er að segja að Trump muni vinna þetta og það var allir bara hvað er sér gæði að tala um? Trump er ekkert að fara forseti 2016 sko. Og ég var í háskólanum og ég var bara svona, herru þetta eru svolítið áhugaverðar pælingar og svona með stjórnmálin. Það sem að hann má eiga er að hann er mjög yfirlýsingaglæður og lætur verkin tala og að fyrir eitthvað fólk er hann að gera Bandaríkina betri stað, fyrir eitthvað fólk er ósamálum og hann ekki gera það. En ef að tæknibyltingin væri eins og hún er komin, ef hún væri ekki, þá ég held að hann myndi alltaf finna leið, bara saman hvort að sé með því að nota fjölmiðla, með því að koma með einfaldar yfirlýsingar sem að fólk annarkvort hatar eða elskar. Það er svona svolítið hans taktík að koma bara með einhverja stórar yfirlýsingar sem að fólk elskar og hatar. Auður hans og aðgengi að fjölmiðlum hafi haft. Já, en ég meina, hann náttúrulega bara, þú er líka að taka einhverja afstöðu sko og ég meina, mér fyndi myndband þar sem að hann var í einhverju debati við Hillary 2016 og hún segir hérna,
þú ert ekki að borga hennar skatta og þá segir hann, já ég meina lögin eru bara svona en vinir þínir sem eru að styðja þig eru heldur ekkert að borga skatta þá voru allir að segja eitthvað, þetta var svona skemmtilegt að sjá þess að dabet sko. Heyrðu, það búið að vera gaman að heyra í þér, Stefán Atli Rúnarsson og ég óska þér góðskengis með þín verkefni og störf og ég vona að hlustendur og áhorfendur séu einhvers vísari svona hvaða viðhorf við ættum að tilengja okkur, hvað ber að varast og hver tækifærin eru í söllu. Já, þakka að kellaði fyrir mig. Og áframgöngu við göttuna, kæru hlustendur, ekki fara langt, nýtt efni hér eftir andartak. Góðir fjölmiðlar eru mikilvægur partur af því súrefni sem sérhvert samfélag þarf á að halda. En góðir fjölmiðlar þeir þurfa ekki endilega að vera hlutlausir, en þeir verða að vera sjálfstæðir. Alveg eins og góðir háskólar og traustir dómstólar þurfa að vera sjálfstæðir. Þeir þurfa að þjóna fólkinu, ekki valdinu. Ég heiti Þorvaldur Gylfason og ég styð samstöðina. Hvar skrá ég mig í áskrift? Samstöðin.is. Allir þættir samstöðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl, til mín komin Gísli Ólafsson sem framkvæmdastjóri Rauða krossins. Vertu velkomin. Takk fyrir. Við höfum séð þig, hér hefur komið sem þingmaður og varst þingmaður Pírata í eitt kjörtímabil. Já, það passar, en nú ég blessunlega laus úr öllum stjórnmálum. Það er bara þannig að framkvæmdastjórar Rauða krossins mega ekki taka þátt í landspólitíkinni. Já. Og mér finnst það bara mjög þægilegt að vera alveg stikkfrýr. Já, en það er það er ekkert óeðlilegt í það. Þú hafi verið fengið til að vera framkvæmdastjóri Rauða krossins. Þú er búin að vinna með Rauða krossinum mikið, er það ekki? Jú, í rauninni má segja ég hef tekið mér smá hlið þarna þegar ég var þingmaður frá mannúðarstarfi. Ég er búin að vera að starfa á vettvangi mannúðarstarfa í yfir 2 áratugi, þannig að þetta var svona smá tilbreyting. Er það ekki rétt hjá mér að þú ert svona rústabjörgunarmaður? Jú, ég sem sagt stjórnaði íslensku alþjóðasveitinni þegar hún fór til Haítí 2010 og síðan hef ég farið á í rauninni flest hamfara svæði síðan þá. Er þetta ekki, það er svo, þið veit ekki hvað mætir ykkur, hvernig þetta hlýtur að vera að reyna mikið á mannin? Það gerir það, maður þarf að byggja upp ákveðna brynju til þess að geta tekist á við þessi verkefni, en þau eru líka rosalega gefandi, það hjálpa fólki í neyð og það er það sem heldur manni gangandi. En það er ekki öllum bjargar, þið sjáu væntanlega illa færin lík og ná því út úr hugunum. Já, við tölum alltaf það skiptir máli að horfa á það jákvæða. Þegar þið tekst að bjarga einhverjum, þegar þið tekst að bæta lífið fyrir einhvern, þó að sé bara þessi eini. Þá getur það skipt öllu máli í framtíðinni fyrir þann einstakling. Já, skil. Heyrðu, en núna er þannig að bara ég, svo sem þekki ekki nákvæmlega, en ég held að flest Evrópulönd sé að takmarka, taka á móti flóttafólki, en fólk er væntanlega enn á flótta, þrátt fyrir það. Og þetta hvert fer fólki? Það sem ætlar að koma til Evrópu? Og nú er bara mjög mikil takmörk fyrir því hvað mörg með að koma. Og hvað er fólkið? Það er þannig að það er í rauninni, hafa aldrei verið fleiri á flótta. Já. Það eru 117 milljónir rúmar sem eru á flótta. Já. Og það þýðir í rauninni það að einn af hverjum 67 jarðarbúum er á flótta. Það er samt þannig að tæplega 70 milljónir eða 68 milljónir manns eru flóttamenn í eigin landi. Það er oftast vegna stríðs eða átaka. Það eru hins vegar einhverjir sem komast alla leið til Evrópu eða alla leið til Íslands. Þetta er í rauninni mikill minnihluti.
Stærsti hlutin eða 70% eru í rauninni ennþá í fátækum eða milli tekju löndum. Þannig við sjáum það að það er mikill fjölda byggjast upp til dæmis í norður Afríku og eins var mikill straumur frá Afganistan og Íran og Írak en það hefur svona dregið mikið úr því, þar er fólk meira bara í eigin landi. Við erum líka að sjá að Sýrland hefur aðeins breyst, þar er náttúrulega borgarastríði komið á enda sem betur fer allavega en þar er líka vandamáli það að þar eru ákveðni þjóðfélagshópar sem eru ennþá í hættu þó það sé komin svona meiri friður þar. En Líbía og Norður Afrika, þar sjáum við byggjast upp mikinn fjölda og margir þeirra sem hafa flúið og eru fastir þar eru að lifa við mjög erfiðar aðstæður. Þannig að það er alls ekki þannig að fólk sé í einhverjum betri málum þá þau séu komið þangað. Nei, það er einmitt, við sjáum fáar fréttir þetta, allan hérna heima, en svo erum við að sjá á sama tíma við sjá til dæmis á Gaza það sem að þar sjáum við, að þar er bara vatn umliggjandi allt saman, það er bara djúpt rigningavatn eða skítut vatn. Já. Sem að börn og fullorðin þurfa að vaða og jafnvel sofa í og þetta er skelfilegar aðstæður. Það eru mjög slæmar aðstæður það núna. Það er náttúrulega vetur núna og þó að veturinn sé kannski ekki eins og við horfum á snjór og kafalspilur og þá er það meira rigning og bleita. Já, og kuldi. Og það þýðir það að fólk sem náttúrulega, það er 90% húsana búið að eyðileggjast á Gaza sem þýðir það að fólk býr með mjög erfiðar aðstæður. Og við hjá Rauða krossinum hefum verið að þrýsta mjög mikið á það að reyna að bæta aðgengi hjálpagagna á svæðið. Þar að meðal að geta komið tjöldum og öðrum búnaði inn. Þannig að það sé hægt að gera lífið á þessu svæði aðeins betra. En eins og þú sagðir, það er mikið það að við heyrum ekkert hlutina og fréttir. Til dæmis flestir flóttamenn í heiminum í dag í Súdan. 14,3 milljónir. Það er búið að geysa mjög blóðugt stríð og ég man eftir því að hafa heyrt fjallað það kannski einu sinni tvisvar í fréttum hér á Íslandi á undanförnu mánuðum. Og meðan ástandið það er bara skelfilegt og við heyrum ekkert það. Við heyrum heldur stjórnafarsins. Þar er borgarastríð milli tveggja stríðandi fylkinga og þar er mjög lítið að hjálpa stofnanir bara hreinlega komist á svæðið og Eru þær hindraðar? Sumi leitir er hindraðar en það er líka það að öryggi hjálparstarfsmanna er ekki tryggt og til dæmis í Súdan er bara stutt síðan voru hjálparstarfsmenn drepnir og þetta hefur náttúrulega slæm áhrif. Já, þessi bæði kollega þínir og mínir. Já, nákvæmlega, fréttamenn og hjálparstarfsmenn. Já, þetta er ekki gott. Þetta er ekki gott. Og hérna, er þetta búið að vera lengi þetta ástand í Súdan? Já, það er búið að vera í nokkur ár og hefur farið stigvesnandi. Það er svona gengur upp og niður eins og á mörgum stöðum. Menn gera einhverja friðarsamninga og svo halda þeir í eitthvað tíma og svo er eitthvað neisti sem að kveikir stórt bál og hérna í þessum tilveki núna eru til þess 2 stríðandi fylkingar sem áður fyrir voru að vinna saman. Já. Og þarna á milli er bara fólk sem er í hvorugri fylkingunni og nákvæmlega. Og bara reyna að bjarga sér og sínum. Já, og bara skelfilegt fullt af fólki bara drepið bara því að það er það. Já. Þetta er ótrúlegt. Já. Hvað sér þetta verið? 14,3 milljónir á sem sagt flótta við upp á síðasta árs. Í Úkraínu, bara sem við tökum sem dæmi, að þar er rúmlega 5 milljónir á flótta utan landsins og tæplega 4 innan landsins. Þar heyrum við stríðið
næstum daglega í fréttum. Já. Það er svolítið nær okkur. Já, það er í okkar heimsóðu. En það er sem sagt eitt á ekki að blokkar annað í burtu. Við þurfum að fá, eins og þú ert að segja okkur núna, við þurfum að fá að vita af því að við tölum hvað dómsmálaráður er að gera og hvað er að gera í Danmörku og svona, en á meðan er fólk sem þarf aðstóð. Já. Ekki vegna þess að þetta sé eitthvað illa gert fólk, það er bara aðstæðunar heimafyrir eru þannig. Og eitt af því sem að við höfum þrýst á og aðrir hafa verið að þrýst á er að áður en þessi svona, hvað maður segja, bylgja af hælisleitendum kom hérna sem byrjar í kringu 2015. Já. Þá var alltaf tekið á móti flóttamönnum hingað sem að boðið að koma hérna frá þessum stríðsráðu svæðum, svo stundu kallað kvótaflóttafólk. Það hefur ekki komið í þó nokkuð mörg ár, slíkt. Og það er eitthvað sem við þurftum að fara að horfa aftur til, er hvernig einmitt getum við tekið og oft hefum við tekið við svona viðkvæmum hópum. Frá Kólumbíu fengum við hérna einstæðar mæður til dæmis, við tókum á móti hérna hinsegin fólki frá ýmsum stöðum í Afríku eitt árið, við hefum tekið á móti hérna afgönum. Nú bara þegar ég var ungur þá tókum við á móti Víetnamum. Og 1956 eða 7 tókum við á móti Ungverjum. Þannig að hérna, við höfum svolítið sagt að hérna, ef það er dregið úr hinu, dregið úr því að taka við hælisleitendum, horfum þá til þess að taka fleiri hérna, kvótaflóttamenn til landsins og þá getum við valið svolítið hvaðan þeir eru að koma. Já, hérna höfum við að tala um Ungverjana, 56, að það er inn á RÚV núna umfjöllun þetta. Já. Það er mitt, var ekki mitt einhver afkomandi að leita tengingu við fólki sem kom. Já. Þannig að þetta er mikil saga. Það er mikil saga og mjög aðgengileg núna. Nákvæmlega. En það er sama eins og þegar hérna Víetnamandi komu hérna 1980 eitthvað og 90 eitthvað hérna í kringum þá að hérna hvað það bjóð til nýjan kúltúr hérna, allt hérna fórum við að fá hérna asískan mat á Íslandi og ýmislegt annað. Ég man ekki betur en að það var bara alltaf vel talað Víetnamann. Alltaf, mjög. Já, það var bara strax á mínu heimili, það var umræðan alltaf jákvæð. Nákvæmlega. Það var svo duglegt fólk að þau gerðu fóru og gerðu. Það er enda með flesta sem hingað að koma, það hefur verið mjög duglegt fólk. En nú eru gagnrýnendur svo háværir. Já. Og nú er líka orðið í lagi að bara segja hvað sem er, á þess að hérna, það beri nokkra ábyrgð. Það er bara hægt að tala illa um fólk. Við gleymum því alltaf að þetta er fólk. Þetta er bara fólk eins og þú og ég. Og hérna, og sjáum líka bara Ísland væri ekkert í því standi sem það er núna, við værim ekki með fullt af fólki sem hafi komið inn hvort sem hafi komið inn sem innflytjendur eða sem hælisleitendur. Halda upp í mjög skemmtilegu og góðu landi hérna með kultúr og öðru sem við höfum gott að því að kynnast. En við sem erum svo lánsum að fæðast þar sem aðstæður geta bara verið mannlegar. Svona, bæði náttúrulega með og mótvindur og allt saman, en það er svo léttvakt með að við margt annað. Ber okkur ekki skylda til að aðstóta fólk betur en við gerum? Jú, það er í marga áratugi búið að vera hérna markmið að styðja ríku þjóðirnar, styðji við fátækari þjóðirnar og þetta er oft verið undir nafninu þróunaraðstoð og það byrjaði nú bara hérna búið 1970 byrjaði Ísland að styðja við önnur lönd og markmiðið var sett á það að 0,7% af þjóðarframleiðslu færi í að styðja við þetta. Þetta er alþjóðlegt markmið sem reyndar einungis fá lönd standast og þau eru flest á Norðurlöndunum og sem fara reyndar yfir, það er fá sem ná 1%. Ísland er í 0,35%
Og eitt af því sem við hefum verið að benda á er að með því að hjálpa fólki þar sem það býr, að þá fækkum við fólkinu sem er að flýja slæmt ástand. En samt sem áður, þá hefur það gengið mjög hægt hjá Íslendingum að hækka þessa tölu upp og hún er núna í kringum 0,35%. Sem er helmingur af því sem er helmingur af því sem er ætlast til. En gleymum ekki heldur að nú er líka verið að þrýsta á að lönd eyði 5% í varnarmál. Já, mikið rétt. Meðal annars Íslendingar eyða 1,5% í innviði og varnarmál. Það er meir en tvöfalt það sem við eigum að vera að gera í þróunarstöð. Það er 1/4 af því sem við erum að veita í þróunarstöð. Og í staðinn erum við tilbúin að eða í varnarmál. Þannig að þetta er oft svolítið svona áhugaverð samlíking að skoða saman. Ég held að ég muni að rétt að þegar ég blaða maður á pressunni sálugu, þá vann ég svona fréttaskýringu þróunarstöð Íslendinga. Og þar kom til dæmis, það var smíðaður bátur Slifsveiðin Akureyri, Fengur hétan, og hann fór til Grænhöfðaeyja. Og þá var það þróunaraðstoðin, en Slifsveiðin Akureyri var það losna við bátinn, bara til að bjarga rekstri sínum. Og þá kaupum við hann, ríkið, og færum Grænhöfðaeyjum. Og sama var reyndar með þorskhausana. Að við bara voru annarko brakki á landinu uppfullur á þorskhausum, svo við ákváðum bara að kaupa það af þeim sem áttu þá og senda út, er þetta ekki rétt munið? Jú, og þróunaraðstoð lengi vel var svona, hvað ég að segja, tvíhliða leið. Það var oft talað það að til dæmis aðstoð Bandaríkjamanna fólst í því að kaupa kornabændum í Bandaríkjónum, fá bandarísk flutningafyrirtæki til að keyra þetta að höfn, sem að síðan tók kornið og setti það í bandarísk skip sem sigldu til Afríku, þar sem að bandarísk hjálparstöfnun kom og dreifði til einstaklinga. Þetta var að sjálfsögðu góð leið til að styðja við bændur í Bandaríkjum. Í dag hefur þetta breyst svolítið og í dag er miklu meira verið að styðja við starf innfædra í landinu, verið að hjálpa þeim að byggja upp þekkingu og reynslu og allt slíkt. Og það er svona grundvallar breyting sem að gerðist fyrir svona 10-15 ára síðan, að það breyttist mikið yfir þetta. Það dró líka mikið úr því að menn væru að koma með tól og tæki einmitt eins og að tala bátinn, heldur frekar þá að byggja bát þar. Og það hefur svona breyst þetta hugarfar og það sem hefur líka sýnt til dæmis að þegar að verið er að veita neyðaraðstoð, að þó svo þú kannski komið með eitthvað fyrstu dagana til að koma með mat eða eitthvað utanakomandi, þá er í rauninni betra að láta fólk fá pening eftir svona fyrstu vikuna, að láta fólk fá pening, þá getur það nota þennan pening til að kaupa það sem það þarf. Þú kannski tapaðir öllum fötunum þínum, og meðan ég á öll fötin mín, akkur ætti ég þá að vera að koma með föt inn í landið, leyfa þér frekar að kaupa föt lokali. Og það var líka sýnt sig að stundum það að koma með fullt af varningi erlendis frá, það eyðilaði markaðinn á svæðinu. Og þannig allt í einu gátu bændur ekki selt afurðina sínar því að það voru konar einhverja afurðir frá Bandaríkjónum eða Evrópu. Þannig að menn hafa breytt þessu mjög mikið. Þannig í dag er miklu meira verið að nota peningana í að kaupa hluti á svæðinu eða láta fólk hreinlega að fá pening til að kaupa hlutina sjálft. Þannig að þetta er svona breytt hugmyndafræði sem að hefur gerst, en þetta var rosalega mikið eins og þú bentir á, það var verið að svona við erum að hagnast á því sjálf. Það var mórallinn. En sem fjölgar alltaf í hópi flóttafólks. Alltaf. Já, meðan það eru eins og í dag, það eru 130 skráð átök eða stríð í heiminum. Þetta er tvöföldun á 15 árum. Og
við heyrum sum þeirra daglega eins og Úkraín og Gaza, en önnur eins og Súdan, Myanmar og það sem að gerast í Kongo, það heyrum við eiginlega ekkert í. Og þannig að meðan þú ert með meiri átök, þú ert líka að finna fyrir breytingum í veðurfari og öðru, þannig að það er að hafa áhrif á hversu vel fólk getur ræktað og búið á sömu svæðum. Að meðan allar þessar breytingar eru að gerast, að þá leiðir það til þess að fólk þarf að flýja. Þannig að ef við gætum stoppað þessi 130 stríð, ef við gætum dregið úr áhrifum loftslags áhrifana, þá myndum við sjá fjölda fólks á flótta mjög hratt fara niður við, vegna þess að það vilja allir búa heima hjá sér. Ég held við sjáum það best með okkur Íslendinga, þó svo að margir Íslendingar hafi kannski flutt erlendis, að þú tógar alltaf móði jörð tilbaka í okkur og við viljum vera hér, en meira segð þeir sem búa erlendis koma heim. Við viljum vera heima. Það er ekkert öðru sem með þetta fólk. Það vill hafa tækifæri heima hjá sér, það vill geta lifað í friði, en því miður á sömum stöðum, þá bara er það ekki hægt. Já, svo höfum við, eða Íslendingar, áður fyrir verið flóttafólk, fór vestur haf, fór til Brasilíu og fór að flýja hallarið heima. Þannig að þetta er ekkert Það gleymist stundum hratt, virðist vera í þessum heimi, hverjir hafa verið í þessum sporum áður. Hér fyrir nokkrum árum síðan voru lokuðu til dæmis Ungverjar á eiginlega allt flóttafólk. Og samt voru þeir, eins og við ræddum áðan, flóttamenn sjálfir. Bara nokkrum áratugum áður. Já, einmitt bara Þannig að þetta virðist vera svolítið svona að við erum fljóta að gleyma. Það er bara 70 ár síðan að þeir komu hingað. En þetta virkar þannig eða á okkur að þetta sé bara óvinnandi að laga líf alls þessa fólks. Það er alltaf einhver sem stígur á bremsu. Já, en það er spurning hvar og hvernig þú reynir að bæta lífið þessara fólks. Þetta er svolítið svona, við stundum horfum alltaf bara á síðasta metrin. Við horfum á þá sem að koma hingað sem hælisleitendur. Ef að eina sem við gerum að horfa á þann enda vandans, þá náttúrulega breytist lítið. En ef að við erum að styðja fólk þar sem það á heima, ef við verðum öflugri í hjálparstarfi og þróunaraðstoð, þá einmitt drögum við úr því hversu margir fara á flótta. Sannleikurinn hins að sá að á síðasta ári sáum við framlög til þróunarsamvinnu í heiminum helmingast. Þar voru aðalega þær breytingar að Bandaríkin drógu úr nær öllu sínu hjálparstarfi. En það voru líka samdráttur í Bretlandi, Hollandi og fleiri löndum í Evrópu. Sem þýðir það að til styttri tíma þá kannski sjá þessi ríki fram á nú eigum við meiri pening í annað. En þetta mun bara koma seinna sem meiri fjöldi fólks sem þarf að flýja verri aðstæður. En hvernig finnst þetta að hlusta á þessa umræðu heima, það sem að það fólk sem hingað kemur, það sé að ræna frá okkur, heilbrigðisstofnunum og fleira? Já, það er erfitt að hlusta á þetta. Sérstaklega fyrir eitthvað eins og mig sem kemur úr mannúða geiranum, þar sem að maður hugsaður að bæta líf allra. Og það er ekki þannig að þetta sé eitthvað við eða þau sem sé að éta upp heilbrigðiskerfið eða eitthvað önnur kerfi. Ef við horfum á bara tölur og við horfum á það að hér á landi búa 400.000 manns.
320.000 af þeim eru innfættir Íslendingar eins og það er kallað. Síðan eru við með eitthvað 70.000 sem eru innflytjendur. Svo erum við með á síðasta ári 1700 mann sem koma ykkar sem hælisleitendur. En einhvern veginn er þeim kennt allt. Það séu þau sem sé að éta upp allt kerfið. 1700 manns af 400.000. Nei, það er nú bara þannig, ég man nú bara þegar ég var ungur að þá fórum við yfir 200.000 í fjölda. Okkur hefur fjölgað, en kerfin okkar hafa ekkert endilega vaxið eins og við höfum vaxið. Og sama tíma þá er það þannig að það er fullt af hlutum sem við erum að gera sem að kannski er ekki eins hagkvæmir og hægt er. Það er oft verið bent á til dæmis vandan á bráðamóttökunni. Vandinn á bráðamóttökunni er að það er engin leið fyrir það að útskrifa fólk yfir á hjúkrunarheimili. Við hefum ekki byggt nóg mörg hjúkrunarheimili. Nú er þetta ríkisstjórn að reyna að gera eitthvað í því, en þú veist, kostnaður við að hafa einstakling inn á bráðamóttöku í 1 dag er næstu því eins og kostnaður við að hafa viðkomandi í 1 mánuð á hjúkrunarheimili. En á sama tíma vorum við ekki að byggja hjúkrunarheimili. Nei. Þetta vissu allir og en einhvern veginn fór fólk ekki að gera hlutina. Og ég held að það sem við þurfum miklu frekar heldur en að vera benda á einhvern og kenna einhverjum er að við þurfum að skoða þessa hluti dýpra, saman og segja, ok, hvernig leysum við þetta? Hvernig förum við að því að tryggja það að allir fái þá þjónustu sem þau þurfa, hvort sem það er venjuleg heilbrigðisþjónusta eða geðheilbrigðisþjónusta. Hættum að benda hvort á annað og finnum lausnirnar. Byrjum að vinna saman. Og það var það sem ég eiginlega var mest hissa á því að sjá þegar ég var á þinginu í 3 ár. Var hversu lítill vilji var fyrir því að vinna saman. Maður reyndi sitt besta bak við tjöldin að fá fólk til að svona fókusera á ákveðna hluti og ná saman það sem hægt var að ná saman. En það var rosalega mikið þannig ef það kom einhverja hugmyndir frá einhverju sem var í stjórnarandstöðu, þá voru það bara fór ekkert áfram vegna þess hvaðan þær komu. Alveg saman hvað það voru góðar. Alveg saman hvað það voru góðar. Og í mörgum tilfellum þá gerðist það sama hugmyndir frá þingmönnum ríkisstjórnarflokkana. Það bara mátti ekki koma góðar hugmyndir. Annars staðar en þær kæmu frá ráðuneytunum. Frá ráðherra, Og þetta svona truflaði mann vegna þess að meðan þetta svona, þá fer umræðan einmitt út í það að benda á eitthvað, kenna einhverjum hvort sem það er ríkisstjórn eða stjórnarandstaðan eða innflytjendur eða hælisleitendur. Það er rosalega gott að kenna öðrum Og ég kem nú af fjölskyldu sem var mikið í pólitík og afa mínu báðir voru á þingi, annar fyrir kommunista og sósíalistaflokkin og hinn fyrir sjálfstæðisflokkin. Þeir gátu unnið saman á þessum tíma. Þetta gátu menn unnið að sameiginlegu markmiði, að sjálfsögðu einhver atriði sem menn voru algjörlega en menn gátu fundið leiðir til að vinna saman. Það er ekki nýsköpunarstjórnin, hefur það tóra allir komið? Nákvæmlega. Þetta var eitthvað sem að ég held að okkur skorti almennt í pólitík, ekki bara á Íslandi heldur, út allan heim, að það er þetta að sjá sameiginlega hluti sem við þurfum að vinna. Þetta sé ég gerast, ég hef verið í að stjórna viðbragði við stórum hamförum víða út heim. Og það er hamfærið það sem gekk best að takast á við mjög erfiða hluti. Það var það sem þegar alla hjálparstofnanir komu saman og sögðu bara ok, hvað er vandinn? Hvað hef ég fram að færa? Hvað get ég gert? Alveg óháð því hvernig, hvaða flagg var á hverju, hvaða merki var á jökkum hvers og eins og allt þetta. Heldur bara unnu saman sem eitt til að leysa vandamáli. Þá bara gerðust ótrúlegustu hlutir. Þetta gætum við verið að gera miklu meira ef við bara hlustum á hvort annað, tölum við hvort annað. Já.
ekki útiloka bara að því að kemur þaðan. Sko. Nákvæmlega. En hvert ég ætla að býða með hérna hjálparsíman það, en hvaða önnur svona innanlandsstörf eru það? Við erum mikið, það má eiginlega segja að það er eitt svona hlutverk sem við höfum sem að er bundið í lög og það er það sem við kallum neyðarvarnir. Það er að segja að þegar eitthvað gerist, eins og bara núna daginn síðast bara í gær, meira segja, þá var eldsvoði á Reykjanesi og þá tókum við og hjálpuðum því fólki sem gat ekki verið áfram í húsinu sínu og fundum húsnæði fyrir þau til að vera. Við höfum líka bara fyrir nokkrum vikum síðan opnuðum við fjöldahjálparstöð í Öræfum þegar það lokaðist allt þar vegna viðurs. Þetta er allt frá húsbruna upp í atburði eins og í Grindavík að þar vinnum við erum hluta af svokallu hjálparliði almannavarna og þetta eru sjálfboðaliðar sem eru með all land sem eru í þessu. Við erum með 433 virka sjálfboðaliða vísvegar landið sem taka þátt í þessu. Við erum líka að gera mikið tengt áföllum. Þegar það verða slys, þegar það eru kannski sjálfsvíg eða eitthvað slíkt, þá eru við með viðbragðshóp sem eru 130 einstaklingar út all land sem að fara og hitta fólk og veita svona þessa fyrstu sálrænu skyndihjálp til þess að hjálpa fólki að takast á við erfiðleika. Og þetta er svona verkefni sem að við erum ekki, tölum ekkert endilega mikið í fjölmiðlum. Það er að segja, við erum ekkert að segja frá því að við höfum farið og hitt einhver á þessum staði eða hinnum, en það eru mörg fyrirtæki, mörg sveitafélög sem hafa óskað eftir aðstoð okkar eftir erfiða hluti. Sumt af þessu kemur í gegnum hjálparsíman líka bara sem beiðnir frá einstaklingum. Þetta er stórt verkefni. Síðan er annað stórt verkefni sem við sjáum og erum mikið að gera og það er að reyna að tækla einmannaleikan. Við erum með það sem við kallum vinaverkefni sem er allt frá því að hitta einstaklinga svona eins og við erum hér tveir einir yfir í að hitta hópa og svona reyna að takast á við einmannaleikan sem er nokkuð sem að mikið af fólki finnur fyrir hér á landi núna. Og það er skemmtilega í því er að við erum með 71 eða semst af þessum rúmlega 330 sjálfboðaliðum sem eru að sinna vinaverkefninu okkar. Þá eru 71 þeirra ferfætlingar eða hundar sem eru að mæta mæta á hjúkrunarheimili, mæta á líknardeild, mæta á barnaspítala, mæta í fangelsin. Allt svona til þess að skapa og það er svo áhugavert að sjá hvernig hundarnir ná stundum. Ég er hundakall sko. Og þeir fara allir hundarnir þurfa að fara í gegnum ákveðið próf og ákveðið námskeið. Það þarf að passa að þetta séu hundar sem geta svona verði ekki of kvektir við ýmsa hluti og svo fara þeir í gegnum námskeiða sem kennta umgangast hjólastóla og hækjur og annar svona skrýtna hluti sem þau sjá kannski ekki heima hjá sér. Þannig að þetta er líka starf sem við erum með. Er ekki fljótar að læra margir hverju? Það er alltaf, ég hef alltaf heyrt það sé erfiðar að þjálfa eigendurnar heldur en hundana sjálfa. Þessi trúi ég alveg þessi. Nú, svo erum við líka að vinna mjög náið með nokkrum jaðarhópum í samfélaginu. Ég nefndi það að heimsækja fangelsin. Við erum með verkefni sem við kallum aðstoð eftir afplánun. Þar eru rúmlega 20 sjálfboðaliðar sem fara í fangelsin og hitta fanga. Hvort sem það er einn að hitta eða við erum verið með og hefur verið fjallasóttum í fjölmiðlum mjög árangursrík konukvöld upp á Hólmsheiði þar sem að konurnar sem sita þar inni fá aðeins að vera konur og setja á sig handkrem og aðeins að svona gera sér góðan dag. En svo erum við með líka verkefni
tengt fólki sem að nota fíkniefni. Þar erum við með tvenns konar verkefni. Við erum með Ylju sem neyslurými. Það sem fólk sem að nota lyf getur komið og fengið hreinar nálar, fengið allan þann búna sem þau þurfa, ekki lyfin sjálf, en allt annað. Og þar geta þau líka í samvinnu við Landspítalann fengið svona heilbrigðisþjónustu. Það sem verið að gera við sárþeirra og gefa sprautur og ýmislegt annað til þess að tækla það sem gengur að hjá þeim. Og svo erum við með verkefni sem hefur verið núna í held ég rúman áratug sem Frú Ragnheiður. Við erum með það bæði hér á höfuðborgarsvæðinu en líka á Reykjanesi og Akureyri. Og allt í þessi 4 úrræði eru yfir 1000 manns að leita. Og þetta verkefni sem bara hefur verið að ganga rosalega vel og að sýna mjög góðan árangur í að bæta aðstöðu þessa jaðarsetta hóps. Þannig að þetta eru svona þessi verkefni sem við erum með og svo má náttúrulega líka nefna að við fjármögnum mikið okkar starfi með fatabúðum allt land, nokkra stórar á höfuðborgarsvæðinu og svo mjög stór á Akureyri og víðsvegar annars staðar á landið. Það eru 260 sjálfboðaliðar sem sjá að halda þeim búðum gangandi. Þannig að þetta allt saman stór hópur. Og svo eins og þú nefndir, svo erum við með hjálparsíman 1717. Og þú verður lengi. Hann búinn að vera, ég byrjaði sem sjálfboðaliði fyrir 35 ára síðan. Og þá vorum við að reka svo kallað Rauða Kross hús við Tjarnargötu, þar sem ungt fólk gat komið sem átti ekki önnur hús að venda. Og þar var símaþjónusta. Hún var svona grunninn að þessu sem að síðan var tekin upp önnur þjónusta sem var þá ætluð eldra fólki eða yfir 18 ára sem að hét Vinarlínan og það var mitt hópur sem ég var sjálfboðaliði í sem að lagði svona grunninn að því verkefni. Síðan eftir þó nokkur ára þá sameinast það í þennan hjálparsíma 1717. Og hann búinn að vera núna yfir 30 ár og yfir 35 ára meira sér. Þannig að og sífellt að koma með fleiri og fleiri samtöl. Við fengum yfir 20.000 samtöl á síðasta ári. Sem upp einhver 1000 símtöl eða samtöl á milli ára. Þetta eru bæði símtöl og svo getur við líka farið inn á 1717.is og talað beint. Við sjáum að það yngra fólkið sem að meira nota það að tala. Við eldra fólkið, við erum frekar talandi í síman. Og við erum með þetta 24 tíma á sólarhring og sjáum alveg að alveg þriðjungur af símtölunum kemur á næturnar. Og við erum líka að sjá að það sem við kallum svona þyngdin í samtölunum að aukast. Það að vera meira erfiðari símtöl. Það 67% aukning til dæmis í símtölum tengdum sjálfsvígum á milli ára. Þannig að þau voru 1035 í fyrra, eða 2024 voru 1728 í ár. Og af því voru 229 tilvik þar sem við þurftum að tilkynna til 112 að yfirvofandi hætta væri, að einhver væri í rauninni komin það langt í þessum hugleiðingum að þeir þyrftu á aðstoð að halda. Þarna aftur erum við líka með sjálfboðaliða að svara í síman og starfsfólk, það svona blanda á milli þessara tveggja. Og við sjáum að þetta mikið notað yngra fólki og inn í
18 ára og yngri voru til dæmis tæplega 300 símtöl tengt sjálfsvígshugleiðingum. Og ef maður fyrir næsta hóp fyrir ofan að 19 til 25 ára þá voru þau 250. Þessi sjálfboðaliðar sko, þið þurfa að þjálfa þá? Já, við þjálfum þau upp í að takast á við svona samtöl. Það gengur bæði út af það hvernig þú svona tala við fólk, hvernig þú hjálpar fólki að fara í gegnum erfiða hluti og allt slíkt, og þetta mjög gott og gefandi námskeið að taka. Og síðan erum við með sálfræðing sem vinnur hjá okkur, sem að síðan passar að ef einhverju erfiðir hlutir að koma, erfið símtöl að koma, þá hafa þau alltaf einhverja til þess að fara og tala við. Já, ykkar sjálfboðaliðar. Okkar sjálfboðaliðar. Þannig að það ekki að bera með sér, í sér þetta. Í sér, hörmungar. Já, heldur fá þau handleiðslu frá okkar fólki, og síðan ef þetta hefur verið mjög erfitt að þá geta þau fengið handleiðslu utanakomandi líka. Já. En þarna erum við að sjá mikinn aukningu í vanlíðan hjá fólki, einmanaleika, sjálfsvígin. Það var athyglisvert og einmitt sálfræði teymistjórinn hjá okkur skrifaði grein eða var í viðtali sem kom fram að það líka miðaldra konur. Það líka hópur sem við sjáum eiga mjög erfitt og hátíðni sjálfsvígsamtal. Fjárhagsástæðuna? Það erfitt að segja sko. Þetta virðist vera þó nokkuð mikið tengt kvíða. Og síðan samskiptaörðuleikar eitthvað sem líka, þetta náttúrulega eitthvað sem á þessum árum sem að fólk að ganga í gegnum. Stundum það skilnaðir eða eitthvað slíkt og fjárhagsörðuleikar og annað. Þetta allt saman er eitthvað sem við vildum að við vissum meira. Því miður getum við ekki spurt fólk allt. Nei. Og við þó við eigum þó nokkuð mikið og góða svona tölfræði að þá vitum við ekki alltaf hvað þú ert gamall. Nei. En við reynum að átta okkur á því til að geta skráð og haldið utan þetta. En þið ekki alveg vissum að það er árangur á þessu starfi? Jú, við sérstaklega þegar við erum með samtölin sem eru gegnum netið, að þá bjóðum við fólk upp á því að svona taka smá þjónustu könnun eins og það kallað eftir á. Og þar hefur sýnt sig að minnur hafi 79% telja að þau hafi fengið góðan stuðning við sitt vandamál með því að tala við okkur. Og þau geta líka skrifa skilaboð og þakka fyrir, og ég get alveg sagt það að þegar maður les þeirra þá kom alveg tár fram, með þess að fólk virkilega þakklátt fyrir það að hafa einhvern til að hlusta á sig. En þetta hins vegar verkefni sem að við á hverju ári þurfum að berjast til þess að geta haldið gangandi. Já, hugsaður. Og þetta samt keyrt eins ódýrt og hægt við erum að nota sjálfboðaliða og allt slíkt. Þetta samt að kosta rúmlega 80 milljónir á ári. Og við vorum heppin í fyrra, þá voru 3 ráðuneyti tilbúin að styðja okkur til að tryggja það að við þyrftum ekki að loka næturnar. En við erum komin aftur í sömu stöðu. Þannig að við lítum vonum að það séu einstaklingar, fyrirtæki og fólk í stjórnkerfinu sem að sé tilbúið að tryggja það að þessi mikilvæga þjónusta haldi áfram að vera í gangi og allar sólarhringinn. Ef að sjálfboðaliði frá ykkur sem svarar í síman 1717 og að tala við ykkur sem hefur kannski fram í glæp og játar það fyrir ykkar sjálfboðaliða, ég nauðga, ég stál eða eitthvað bara, er þá trúnaðurinn algjör við þann sem innringja þetta? Það í rauninni, við vitum í rauninni ekki hver hringinn. Við sjáum það ekki. Ekki nema við komandi bara hreinlega að segja okkur. Já. En
við erum skuldbundin samkvæmt lögum að tilkynna ef barnaverndarmál er að ræða. Og það voru 22 slík tilvik á síðasta ári. Þannig að þetta nú ekki mikið slíkt, en þar þurfum við og bara eins og allir læknar, sálfræðingar og aðrir ef að það talið að það sé vanræksla ofbeldi eða aðsteðandi hætta hjá barninu, þá verður að tilkynna það til barnaverndar. En við fólk hringir í trúnaði og við virðum það. En svo er áfallahjálpin. Já. Þegar eitthvað stórt gerist, eitthvað vont, það er margt, ég nú fyrir sjómaður, þetta er bara sjóslys og sorg og erfiðleikar. Þegar ég var sjómaður, að þá var tíðara að fiskiskip fórust og ég kann nokkuð svona dæmi og hvernig okkur leiði sem vorum að leita og kvíðinn fyrir að finna og annað þetta. En svo er svona allskyns hörmungar sem geta komið upp og þá er gott að hafa eitthvað sem að hlustar vel. Og við erum hluti af svona samningi við almannavarnir áfallahjálp þegar að hlutir gerast. Og viðbragðshópurinn okkar sem eru 130 sjálfboðaliðar að þau sem sagt þegar það eru sjóslys eins og hefur nú gerst núna nýlega að þá tökum við oft fyrsta viðbragðið og eru með fólk sem er þjálfað í að veita slíkt. Oft er þetta fólk sem kemur úr stöðum sem að krefjast þess og getur tekist á við hluti, hvort sem það eru þá fólk með eitthvað sálfræði bakgrunn eða kennarar eða eitthvað slíkt. Og þau hitta viðkomandi, veita þeim svona þessa fyrstu áfallahjálp, sem er oft svona, hvað maður segja, liggur við að segja að kalla sálræna skyndihjálp. Þetta er ekki, þetta er svona verið að setja plásturinn aðeins á þig en ekki, þetta er ekki að leysa vandamálið. En það sem þau geta gert er að benda viðkomandi á hvað er í boði. Og þar erum við með mjög nána samvinnu við prestana, við heilsugæslurnar og svo framvegis til að tryggja það að það sé eitthvað kanal sem við getum hleypt fólkin. Engin vaði fram. Nei, og bara fái þá aðstoð sem það hefur þarf á. Og ég veit það bara, hef heyrt frá fólki sem hefur fengið þessu þjónustu að þetta er oft rosalega vel þegið að það sé eitthvað sem er tilbúin að bara hlusta og oft er það þannig að hluta því sem við finnum eftir svona áföll er hvað ef og ég hefði geta gert eitthvað annað eða ætti ég að gera eitthvað annað og bara það að vita að þetta séu normal tilfinningar sem koma upp getur verið rosalega gott fyrir fólk. Ég held líka bara að svona minn eigin reynslu að það getur líka verið ágætt til dæmis svona þegar áhafnir kannski 10 báta er að fara út að leita félögu sínum og vinum að það er ekkert létt verk Nei, alls ekki. Það er alveg ömurlegt Veitt ekki af kannski smá vitanir svona og ég var nú í björgunarsveitunum í mörg ár og það sýndi sig að það voru aðgerðir þar sem að virkilega fóru illa með sjálfboðaliðana, það er að segja sátu í fólki og fólk hætti eftir eitthvað tíma en hjá Slysavarnafélaginu Landsbjörgu lærðu menn af þessu og settu í ganga ákveðið ferli sem tryggði það var farið í að virkja alltaf áfallahjálp og aðstoð eftir erfið útköll og til dæmis þegar ég leiddi íslensku alþjóðabjörgunarsveitunina á Haítí 2010 þá einmitt byrjuðum við að vinna í áfallahjálpinni á leiðinni þangað setja okkur
inn í það hugarfar að við varum að fara að sjá erfiða hluti sem við ættum eftir að upplifa og hverjum degi, hverjum morgni byrjum við á því að setja okkur hvað við vissum að við værum að fara að gera en síðan alltaf á hverju kvöldi tókum við alltaf 1-2 tíma í að viðra það sem hafi gerst yfir daginn. En Gísli, hversu oft hefur þú samt hugsað til þessa tíma? Þú varst í þessu atburðum? Ég, þegar maður fer og ég farið á marga stæði sem hafa verið slæmar hamfarir og í hvert skipti því ég farið ángað að þá hef ég alltaf farið með þetta hugarfar að ég ætla að gera eins gott og ég get. Og það hefur gert það verkum að ég einhvern veginn ekki verið með það hugarfar að horfa tilbaka og sagði ég hefði nú átt að gera þetta. Vegna þess að eitt sem ég lærði... Það kannski bara eitthvað svona vond mynd sem kemur upp í kollin. Já, þá reyni ég að hugsa frekar það sem gerðist gott. Og ég veit að ég get ekki bjargað öllum. Ég veit að ég get ekki gert heiminn betri fyrir alla, en ég get gert heiminn betri fyrir einn einstakling. Já, eins og sagðir upphafurinn, það hver og einn skipti miklu máli. Já, og ég bara get sagt þér góða sögu þessu að þegar vorum alþjóðabjörgunarsveitin á Haítí strax á fyrsta degi, þá förum við og leitum í rústum súpermarkaðs stóra búða sem hafi hrunið. Það var vitað að þarna inni hafi verið 20 manna. Nokkrum bara mínútum eftir að við komum þá náum við að bjarga 2 konum. Það var svona tiltölulega auðvelt. En við heyrðum í 3. konunni. Við heyrðum í 3. konunni kalla og það tók okkur 8 tíma að ná þessari konu út. Og þetta var sýnt í beinni á CNN. Og við vorum þarna og náttúrulega rosalega ánægðir að hafa náð henni út. En á sama skapi vissum það og vorum búin að svo sem rekast á fjölmörg lík, en vissum það líka að þarna gætu verið fleiri. En við heyrðum ekki í neinum. Og við vorum mjög sátt með það að hafa náð að bjarga þarna 3 konum strax fyrsta daginn. Ári seinna, þegar að CNN hélt upp á það að það veri ár frá því að hefði verið jarðskjálftinn á Haítí, þá arrangeruðu því að þeir 35 einstaklingar sem voru í alþjóðabjörgunarsveitinni tóku símafund eða myndfund þessa einu stúlku sem við tókum út 35 árum eftir marga klukktíma. Og ég get alveg sagt það að þó að það hefði verið 35 manns þarna inni, flestir miklu töffarar með mikla reynslu af því að bjarga, grétu þeir allir, grétum við öll. Já, segðu. Þegar við sáum þessa ungu stúlku sem við náða að bjarga og hún sagði okkur frá því hvernig lífið hennar hefði breyst eftir þetta og hversu miklu þetta skipt máli fyrir hana. Þarna var ein manneskja. Það er nóg að hugsa það, ekki 20.000 líkana sem við sáum á göttunum. Við skulum enda þetta á þessu. Þetta var góð saga. Gísli Ólafsson, framkvæmdastjóri Rauða krossins, gangi þér og þínu vel. Takk hérlega. Og Rauða borðið heldur áfram eftir augnablik. Við lifum á tímum þegar þörfin fyrir opna og gagnrýna umræðu brýnni en nokkru sinni fyrr. Ég heiti Ólína Kjerúl Þorvarðardóttir og ég styð og vel samstöðina, sjálfstæðan og óháðan fjölmiðil. Alþýðufélagið eigandi samstöðvarinnar. Markmið félagsins að auðga og bæta umræðu í samfélaginu. Allir geta gengið í Alþýðufélagið með því að skrá sig fyrir áskrift að samstöðinni. Samstöðin.is. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Það eru sennilega ansi mörg íslensk börn sem sitja límt við sjónvarskjáin þessa dagana og fylgjast með íslensku hetjunum okkar í handbolta. Það er ekki ólíklegt að sá glæsti árangur sem hefur náðst leiði til þess að fleiri börn fara stunda handbolta því fyrirmyndir og það svona hvaða viðhorf við höfum til hlutana skiptir auðvitað miklu máli.
Sum ungmenni brenna snemma fyrir einhverju ákveðnu og langar að gera ástríðu sína ævistarfi sem mann hefur verið sagt að sé lykillinn að lífssamingjunni. Mörg okkar sem að segja það að við tökum allir eftir því þegar við erum í vinnunni af því að við höfum brennandi áhuga á því sem við erum að gera. En efnahagslegt öryggi skiptir auðvitað mjög miklu máli. Og efnahagsleg óvissa og vinnuálag og kannski breytti tímar, mögulega verri fyrir listamenn í dag en kannski fyrir 20 árum. Koma við sögu í nýrri skýrslu myndlistamenn og hún komin hingað, hún Jóna Hlíf Halldórsdóttir, listakona, og þú ert talsmaður myndlistamanna, ekki satt? Ég er talsmaður listamanna. Ég er forseti bandala íslenskra listamanna. Já, en ég var formaður SÍM, samband íslenskra myndlistamanna, í 4 ár, frá árunum 2014 til 2018. Og er myndlistamaður sjálf. Já. Þannig ég þekki stöðu myndlistamannsins ansi vel. Einmitt. En vertu velkomin. Já, takk fyrir að bjóða mér. Sko, eins og þú heyrið mig tuldra þarna í inngangnum, þá velti ég upp spurningunni hlutskiptið kannski fyrir 20 og jafnvel 40 árum. Þegar ég útskrifaði sem stúdent 1985 þá fannst mér að við létum hið efnislega síður tröfl okkur. Það var mjög hátt hlutfall úr mínum útskriftarárgangi eftir menntaskóla sem að lagði það á sig að synda í hafi óvissunnar og fólk lagði allt undir, þeir sem vildu verða listamenn, og þeim hefur bara flestum reitt ágætlega af. En stundum finnst manni í dag að þetta sé stærri ákvörðunur. Deilir því með mér? Já, ég held ekki deilt því með þér. Ég held líka bara ungt fólk í dag tekur meira ábyrgðar ákvarðanir. Það er líka meiri meðvitund hvað það felst í að vera listamaður. Og oft er þetta börn listamanna sem fara út í listir og vita kannski hvað er að fara út í. En ég held samt þegar það fæðist náttúrulega allir skapandi, en þeir sem taka ákvörðun að fara í listsköpun, þá er þetta einhver innri kraftur sem þú getur ekki neita þér. En jú, ég finn fyrir því að það eru færri að fara út í listir, en það er samt alveg eftirsótt að fara í listaháskólan. Það er bara langi biðlistar og margir sem vilja komast að. Og framtíðin er augljóslega að vinna sjálfstætt og skapandi hugsun er gríðilega mikilvæg, en við erum bara ekki að verðmetana á réttan hátt. Og það er ennþá þessi vanvirðing og í samfélaginu. Og mér finnst einhvern veginn samfélagi ennþá hugsa sem listir sem einhvers konar hobby. En þetta er bara mjög stór partur af bara innkomu Íslands. Og það er þessi nýleg skýrslans ágúst, það sem kemur fram að er það ekki 150 milljarðar á ári sem koma frá listum og nýsköpun. Þetta er einmitt algjörð þversögn, sko. Það er þessi hobby og neikvæð umræða gagnvart listamannalaunum og allt það á sama tíma og bæði, sko, efnahagslega áhrif eru gríðaleg og svo er bara töfrarnir að vera til. Það er bara þetta stóra sem gerist í brjóstum okkar þegar við njótum listar, hvort sem það er að lesa góða bók, fara á myndlistasýningu og segja vá, eða sitja með gæsahúð á tónleikum og hlusta músík. Sko, þetta er mjög mikilvægt fyrir samfélagið. Sérstaklega núna þegar einmannaleiki er bara eitt af stærstu hvað maður segja áhyggjuefni bara samfélagsins. Fólk er að deyja úr einmannaleika, börnin okkar að týna samkennd. Það hefur aldrei verið eins mikil nauðsyn að fá fólk til að koma saman og njóta listar og síðan hittast og tala saman og skipta skoðunum. En staðan í dag er bara mjög alvarleg fyrir listamenn. Starfsumhverfið er ekki gott.
eins og bara, nú erum við að fara inn í sveitastjórnarkosningar og mér er bara mjög mikilvægt að höfuðborgarsvæðið, þá ekki bara Reykjavíkurborg, heldur líka bara sveitafélögin í kring, átti sig á því að staða listamanna er mjög alvarleg þegar kemur að rými. Og rými er bara eitt af undirstöðum listamannsins. Við þurfum rýma og við þurfum tíma til þess að skapa. Og rými í dag í Reykjavíkurborg er bara mjög óhagstætt. Bæði eru fárými og þau eru dýr. Og ef þetta eru rými sem að listamenn hafa aðgengi að, þá eru þau yfirleitt ekki í góðu standi. Nei. Ég ætla bara nýbúin að horfa upp á Gufunes. Þar sem Reykjavíkurborg var að leigja kvikmyndageiranum bara ónýtt húsnæði. Og það kannski ekki allir sem vita það að áður en kvikmyndageirin tók þetta til leigu fyrir geymslu, þá var þarna listahópur búin að vera með þetta rými og vera með listahátir og það var svona grasrótin, bara það var ótrúlega flottir hlutir að gerast þarna. Svo byrjaði þessi hópur á óskefti því að Reykjavíkurborg myndi setja aðeins meiri pening í rýmið og passa upp á bara brunavarnir. Þá fóru þeir bara að sjá, kannski getur við leikt þetta fyrir meiri pening. Staðan fyrir að styðja listahópin sem var í þessari skemmu og gera húsnæði almennilegt. Við þurfum meira að rýmum. Tónlistarsenan er líka mjög alvarlegum stað upp á þetta að gera. Það eru mjög fáið tónleikastaðir fyrir grasrótina til þess að koma fram. Já. Og ég vil bara að pólitíkinn taki afstöðu og viðurkenni að þetta sé partur af okkar samfélagi og við viljum hafa þetta hluti af okkar lífi. Já. Ég meintist á listamannalaun. Já. Þau hafa bara staðið í stað líka á meðan allt hitt hefur hækkað. Já, þau eru allt og lág og allt og fá. Núna í ár eru þau 580.000 verktakagreiðsla. Og listamaðurinn þarf að borga öll launatengd gjöld. Þannig eftir stendur kannski kringum 350 til 380.000. Það lifir enginn á því. Nei. Þú þarf bara að vinna að þeirra vinnu með. Það er alveg augljóst, nema þú eigir maka og góðum launum. En auðvitað þú bara að fá greitt fyrir þína vinnu. Og þetta er, þeir sem fá listamannalaun, þeir eru að vinna allan daginn, allan sólarhringinn. Og þetta er ótrúlega góð fjárfesting. Þetta er besta fjárfestingin sem samfélagi getur sett peningarna sinni í því að hver króna sem hún setur í listur og menningu koma minnstakosti 3 ár tilbaka ef ekki 5. En þetta er langtíma fjárfesting. En þessi upphæð er allt og lág og hún veldur ákveðin kvíða hjá listamönnum. Svona afkomu kvíða og stress. En að fá listamannalaun er líka bara ákveði ábyrgð því að ég hef verið svo heppin að fá listamannalaun nokkur sinnum. Þá virkilega viltu standa þig og þú ert að skila margfalt tilbaka. Og í rauninni er þetta svolítið fátækagildra því að á endanum ert að borga mig sjálf þér. Og ég man eftir því að þegar ég var á listamannalaunum og svo var ég ólétt og því að listamannalaunin voru svo lág og þá hafði ég ekki rétt á fæðingarorlofi. Ég átti bara rétt á fæðingarstyrk sem var eitthvað 60 skall á mánuði. Þetta er náttúrulega bara galið. Þetta er alveg galið. Og í raunin ætti listamannalaun að vera í kringum 1,2 í verktakagreiðslu. Þannig að listamaður myndi fá kringum 850 krónur útborgað. Þá getur þú borgað öll, þá getur þú bara lifað eins og almennileg manneskja. Við eigum líka börn og fjölskyldu og við erum alveg að finna fyrir því í bíl að það er fólk að tínast úr stéttinni. Þetta er svolítið svona, þú ert ungur og þú ert með ástriðu fyrir að skapa, ferði listaháskólan, býrð hjá mömmu og pappa og þú ferði síðan og hefur mikla orku og nógan tíma. Svo kemur náttúrulega bara að því að þú eignast maka og vilt eignast börn og eignast heimili, þá náttúrulega bara gengur dæmið ekki upp. Þannig sem listamaður í Íslandi þá nærðu aldrei kannski að þroskast og maður finnur fyrir því þegar maður fer erlendis á stóru listasöfnin að það eru listamenn sem að hafa bara fengið tækifæri að þroskast, að það er bara allt önnur gæði og það er bara aðrir fjármunir og það er miklu meiri sala. Það er ekkert svo mikil sala á Íslandi og við erum bara hérna á eyju út á einhverju Miðjarðarhafi. Við þurfum sterkt kerfi til þess að listamenn geta þroskast og unnið að listinni til þess að gera allt samfélagið miklu betra. Og nú á tímum þegar bara að vera hall á lýðræðið þá er þetta held ég mikilvægir en nokkuð tíman áður. Algjörlega.
Ég myndist á hann á fyrirmyndir og börnin og handbolta og hérna það er auðvelt að ímynda sér að val ungmenna ráðist að einhverju leyti af þeim straumum sem ríkja hverju sinni og viðhorfum gagnvart stéttum og sko neikvæð umræða listamannalaun. Hún oft borin uppi af því að hver og einn eigi að vera sinnar gæfu smiður. Og sá listamaður sem ekki sé nógu hæfur og góður og snjall og frábær til þess að með lögmálum markaðarins sjá sér farborða, hann eigi ekki skilið neitt ríkis styrk. Stundum nefna rithöfundar, eða stundum nefnt rithöfunda, að sumir okkar sölu hæstu rithöfunda í jólabókaflóði hafi aldrei fengið listamannalaun og þetta nefnt sem staðhæfing það að þeir séu einfallega bara hæfar en aðrir. Hvað segirðu við þetta fólk? Já, þetta bara held ég fólk sem að þekkir ekki nógu vel til. Ef við ætlum að láta markarsmálin ráða hvaða list fær að njóta, þá erum við á vondum stað. Og list svo alls konar og listamenn vinna alls konar. Það getur tekið 10 ár að gera eina bók eða það getur tekið 3 vikur. Við verðum að hafa list sem hreyfir við bara kerfinu og við verðum að fá að vera frjáls í listinni. Og ef ég tek bara myndlistina, ef við ætlum allir að vera eins og listamaðurinn, bara flotti listamaðurinn Tolli sem bara selur mjög vel, ef allir eiga að vera að gera málverk sem að seljast vel, þá það ansi einhæft. Og listin, eins og í myndlistinni, þá bara alls konar myndlist í gangi. Það vídeóverk, það eru innsetningar, það eru textaverk, það eru skúltúrar, það eru málverk, en það ekki allir að kaupa þetta til þess að hengja upp í stofunni á sér. Þetta mjög mikilvæg verk. Þetta eru verk sem bara geta haft áhrif á hvernig við hugsum, hvernig við sjáum, hvernig við hreyfum okkur, hvernig við bara þroskum sem samfélag. Mikilvægi fjölbreytileikans æðri markaðslögmálum hvers tíma. Nákvæmlega. Þú ert að segja það? Já. Og ég held að við þurfum bara að taka samtalið og ég held sem mjög mikilvægt að við tökum samtalið bara alveg í grunnskóla og ég held að okkur vanti meiri listmenntun inn í grunnskóla og framhaldsskóla og ég held að það getur bara verið ótrúlega mikilvægt fyrir uppeldi barnanna okkar og hvernig samfélag við viljum búa í og fyrir framtíðina. Á skólinn að taka þátt í því að það verði til gildismat nemenda svona það að veröldin sé flóknar eins og að hún verði mæld bara í krónum og aurum. Já, algjörlega. Ég held að það sé mjög mikilvægt ég held bara sé mjög mikilvægt að grunnskólabörn fái að fara á leiksýningar og myndlistarsýningar og tónleika og fá að skapa sjálf. Ég held að sé mikilvægt að þegar við fæðumst öll með sköpunarorku og skólakerfið, það drepur það svolítið niður. Það bara kannanir sem sýna það. Það gengur mjög vel í leikskólum. Því það ertu bara að leika og skapa alla daga. Svo leiðut komin í grunnskólana. Þá verður svona hægt og rólega að drepa skapandi hugsun. Og það þarf að bara breyta því. Það þarf að breyta kerfinu, það þarf að breyta skólakerfinu. Og ég held að það sé mjög mikilvægt að börn fá að skapa og fara og sjá sköpun. Já. Ég held að það sé bara gríðarlega mikilvægt fyrir bara okkur hugsandi manneskjur og hvernig við getum fundið hamingjuna og lifa góðu lífi. Þú nefndir áðan upptakt sveitarstjórnarkosninga. Hefur það einhver tæki svona til þess að koma þessum boðskap á framfæri? Hvað var þar kandídata, stjórnmálaefni, fólk sem býður sig fram? Er von að skipulagðri herferð til þess að þoka þessum málum eins og með rýmin sem þú nefndir betur á dagskrá? Já, Bandalag íslenska listamanna, við ætlum að útbúa nokkru spurningar, já og nei spurningar og senda til allra helst, eða þetta er náttúrulega allt landið og ótrúlega stórt, en
auðvitað alltaf verður fókusinn mestur á höfuðborgarsvæðið en okkur finnst mikilvægt að menning sé sett á dagskrá. Við upplifum oft þegar eru alþingiskostningar og sveitastjórnarkostningar þá fær menningin ekki plás. Það snýst deila allt leikskólaplás og húsnæðismál og síðan samgöngur. Já. En listur og menning skipta rosa miklu máli og á að fá meira plás og við ætlum að gera eins og við getum til þess að fá plás og senda spurningar og reyna að fá svör og síðan birta svörinn á heimasíðu, Instagram og samfélagsmiðla og við náttúrulega munum líka biðja listamenn að deila svörunum. Því að við erum stór hópur og við tökum okkur saman og vinnum saman að því að breyta þessu, þá held ég að við getum það. Því að við erum stór hópur og þetta skiptir máli og við finnum virkilega fyrir því núna að það mjög dýrt að lifa og það á öllum held ég bara í öllum listgreinum þá finnum við fyrir flótta. Fólk bara að leggja niður störf og fara í önnur störf eins og að gæta eða í túristanum. Svona eins og með blaðamenn. Já. Þeir eru meira og minna allir bara búin að glata sínu lífsöðurværi og eru komnir út í ferðaþjónustuna sem aldrei fyrr. Það ekki gott. Við getum ekki enda öll þar og við getum ekki sem þjóðfélag sett öll eggin í eina körfu. Nei. Því að það getur bara komið eitt stort eldgos og túrisminn bara leggst niður. Fiskur ekki endalaus í sjónum. Listur og menning bara sem skiptir mestu máli og við eigum bara að fara að bera virðingu fyrir því. En við sannlega munum taka þátt í kosningabártunni og senda spurningar á alla flokka. Já, mér finnst líka ákveðin hræstni einkenna samfélagið. Svona stórstjörnum sem vinna Grammy-verðlaun og eru með stórkostlegar upptökur og eitthvað svona út í heimi ráðamenn berja sér á brjóst og segja þetta afrakstur íslensku leiðarinnar, við erum með gott kerfi og hlúum vel að list og menningu og svona en það samt ekkert þannig. Nei, alls ekki. Þetta mjög fjársvelt kerfi og til langstíma og við finnum virkilega fyrir því núna að þetta að hafa áhrif. Og við erum í stöðu sambandi við ráðuneytið, menningarráðuneytið og benda á þetta og óska eftir að það veru pólitískur vilji að hækka og fjölga listamannalaununum. Það þarf að auka alla styrki, það þarf að efla allar miðstöðvar. Við sjáum bara sviðslistamiðstöðin með einn starfsmann, þannig að það gengur ekki upp. Nú er að vinna atvinnustefnu Íslands og við erum að benda á það sem mikilvægt að hafa listur og menning partur af þeirra stefnu. Við erum hér með auðlind sem við erum ekki alveg að nýta. Við erum með fullt af flottum listamönnum sem geta komið fullt af tekjum inn í landið ef við bara fjárfestum í þeim. Danir gerðu þetta á sínum tíma þegar það var kreppa. Þá bara settu þeir alla fjárfestingu í danska hönnun sem er búin að skila margfalt tilbaka. En það eins og við séum pingur hrætt við að stíga þessi skref þótt við séum með allar þessa frábæru listamenn. Já, það líka eins og tímanir séu svolítið þannig að fólk veigri sér við að setja opinbert fjármagn í eitthvað sem heldur samt samfélögum saman. Það eins og pólitíkusar óttist að þurfa að verja það sem ætti að vera eitt af grunnhlutverkum stjórnmálana. Og það rosaleg áhersla í pólitískri umræðu á rekstur. Alltaf klifað á rekstri íslenska ríkisins, minnka skuldir, lækka vaxtabyrði, svona eins og samfélagið sem við sprettum úr og ætti að vera svona lifandi og tifandi frá degi til dags sé bara svona einhver dauð, köld skepna þarna sem að Já, það hræðsla hjá pólitíkusum og embættismönnum að setja fjármagn og fjárfesta í listur og menningu því þeir eru hræddir að þá missa atkvæði eða það verður ráðist gegn þeim og mér finnst bara vanta flokk sem að þorir segja upphátt við ætlum að fjárfesta í nýsköpun og listur og menningu. Og þegar Logi kom til starfa menningarmálaráðherra
þá sagði ég við hann að það er mjög margt gott í gangi en þú ert að koma mjög fjársveltu búi og við þurfum ráðherr sem berst fyrir fjármagni. Ég tel að við séum bara með mjög fín kerfi, með mjög fínt styrtakerfi, mér listamannalaunin virka vel, það er bara fjársvelt, við þurfum bara helmingi meiri fjármagn í allt og þá mun eitthvað fara að gerast. Núna er bara að vera að halda öllu svona, þú veist, einhvern veginn niðri. Og allir sem er að fjárfesta vita þú þarfst að setja fjármagn í það sem þú ert að fjárfesta svo fjármagnin kom tilbaka. Þú getur ekki alltaf haldi öllu í lágmarki. Þá fer eitthvað að klikka. Það fólk fer í kulnun og fólk gefst upp og það verður bara flótti úr greininni. Og það er bara mjög alvarlegt. Sko, svo má maður ekki gleyma því að þótt að séu allar þessar ambögur, þá er náttúrulega undrið í brjósti mannesku sem fær að starfa við það sem hún brennur fyrir. Það er náttúrulega, það kveikir ótrúlega mikið bál og gleði og fróun á móts við hinnar snúnu veraldlegu aðstæður. Og bara ég trúi því sjálfur að lífshamingja þín, hún velti á því að þú og samfélagið gerir þér kleift að einmitt sinna því sem að þú tekkar fyrir. Algjörlega. Svona eitt sem að ég held að sveitarfélögin geta gert til þess að styðja við listur og menningu, það er að skoða hvort það sé hægt að gefa fastegna gjaldarafslátt. Þegar fastegnagjöld eru gríðilega há fyrir atvinnuhúsnæði. Það eru mörg húsnæði sem standa tóm og mér finnst vera svolítið svona neikvæði gagnvart þessu því að það kemur strax bara fólk eftir að misnota þetta. En þetta er bara mjög þekkt dæmi í Evrópu að fastegnafélög sem eru með tóm húsnæði og veita húsnæðin til menningarstarfsemi fá fastegnagjöldin afnumin. Það er alveg hægt að gera svoleiðis kerfi hér líka og ég held að myndi breyta ótrúlega miklu. Og ég vona næsta sveitarstjórnar samstarf í Reykjavíkurborg skoði þetta alvarlega. Við listamenn höfum verið að kalla eftir þessu ansi lengi. Þegar þú nefnir sko óttan við að þetta sé misnotað, þá komum við einmitt að þeirri hugmynd að sko, förum aftur til listamannalaunina. Já, einmitt. Ætlarðu að treysta því að fólk sé gott, duglegt, ábyrgt og skapandi og vinnusamt? Ætlarðu að gefa þér það? Eða ætlarðu að gefa þér að mannskepnan sé löt og hiskin og vilji sjúga opinbera spena og gera ekki neitt í staðinn. Já, nú einmitt, þú talar núna eins og margir hugsa. Þetta er bara, því miður, 80% samfélagsins eru svolítið þarna, því miður. Ég er bara allir listamenn sem ég þekkja vinna eins og svín, allan sólarhringinn og eru alltaf að gefa af sér. Einmitt, við verðum að geta treyst. Og við verðum að gefa listamönnum tíma. Góð list verður ekki til á einni nóttu. Og við sem listamenn, við þurfum líka að geta séð annars konar list til þess að fá innblástur. Þannig að þetta er bara einhver svona hringrás sem skiptir rosa miklu máli. En annað treysta skiptir máli. Og mér er svolítið flott að horfa til Írlands. Þau gerðu verkefni sem var mjög áhugavert, 2 ára verkefni, þar sem að 2000 listamenn fengu grunn framfærslu. Þau kalla þetta Basic Income verkefni. Og það gátu allir listamenn sótt og það var nefnd sem að valdi 2000 listamenn sem að þeir töldu falla undir það að vera starfandi listamenn. Nei, þau völdu fyrirgefð. Þú þurftir að sækja og það var alveg 10.000 mann sem sóttu Þú þurftir að, og svo var nefnd sem að valdi úr því ég veit ekki hversu marga, segjum bara 5.000, síðan var það bara lotteri, 2.000 manns valið úr pottinum. Þannig að þetta var svona aðeins örfisi valnefnd en með listamannalaunin. En þessi 2.000 listamenn fá grunn laun, 55.000 krónur á viku. Og það var ótrúlega flott eða ótrúlega áhugavert niðurstöðunar eftir 2 ára tilraunaverkefni. Þá
var það, var niðurstaðan svo að þeir listamenn sem fengu þessi grunnlaun gátu efla sér meiri tekna. Þau fengu fleiri verkefni og skiluðu meira til samfélagsins. Já, bæði veraldlegt og svo bara gaf þeim kannski sjálfstraust og búst til og bæði fjárhagslegt og veraldlegt, ef maður getur sagt það. Og ég hugsaði bara, þetta kannski ekkert ósvip og við höfum verið að tala borgaralaun. En ég held að við gætum einhvern veginn búið til kerfi að listamenn gæti verið með þessi grunnlaun. Þá myndi margt breytast og við myndum ekki missa fólk úr stjættinni, úr greininni. Þú fórst sjálf utan, var það Skotlandi? Já, ég lærði í Glasgow. Lærði í Glasgow? Á námslánum eða eitthvað? Já. Hvernig eru þau að fara með þig í dag? Já, þau eru náttúrulega bara að fara hækkandi. Námslánin sem voru 6 milljónir eftir ég lauk námi, ég held að það komi upp í 10 milljónir. Hækka bara á hverju einasta ári. Og munar þau í heimilisbókhaldinu? Já, auðvitað. Og bara mjög erfitt fyrir mig að borga þetta niður. En hins vegar maðurinn minn sem lögfræðingur með helmingi hærri laun, ég held að hann sé búin að borga upp sín námslán. Þetta náttúrulega bara, listamenn, fólk átti sig ekki á því, þetta hámenntað fólk. Við erum búið með BA-nám, mastersnám, margir farið í doktorsnám og það var mjög svört skýrsla sem að BHM gerði könnun, virði menntunar. Og listamenn voru neðstir. Bara, það borgar sig ekki að fara í nám. Í rauninni farið bara meiri tekjur ef þú sleppir að fara í nám því að þú þarft þá ekki að vera með námsskuldirnar og bakvið og þú getur bara verið að vinna sem listamaður þessi 8 ár sem að hinir eru í námi. Þetta er náttúrulega mjög alvarlegt og hér erum við með listaháskóla sem er að mennta listamenn. En hvað býður þeirra? Það er bara býður þeirra í rauninni vonlaus staða og meiri segja þegar þú fer að kenna hjá þeirri stofnun, listaháskólanum, þá eru launin þar algjörlega til skammar. Þau eru lægri en í öðrum sambarilegum stofnunum? Já, og bara stundakensla sem að listaháskólinn það er fastráðnir kennarar en svo er stundakensla ansi stór, ég held að það sé 60%. Hún fer samt minkandi og tímakaupið þar er bara jafn mikið fyrir bara sumarstarfsmaður í Kópavogi eða úlingavinnan hjá dóttur minni. Það er með alveg ólíkindum. Og ég held kerfin þurfa að breytast allstar eins og bara ef ég bara held mig við myndlistamenn. Sem myndlistamæður það er kannski mjög ólíklegt að þú getur bara starfað sem myndlistamæður per se og það er ekkert fyrir alla að vera bara myndlistamenn. Eins og mér finnst ótrúlega gaman að fá að kenna, vera með námskeið, miðla og vera í samtali við grasrótina. Svo fær maður sýningar í söfnunum og þá færðu þóknun og eitthvað greitt fyrir vinnuframlag en allar þessar stofnanir, það sem listamæðurinn fer að vinna er verið að borga allt og lágt. Söfnin eiga verið að greiða kringum 13 skall á tíman en er að greiða 6 og 5 mörg hver. Þetta er kerfið, þetta er kerfisvandinn. Það er engin að borga listamönnum eftir taxta. Ef allir væri að gera það, þá verðum við strax á betri stað. Og mér finnst að stofnanir sem eru rekin af opinberu fé verði að bera ábyrgð og það þarf að vera einhvers konar keðjuábyrgð. Söfnin ekki geta sótt styrki frá safnasjóði ef þeir eru ekki að borga myndlistamönnum. Mér finnst bara að þurfa að, því að við erum svo í lélegri samningsstöðu. Við einhvern veginn þorum ekki að biðja rétt laun því þá erum við hrættum að fá ekki að sína aftur. Þá erum bara kölluð listamaðurinn sem er til vandræða. Og þetta á ekki vera ábyrgð myndlistamannsins. Safnstjórar sem eru að reka listasöfn eiga að borga myndlistamönnum eftir taxta samband íslenskra myndlistamanna. Sem hvort er frekar lár. Sem er lár með við aðrar listgreinar. Þetta er alveg tónlistarkennari að fá kringum 70 skall á tíman, arkitekti með kringum 25.000 krónur á tíman, nýútskrifaðar smiður með 50 skall á tíman. En mér finnst vantaðins kraft í þetta. Já, eitthvað svona ábyrgð.
Mér langar að leggja aðeins fram bara svona persónulega eins og ég gerir stundum í þessum viðtölum, við kallum þetta samtöl. Já. Að ég hef einmitt hérna fylgst með ungu fólki í tónlistanámi af persónulegum ástæðum, núna í nokkur ár. Og þú ert að tala dugnaðin og vinnusemina. Ég hef aldrei séð annan eins dugnað og aðra eins vinnusemi eins og hjá mörgum efnilegum ungum tónlistarnemum hér á höfuðborgarsvæðinu. Ég hef ekki neittni íþrótt séð neitt barn þjálfa eða æfa sig eins mikið þar eins og ég hef tekið eftir að mörg börn hér í tónlistarlífinu. Þau leggja ómældar fórnir á sig og þetta fyrir gleði og ávinning og athygli og allt það en sem sagt vinnusemi ungra tónlistabarna hér á höfuðborgarsvæðinu sem að hérna ætla sér ala í brjósti sér þá von að verða listamenn og geta starfa við það líka kannski sem kennarar eins og þú ert að benda á eða eitthvað þannig að hérna hún með ólíkindum og sko það bara allt og lítið talað þennan aga, þennan dugnað hver margt annað gott sprettur af því að þjálfa þetta trilltæki sem heilin svona í eina átt leiðir á sér alls konar aðra góða hluti ekki bara fyrir einstaklingin heldur líka fyrir samfélagið þannig að mér langar bara að bæta því við bara svona persónulega þegar ég þekki orðið þessa veröld nokkuð vel sko. Já, ég held að listamenn, þeir eru pingu klikkaðir ég held að allir listamenn ekki bara með ástriðu, þeir eru líka með svona smá þráhyggju en til þess að ná hún þarf að vera Já. Jónas Sen sagði það tónlistarfólk hérna í viðtali síðustu viku þarft að hafa þráhyggju Já, þú þess vegna ferðu svo djúpt þú ferði alltaf dýpra og dýpra inn í pælingarnar og það sem þú ert að gera og við vitum það ef þeir sem eru bestir í heiminum í einhverju, það skiptir ekki máli hvort það sé handbolti eða tónlist þá liggja þar margir klukkutímar að vinnu en það ekkert allir sem að skilja hvaða fórnir það eru og hvað það mikilvægt og við þurfum sem samfélag að styðja þessi börn styðja þessa listamenn því að þá gerast töfrarnir og við munum öll fá ávinningin við munum sem samfélag það nefnilega málið sko. Þetta ekki bara mál einstaklingana heldur samfélagsins Já, það það Já. Sko, ég vísaði þarna eingangi til skýrslu þar sem að talað vinnu álag bág kjör og hérna hvaða skýrsla þetta? Já, Samband íslenskra myndlistamanna fekk hana doktor Emilíu til þess að gera könnun starfsumhverfi myndlistamanna árið 2025 og niðurstaðan svo sem kom mér ekkert óvart þetta voru svipað og könnun sem að ég stóð fyrir þegar ég var formaður SÍM 2017 en hún mjög alvarleg og sýnir bara svart og hvítu til dæmis bara að myndlistastjettin kvennastjett það þróast þannig Já, ég meina það nú bara í öllum heiminum það cirka 80% konur sem útskrifast en einungis 20% konur lifa af Veistu hvernig hlutfallið var fyrir 50 árum? Og kallmenn sem 20% kallmenn sem að útskrifast sem myndlistamenn 80% þeirra ná að lifa af sem myndlistamenn bara svona, og þetta hefur ekkert breyst þetta alveg eins og var fyrir 15 árum en þetta hefur alltaf verið kvennastjett, myndlistinn það? Já Þá ég Já, þú meina alveg bara hérna Ég eitthvað frávik, sko, ég man að það voru mjög margir svo ég vitni aftur til árgangsins míns og árgangarna rétt fyrir neðan og þetta voru margir kallar Já, það undar alveg rétt hérna alveg bara, konuna voru bara svo faldnar Já Þær voru bara í eldhúsinu að mála eða fengu ekki plás Snillingshugmyndin, hún kannski rýmaði betur við kallana Já, en ég held að þetta hafi nú alltaf verið kvennastjett þótt að hérna í byrjun þá fengu kallmenninir allt plásið en það hefur svo sem ekki breyst en þetta bara mjög svört skýrsla sem sýnir fram á það að myndlistarmaður að eyða 30-50 tíma á viku og stór partur af þeirri vinnu, alveg 40% að fara bara í umsýslu
svara tölvupóstum, sækja styrki, þetta algjörlega ólaunað og einungis 1/4 af vinnunum sem þú leggur í myndlistina færðu kannski greitt vinna. Þannig að þetta rosalega mikið sjálfboða vinna og flestir þurfa að vinna, eða bara 70% þurfa að vinna aðra vinnu með. Já, einmitt, 70%. Já, ég held að það sé 20-25% sem geta starfað sem myndlistamenn. En þá ertu að vinna ekki bara sem myndlistamæður, eitthvað sem tengist myndlistinni, þá við kennslu eða í söfnum eða sem tæknimaður. En þetta sýnir bara alveg svart og hvítu að þetta ekki sjálfbært. Nei. Og það var líka mjög áhugavert í þessari könnun, þá var farið aðeins í líða, hvernig bara myndlistamönnum líður og það bara mikið stress, mikið álag og mikið fjárhagslegur kvíði. Þannig að það líka mjög alvarlegt og ég líka bara svona hef fundið fyrir því seinustu árin að listamenn að fara í kulnun. Já. Og það hefði verið áhugavert að rannsaka það nánar. Og svo svolítið mikið verið að fjalla í þessari könnun bara rými og vinnustofur og aðgengi að vinnustofum. Það voru bara mjög margir sem voru búin að flytja 4 sinnum vinnustofuna sína á 2 árum. Og það gríðalegt álag og kostnaðarsamt að þurfa að vera að flytja vinnustofuna sína aftur og aftur og aftur. Og svo var líka mjög áhugavert að 65% sem sóttu styrki á seinasta ári fengu ekki styrki. Fengu ekki. Og myndlistasala á Íslandi hefur algjörlega hrunið. Það kom í COVID, svolítið góði sprettur. Þá einhvern veginn hafði fólk ekki að ferðast, það hafði meira fjármagn á milli handana, það var að svona endurgera heimili sitt og var að kaupa svolítið myndlist sem var frábært. En senstu 2 árum hefði algjörlega dottið niður. Það? Já. Nema svona tísku íkon, þú nefndi Tolla aðan, hann selst alltaf. Já, Tolli svo frábær, hann hann selur og hann bara með stóran kunnahóp og með marga í kringum sig, en fyrir grasrótina unga listamenn að selja myndlist í dag, það bara ótrúlega erfitt og markaðurinn á Íslandi, það eru fáir safnarar, hann mjög erfur og myndlist allt og ódýr. Þú veist, að fara til bara mjög þekktan myndlistamann að fá verk fyrir 450.000, það bara jafn mikið og eitthvað taska út í búð eða 2 skópur. Egill Helgason var að skrifa vefur, uppboð.is, þar sem væri verið að selja muni Guðmundar frá Miðdal og eitthvað svona. Og ég kíkti aðeins inn á síðuna og ég veltiði fyrir mér hvort afurðir myndlistarmanna ættu greiðari leið núna að einhverjum svona netsíðum þar sem bara býður í gripin. Þetta góðið að vond þróun eða getur þú sagt mér eitthvað þetta? Mér finnst það bara mjög gott. Mér finnst þetta eiga að vera alls konar og margir möguleikar. Það mjög erfitt að verðleggja sjálfan sig og verðleggja myndlist og verðleggja tíma sinn en mér finnst mjög mikilvægt að listaverk fái endursölu og ef allir fá greitt og það höfundaréttur virtur, þá finnst mér þetta bara gott mál. En myndlist á Íslandi of ódýr. Ég hef alltaf sagt það. Þegar ég verið að sýna í galleríum erlendis og ég segi verðið sem að ég vil fá fyrir verkið mitt, þá bara hlegið að mér. Allt og lágt. Allt og lágt. Og við konur sérstaklega slæmar. Og ég var nú safnstjóri í 1,5 ár. Og ég man að í Gerðarsafni og við höfum 3 milljónir til að kaupa myndlist á ári. Og ég var mjög meðvituð að ég ætlaði að passa að það væri keypt jafnt eftir konur og kalla. Já. Þannig að ég keypti 2 verk eftir konur og 2 verk eftir karlkyns. En síðan fór ég að skoða töluna, hvernig 3 milljónir voru að skiptast. Það var 1 milljón sem fór til kvennana og 2 milljón til kallana. Og ég bara, nei. Ég gerði vitleysu. Ég á ekki að hugsa það þannig. Ég hugsa að skipta peningnum í 2. Þá því það örugglega ég kaupi 4 verk eftir konur og 2 verk eftir kalla. Við konurnar erum bara að verðleggja verkin okkar allt og lágt. En galleríin þurfa líka bara kannski að breyta sig og koma með okkur í lið og
og svo bara fólk átti sig á því að gallerín að taka 40-50%. Nú, það svo mikið, já. Ég hafði ekki átt að mig á því. Þannig að myndlistarmaðurinn alltaf bara fá cirka helmingin í sína hendur. En það nú alveg eðlilegt, það kostar að reka gallerí. En það kostar líka fyrir myndlistarmannin efniskostnaður og vera með vinnustofu og tíminn sem fyrir að skapa. En mér finnst þetta sko tíminn svo mikilvægur í heildamyndinni. Tíminn sem fyrir að skapa. Það svo erfitt að verðleggja hann. Og mér finnst samfélagi ekki alveg verðleggja myndlistamannin eins og arkitektin. Út af því að þú ert kannski ekki, þú ert að fara til arkitekt og biðja hann að teikna eldhús. Það ert alveg til að borga þennan 25.000 kall á tíman, en þú ferð í vinnustofu heimsókn og þú ert að skoða listaverk sem þú hefur jafnvel áhuga á, en þú áttar ekki á tímanum sem á bakvið verkið. Veistu hvað þið? Það svona... algjörlega. Og það enginn að biðja okkur myndlistamenn að vinna verkið. Það er enginn sem hefur samband Jónartu til að gera svona. Maður verður bara svolítið að treysta að það sem maður er að gera sé mikilvægt og einhver hafi áhuga á því. Óttastu skriðu eða flótta listamann út til landsteinuna? Já og nei. Því að það er alveg erfitt að vera myndlistamaður annars staðar. Og við búum líka ótrúlega vel á mörgu leyti að vera á Íslandi. Það sem að, sérstaklega þegar ég bjó erlendis, það sem ég varst erfitt, þegar þú varst að setja upp stóra sýningu, það er ekki hérna á Íslandi, þá þekkjur alltaf eitthvað og þú ferð í bíkó og þú þekkir mannin í bíkó og þú ferð afslátt við að hann veit þú ert myndlistamaður og hann er alltaf til í að hjálpa og það er svona ótrúlega mikið hjálp sem þannig sé í samfélaginu. Þegar þú ert erlendis, þá ertu bara svolítið einn og það verður allt svolítið stærra og þyngra. Þannig að það er kostur og gallar. Það eru kostur og gallar. En ég held samt að gæti orðið flótti að myndlistamenn fari að flytja út á land. Ég get alveg séð það fyrir mig. Það er bara orðið of dýrt að búa í Reykjavík. Og í menningarstefnu Reykjavíkurborgar stendur bara númer 1 að Reykjavíkurborg sé borg sem listamenn vilja búa og starfa í. Þetta er bara Reykjavíkurborg þarf virkilega að fara að gefa í ef þeir ætla að halda í þessar áherslu eða þessar framtíðarsýn. Því að ef listamæðurinn hefur ekki rými til þess að skapa, þá er hann farinn. Það er bara þannig. Og Reykjavíkurborg er bara mjög dýr borg að búa í. Logi og borgarstjórinn eru að hlusta núna. Já, ég vona það. En ég get tekið undir þetta bara út frá mínu lífslaupi að það eru mikil tækifæri víða á landsbyggðinni fyrir listafólk og margir vina minna sem segjast skrifa best þegar þeir eru einhverstaðar út á landi frekar en hér á höfuðborgarsvæðinu. Fólk semur bestu tónverkin að mati þeirra sjálfra oft út í náttúrunni. Náttúrun er náttúrulega íslenska náttúrun og þegar við erum að bera saman Ísland og útlönd þá getum við ekki gleymt í hvers konar gríðalegur sköpunarkraftur býr í íslenskri náttúru, hjarta listsköpunar, segja sumir. Algjörlega. Ég held að það sé mjög samvofið. Já, ég held sko í dag þegar, svona helsta áskorun að vera myndlistamaður í dag, það er allt þetta áreiti. Og besta sem að myndlistamaðurinn fær er tími í ró og næði. Þannig að eins og gestavinnustofur, að komast út á land í 1 til 3 mánuði, það sem er ekkert áreiti, það er bara mjög mikilvægt vítamín og súrefni. Og ég held að listamenn vilja einfalt líf til þess að búa sér til tíma. Því flóknar sem lífið verður, því fleiri boltar sem þú ert að halda, því minni tími er fyrir sköpunarkraftin. Og þannig að já, ég held bara, og maður finnur það bara þegar maður eldist, að maður þráir að vera nær náttúrunni. Maður finnur að það næri mann mest og best. Það er heilbrigðisvottorð. Já, en það er erfitt, það er bara, við þurfum samt að geta borga reikninga. Það er rétt. Það er bara, þetta er svolítið flókið. Það snýst svolítið mikið um það.
Já. En Jóna Hlíf Halldórsdóttir, listakona og talsmaður listamanna, kæra þakki fyrir komuna. Takk fyrir mig. Og þakki til ykkar, kæru áhorfendur og hlustendur, fyrir samveruna í kvöld. Þakka viðmælendur líka sérstaklega og samstarfsfólki. Þessi þáttur komin á enda. Við hefjum aftur leik klukkan 8 á morgun, 8 annað kvöld með meiri framleiðslu á dagskrárefni fyrir rauðaborðið. Við minnum stundum á það að við getum ekki starfrækt þessa stöð án ykkar stuðnings og ég held að séu í kringum 2000 ykkar sem fylgist reglulega með okkur sem að haldið okkur gangandi með áskriftarstuðningi eða persónulegu framlagi og við erum mjög þakklátt fyrir það en það verður að viðurkennast að við erum enn betur sett til þess að búa til efni fyrir þig ef aðeins fleiri ykkar gætuð þið sem eru aflögufær gætuð hugleitt það að fara inn á vefslóðina samstöðin.is og finna það hnapp þar sem ástendur áskrift og haka við mánaðarlegan stuðning. Lægsta fasta framgjald framlag afsakið aðeins krónur 2750 en það hægt að borga meira. Ég heiti Björn Þorláks og ég óska ykkur góðar nætur. Verið sæl. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.